gam wɔ nïïm, aril löŋ ë Macɔt ku Manyaŋ Ajuɛc Goi ku Malɔk ku Makör. Makuei ku Mɔ̈r Aliɛr, ku Makec cï Majöŋ de ya bör, ye mar ba tuɔɔr ayat. Kɔŋ mar acieŋ guur aɣɔc Kolnyaŋ, payam da baidït. Nhiar bï ben Makuën yɔɔc cök. Ke ɣaac ɣɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl. Wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Rula ya dak en pïïr wok. Aŋɛm bïŋ däŋ pan Kolnyaŋ. Ë luk ku kuɛth aruɔk biɔŋ. Kɛi ɣɔc Mariari. Yäŋ dït cï bor biɔi wulaya, ye yuk lam röör, yɛn wɔ unity. Ku bul jëŋ mar nɔm dhiŋ thɛɛr. Ye ɣɔc ɣɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl. Wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Pathui ba cɔl aec Bor. Waka ɣööri Makuɛɛr. Riɛk wa juɔ ya lir Mariar Anyaŋ apiɛth pandan Guari. Maguari jale amadie panam thon. Wujor Madiŋ Maum Lual. Palem bi ta col go baya kuma juor Bor. Pan cɔl Maguac ye pan ë dɔ̈r nyin, pan dït thiëëc Nhialic abï thiɔl tuɔl baai. An, alɔ miɛl ma thok le duŋ deŋ, ma lual ë nyar wei. Ën yen ë deŋ ma buur an diɛɛr, panda ke kɔn cuɛi keŋ. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Ana ɣɔŋ na bïŋ rɔm läŋ, agur wac ku ye, ye tuŋ Jordan bäth rɔm ë dhɔr acu ënɔɔk, ke guɔ̈r rɔt ma ŋeer wun wa, ɣɔ̈k kaŋ ɣɔr dhëŋ nɔm ram bor. Tuŋ thiäŋ Malëŋ Atet, mɔc can wöŋ many ajuɔŋ nɔ̈k, abot ë cï wën ë bä thou, arïth ë jöŋni ku maŋuɔn. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Ya dï jɔk adhil ëdhia. Acuɛi Goi Manyaŋ kë biɛɛr ye cɔl piny, ke kër Makuac ye bï ke wɔ yï wɔ yï thiɛt anyuɔth. Të cɔl wöŋ ajɔŋ cath ke thou yen ke ase tɔŋ jiɛm. Ayen kaar tuɔt riak abɔ̈ kul ŋuɔm ka guër mïth pan bɔ̈ duɔk päl. Majöŋ wun adhil jɔt adun ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Ke ɣɔɔc ɣɔɔc bï jël kër bɔɔr anyic wɔ. Majöŋ pan abel wal, Maum Lual aca luŋ ɣɔɔc ë dan ɣer. Makër many ë diu deŋ tiɛɛl, wec ë luŋ tiɛɛm wal ë kak deŋ Makuën adöl. Adhäŋ raan cï cak nɔŋ piɔ̈u tïït lɔ diɛŋ, deŋ yï yu bɛ̈r adeŋ agoor ayï baai nhiaar, ke yen ë dhëër rɔt jɔn ë wun yic bï lɔ në 19, të cɔk ë gën akɔc bɛ tuɔl. Ka cï raan bëër ë dhëëŋ ke kɔŋ looi, Muɔnyjäŋ të ye wek dak we päl ke ɣɛn dhëëŋ, cïn nyande, nyan cï dhöl ë cak ë nyan Bor, nyan cïn riar, ke cïn piɔ̈u tiɛɛl man luɛɛk. Ɣɛn ma wun col adhɛŋda thöc. Nhialic wäär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny, ba yï luɔi ŋɔ̈ɔ̈c ɣɛn dhïth, pan Bor, pan nyiëëkä. Pan la thöny dït de juɔ̈r gɔ̈t, pan Bor den dhïth nyïïr, ri nyïïr thöŋ miɔɔr, Mariar, man luɛɛk ku man. Nhialic wäär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny, ba yï luɔi ŋɔ̈ɔ̈c ɣɛn dhïth, pan Bor, pan nyiëëkä. Pan la thöny dït de juɔ̈r gɔ̈t, pan Bor den dhïth nyïïr, ri nyïïr wën de piɔ̈ɔ̈r, man luɛɛk ku man. Nhialic wäär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny bäi luɔi ŋic ɣɛn dhiëth pan Bor pan nyiëëkä. Pan athöŋ dït ajuɔ̈r gɔ̈t pan Bor Deŋ dhiëth nyïïr ë nyïïr thöŋ miɔɔr Mariar man luɛɛk ku man thiëëk. Nyan de Bor dak acï dhɔl cäŋ agathöŋ mɔɔr Mariar ku ka lac cï cuɛny ke yïn en thiak yïn lääu nɔm. Nyan Bor aya zili kuaɣer piɔ̈u acïn piɔ̈u tiɛɛŋ ku acie jam anak baai ke ke piɛl rim guai nyan dak acie mɔɔny nyan adan. Cɔk nyal cï dhiëth bɛ̈n ya kë la wai, nyan Bor Deŋ cïn Mariar awel la ŋaat. Mariar ku lak cï cuɛny de cïn en thiak yïn lääu nɔm. Nyan Bor aya zili kuaɣer piɔ̈u acïn piɔ̈u tiɛɛŋ ku acie jam anak baai ke ke piɛl rim guai nyan dak acie mɔɔny nyan adan. Të cɔk nyal cï dhiëth bɛ̈n ya kë la wai, nyan Bor Deŋ cïn Mariar awel la ŋaat. Aman Diamond na nyan Bor acïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Nyan bäny piu kol nyaŋ na cïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Nyan dek num baai dït acïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Nyan kɔc ɣer anyïn da cïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Tiŋ thukar jɔ le da nyan Bor acïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Na jak ba thiëk diɔ̈ɔ̈r thiëër kënë thiëk pan Bor. Ke yïn thöŋ wä raan cï rɔt jɔ kɔ̈u, cïn de wën ye yök ëmën thiëk bɛ̈n bï me nyɔ̈ɔ̈k jäŋ. Nyan Bor, nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Cïn Mariar nyan Bor. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Cïn Mariar nyan Bor. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Ɣɛn ma wun col abɛ̈n da thöc. Ya mɛnh nyan kɔc thekï, ya mɛnh wën nyan kɔc thekï, ba ya bɔ̈dït. Nhialic wär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny bäi luɔi ŋic ɣɛn dhiëth pan Bor pan nyiëëkä. Pan athöŋ dït ajuɔ̈r gɔ̈t pan Bor Deŋ dhiëth nyïïr ë nyïïr thöŋ miɔɔr Mariar man luɛɛk ku man thiëëk. Nhialic wär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny bäi luɔi ŋic ɣɛn dhiëth pan Bor pan nyiëëkä. Pan athöŋ dït ajuɔ̈r gɔ̈t pan Bor Deŋ dhiëth nyïïr ë nyïïr wën piɔ̈ɔ̈r röör man luɛɛk ku man thiëëk. Nhialic wär, Nhialic, Nhialic, jäŋ nhial ku piny bäi luɔi ŋic ɣɛn dhiëth pan Bor pan nyiëëkä. Pan athöŋ dït ajuɔ̈r gɔ̈t pan Bor Deŋ dhiëth nyïïr ë nyïïr thöŋ miɔɔr Mariar man luɛɛk ku man thiëëk. Nyan de Bor dak acï dhɔl cäŋ agathöŋ mɔɔr Mariar ku ka lac cï cuɛny ke yïn en thiak yïn lääu nɔm. Nyan Bor aya zili kuaɣer piɔ̈u acïn piɔ̈u diɛl ku acie jam anak baai ke ke piɛl rim guai nyan dak acie mɔɔny nyan adan. Të cɔk nyal cï dhiëth bɛ̈n ya kë la wai, nyan Bor Deŋ cïn Mariar awel la ŋaat. Mariar ku lak cï cuɛny de cïn en thiak yïn lääu nɔm. Nyan Bor aya zili kuaɣer piɔ̈u acïn piɔ̈u diɛl ku acie jam anak baai ke ke piɛl rim guai nyan dak acie mɔɔny nyan adan. Të cɔk nyal cï dhiëth bɛ̈n ya kë la wai, nyan Bor Deŋ cïn Mariar awel la ŋaat. Aman Diamond na nyan Bor acïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lath. Nyan Bor dak ku miɔɔr Mariar thilei de lɔ̈ŋ. Nyan bäny piu kol nyaŋ na cïn piɔ̈u diɛl ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye meth kariu jäŋ lɔ thiaak bï ya tïŋ ke de lɔ̈ɔ̈th, nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Nyan dek nɔm baai dït ajin piɔ̈u tiɛɛl, ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Nyan ë kɔc ɣer, anyïn da jin piɔ̈u tiɛɛl, ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Tiŋ thukar jal ë da nyan Bor, ajin piɔ̈u tiɛɛl, ku acïn piɔ̈u luɛɛk. Nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Na jak bä thiëk diɔ̈ɔ̈r thiëër, kënë thiëëk pan Bor. Ke yïn thuŋ wä raan cï röt jɔ kɔ̈u, yen de wun ye yök abën tïŋ, bɛ̈n tiŋ de nyuc jäŋ. Nyan Bor, nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Cïn Marial nyan Bor. Nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Cïn Marial nyan Bor. Nyan Mathɔn ye mïth ke riëëu jäl, lɔ thiaak bï ya tïŋ ke tiŋ de lɔ̈ɔ̈th. Nyan Bor da ku miɔɔr Marial, Thilei de lɔ̈ɔ̈th. Nyanda ka cie muɔny ye, o thuŋ de yil Deŋ Muɔɔth, ku Manyarial nyan Bor ë bï atiɛm cïn. Peace. Mun Col Ŋariga. Producer Biar Deŋ Agoor. Col Akuk. Ë ma de pe. Acïn kë piɛth cï bï dhïth pan nɔŋ ë löŋ, dhuëëŋ ke cie lueel ë liep abac. Amɔɔr pan Bor yïn man de wä nyïïr thiëndië, nyïïr cï ciɛɛŋ kueen, ku adeu cï nyin ë guël, ku anyïïr cï cum ë guɛl yïn ë kɔ̈k pan. Acïn kë piɛth cï bï dhïth pan nɔŋ ë löŋ, ku dhuëëŋ ke cie lueel ë liep abac. Amɔɔr pan Bor yïn man de wä nyïïr thiëndië, nyïïr cï ciɛɛŋ kueen, ku adeu cï nyin ë guël, ku anyïïr cï cum ë guɛl yïn ë kɔ̈k pan. Acïn kë piɛth cï bï dhïth pan nɔŋ ë löŋ, ku dhuëëŋ ke cie lueel ë liep abac. Amɔɔr pan Bor yïn man de wä nyïïr thiëndië, nyïïr cï ciɛɛŋ kueen, ku adeu cï nyin ë guël, ku anyïïr cï cum ë guɛl yïn ë kɔ̈k pan. Tiɛŋ ë nyal wut jale, tiŋ thukar jale, ka ŋaar nhom kënë dhuëëŋden cïn të diu. Nyal wä nyan Bor, tiɛŋ ë nyal ë baai dït ë, nyan dɛk nhom, atɔ̈ nhom tueŋ ke dhuëëŋden cïn të diu. Nyal wä nyan Bor, tiɛŋ ë nyal wut Makuac, Makuac Diamond, atɔ̈ nhom tueŋ ke dhuëëŋden cïn të diu. Nyal wä nyan Bor, tiɛŋ ë nyal wut Anyidi, nyan ë Kawajat, ka ŋaar nhom kënë dhuëëŋden cïn të diu. Nyal wä nyan Bor, tiɛŋ ë nyal wut Kolnyaŋ, nyal ë bɛ̈ny ë piu, atɔ̈ nhom tueŋ ke dhuëëŋden cïn të diu. Nyal wä nyan Bor, nyal wä. Të piɛth ënɔŋ ke cïn ŋic ye ke baai, na cä ye thiaak ke yïn cïn nɔm lääu, ya cath ke yï liɛŋ nɔm mony nyan Bor ë laat ke cïn të diu. Mony nyal wä nyan Bor, nyal wä. Të piɛth ënɔŋ ke kany cieŋ ë baai, na cä ye thiaak ke yïn cïn nɔm lääu, ya cath ke yï liɛŋ nɔm mony nyan Bor ë laat ke cïn të diu. Mony nyal wä nyan Bor, nyal wä. Nyal wä nyan Bor, nyal wä. Acïn kë piɛth cï bï dhïth pan nɔŋ ë löŋ, ku dhuëëŋ ke cie lueel ë liep abac. Amɔɔr pan Bor yïn man de wä nyïïr thiëndië, nyïïr cï ciɛɛŋ kueen, ku adeu cï nyin ë guël, ku anyïïr cï cum ë guɛl yïn ë kɔ̈k pan. Acïn kë piɛth cï bï dhïth pan nɔŋ ë löŋ, ku dhuëëŋ ke cie lueel ë liep abac. Amɔɔr pan Bor yïn man de wä nyïïr thiëndië, nyïïr cï ciɛɛŋ kueen, ku adeu cï nyin ë Nhial wut jale, tuŋ thukar jale, ka ŋaar nɔm kën deŋ den cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Baai dït ë, nyan dɛk nɔm, atɔ̈ nɔm tueŋ ke deŋ den cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Wun Makuac, Makuac Diamond, atɔ̈ nɔm tueŋ ke deŋ den cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Wut Anyidi, nyan Kawaja, ka ŋaar nɔm kën deŋ den cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Wut Kolnyaŋ, nyan Bɛ̈ny Piu, atɔ̈ nɔm tueŋ ke deŋ den cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Të piɛth nɔm ya cïn ŋic ye ke baai, na ca ye thiaak ke yïn cïn nɔm lääu, ya ca ke yï liɛŋ nɔm, nyan Bor ë la ke cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Të piɛth nɔm ke kany cieŋ baai, na ca ye thiaak ke yïn cïn nɔm lääu, ya ca ke yï liɛŋ nɔm, nyan Bor ë la ke cïn të diu. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Nyan lɔi, nyan Bor, nyan lɔi. Puɔth en cï Nhialic cä wɔ gär deŋ agör en ka yï dhïm wɔ pɔ̈c wɛ̈ɛ̈r. Mɔnyjäŋ aya jam ke we yak ɣɛn piŋ ka cäŋ aya yith, cäŋ aya dhïm. Wär dak anyic daai, tiŋ ë thiaak ke tiŋ la yum në biɔ̈u nɔm, tiŋ wën cïn aman ke ciɛɛr ɛn. Ka ya lɔ thiëŋ ka yan cath yɛn ke piny nɔm ariëëu, acä aya dhïm kedhie. Yɔr Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth agut riar. Mɔny Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ bï cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔr Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth agut riar. Mɔny Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ bï cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔr Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth agut riar. Mɔny Bor ë wände kueer, ku tïŋ nyanda dhëŋ bï cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yïn kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke diäär Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke malaya mɔn, ku bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈ny ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhil acï mɔɔny. Tiŋ Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke malaya mɔn, ku bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈ny ke cï nɔm bï ke cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhil acï mɔɔny. Nyan piɛth arɛɛr bɛ̈ɛ̈k, nyan tui ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Duk fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Nyan ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Nyan ë tuny ma ya dït nyan wën ye wum pek. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan la cök nyan cie piɔ̈ɔ̈c. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhöl ë cäŋ nyan cïn mariar, ke puɔth cïn mariar dɛn Bor. Aŋic ku thiaak kan bɔ̈ daai ë thiik nyan thiëëk ë tiɛŋ athɛɛr na tɛ̈m wël, ke cur ajäl daai ke an nhiam ë cï Nhialic thëëk. Mal nyïïr cït Mariar man adhëŋ, adhëŋ bɔ̈ wën ë löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiëëk athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔ̈. Diɔ̈ɔ̈r Bor acï wär cäŋ ku dhïc nyin ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth agu riar. Mony Bor ë wënde kueen, tïŋ nyanda dhëŋ kë cï piööc cieŋ, nyaar ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Diɔ̈ɔ̈r Bor acï wär cäŋ ku dhïc ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth agu riar. Mony Bor ë wënde kueen, tïŋ nyanda dhëŋ kë cï piööc cieŋ, nyaar ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Diɔ̈ɔ̈r Bor acï wär cäŋ ku dhïc nyin ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth agu riar. Mony Bor ë wënde kueen, tïŋ nyanda dhëŋ kë cï piööc cieŋ, nyaar ɣer piɔ̈u na ciek abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë ke diɛɛr Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thïn, ku cäŋ cïn aman tɔŋ yiëër. Na tëm ala ya kɔn Mariar, ku bï thïn nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Rëëk ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man Malöŋ ku ke man Mariar, ku ke man nyïïr cït Mariar, nyïïr cï dhɔl në cäŋ man adhïŋ acï mɔ̈ɔ̈ny, nyin ka ŋa diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i. Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cäŋ cïn aman tɔŋ yiëër. Na tëm ala ya kɔn Mariar, ku bï thïn nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Rëëk ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man Malöŋ ku ke man Mariar, ku ke man nyïïr cït Mariar, nyïïr cï dhɔl në cäŋ man adhïŋ acï mɔ̈ɔ̈ny, nyin ka ŋa diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i. Nyan piɛth arɛɛr bek nyan tui ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tiŋ Bor. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ë ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan ë tuny ma ya dït nyan wën ye wum thek. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan dɛn Bor ke cï dhɔl ë cäŋ nyan cït Mariar, ke puɔth cït Mariar dɛn Bor. Anyu ku thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän cie piɔ̈u juëc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔt dhɔŋ ë ciëën ku yen ke thiëŋda. Mɔ̈da ë thiik ke tiɛŋ athɛɛr na tɔ̈ Mariar, ke jur ajäl daai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. An nyïïr cït Mariar man adhïŋ, adhïŋ bɔ̈ wën ë löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔ̈. Ke cï wɛ̈ɛ̈t anyï käŋ jɔt dhɔŋ ë ciëën ku yen ke thiëŋda. Mɔ̈da ë thiik ke tiɛŋ athɛɛr na tɔ̈ Mariar, ke jur ajäl daai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thëëk. An nyïïr cït Mariar man adhïŋ, adhïŋ bɔ̈ wën ë löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔ̈. tiŋ Bor. Yïn ke cï dum cär ë ɣet Bor ku pïu ala toc. Ku thɔn ë baai ke jël pande la gel. Bor adhuk Bor ma wër kuɛɛr dhiëth. Bï ŋɛl la nyuc panɔm ë kuɛɛr ë ku geŋ nɔm. Peace. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku rɛɛn Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku rɛɛn Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku rɛɛn Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. Yï ɛn piɔ̈ndiɛ̈ jël tuk arït ɛn thɔn Bor. Madiŋ cï kɔ̈u nɛy, Madiŋ cï luel rɛɛc, Madiŋ ye luel piath, Madiŋ akököl tueŋ nɔm bï nööm nyic. Bor ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. Ɛn piɔ̈ndiɛ̈ jël tuk arït ɛn thɔn Bor. Madiŋ cï kɔ̈u nɛy, Madiŋ cï luel rɛɛc, Madiŋ ye luel piath, Madiŋ akököl tueŋ nɔm bï nööm nyic. Bor ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. Bor ë cïn wën yï baai. Na bɔ̈ kaman, ke ye yen puk adï, të kïn en ca ya, thïn piɔ̈u atɔ̈ Bor, kɔc cï raan kuc en. Wo tɔ̈ wän thïn wën yï baai. Na bɔ̈ kaman, ke ye yen puk adï, të kïn en ca ya, thïn piɔ̈u atɔ̈ Bor, kɔc cï raan kuc en. Raan gäl Madiŋ yïn bï piny lial, Madiŋ wän gɔl taar yïn malual ë cal, Madiŋ wän cop Nhialic, baai Malek. Yak rin ke baai riɔu, yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm ë dhiëëth yiic. Anhiaar Madiŋ cï guɔ̈p biɛn, ku wëi cï raan gäl Madiŋ yïn bï piny lial. Madiŋ wän gɔl taar yïn malual ë cal, Madiŋ wän cop Nhialic, baai Malek. Yak rin ke baai riɔu, yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm ë dhiëëth yiic. Anhiaar Madiŋ cï guɔ̈p biɛn, ku wëi cï raan gäl Madiŋ yïn bï piny lial. Madiŋ wän gɔl taar yïn malual ë cal, Madiŋ wän cop Nhialic, baai Malek. Yak rin ke baai riɔu, yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm ë dhiëëth yiic. Anhiaar Madiŋ cï guɔ̈p biɛn, ku wëi cï. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan. Wo bï ya gɔm ye cï ke luɔp kɔ̈th, rin Bor aye tueŋ de nɔŋ wɔk. Madiŋ la na lai piny ni jur kɔ̈k thok, ke yïn piɔ̈u la miɛt yïn dït jɔŋ cɔl Bor. Madiŋ ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. Yï ɛn piɔ̈ndiɛ̈ jël tuk arït ɛn thɔn Bor. Madiŋ cï kɔ̈u nɛy, Madiŋ cï luel rɛɛc, Madiŋ ye luel piath, Madiŋ akököl tueŋ nɔm bï nööm nyic. Bor ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. Ɛn piɔ̈ndiɛ̈ jël tuk arït ɛn thɔn Bor. Madiŋ cï kɔ̈u nɛy, Madiŋ cï luel rɛɛc, Madiŋ ye luel piath, Madiŋ akököl tueŋ nɔm bï nööm nyic. Bor ë cïn ku riɛɛr, Bor ë luny, Bor ë cɔp ku raan wën ë piɔ̈u. bɔ̈ kaman, ka ye yen pïu ë dek, të kën rin ca ya, thiëŋ ë piɔ̈u tɔ̈ Bor, kɔc cï raan kuc yen. Wo tɔ̈ wan thiëŋ ë nyï baai. Na bɔ̈ kaman, ka ye yen pïu ë dek, të kën rin ca ya, thiëŋ ë piɔ̈u tɔ̈ Bor, kɔc cï raan kuc yen. Raan cɔl Madiŋ yïn bï piny nhial, Madiŋ ɣɔn ŋɔl taar yïn Malual ë Cal, Madiŋ ɣɔn cɔk Nhialic, baai Malek. Yakï rin ke baai riɔu ku yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm dïït yïn, anhiaar Madiŋ cï guɔ gɛ̈m ku wëi cï. Raan cɔl Madiŋ yïn bï piny nhial, Madiŋ ɣɔn ŋɔl taar yïn Malual ë Cal, Madiŋ ɣɔn cɔk Nhialic, baai Malek. Yakï rin ke baai riɔu ku yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm dïït yïn, anhiaar Madiŋ cï guɔ gɛ̈m ku wëi cï. Raan cɔl Madiŋ yïn bï piny nhial, Madiŋ ɣɔn ŋɔl taar yïn Malual ë Cal, Madiŋ ɣɔn cɔk Nhialic, baai Malek. Yakï rin ke baai riɔu ku yak ke nhiaar, acïn kë thöŋ ënë tiɔm dïït yïn, anhiaar Madiŋ cï guɔ gɛ̈m ku wëi cï. So yïn bɛ̈ny, ku la ku ba looi cï dhaman jam, ku yïn ku nyan ku jam, nyan ku kɔn ka lɔc, officially, yïn ku nyan ku pan Bor. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Në ye köölë, ke pɛɛi ë nïn 25, pɛɛi de nïn, ɣɔn 2024, ku wɔ tɔ̈ piny de Nimule, na juɛ̈ɛ̈r piɛth juëër, në kɔc ke piny de Nimule Bor, ku jɔl a nyïïr Bor, Nyal Awai, nyan Kiir Mariar, në ye kööl kënë, kööl thiëk ëcï, ku wɔ cuɔt nïm kuɔɔt, ku ee uniform kënë, ku lony, ago nyïïr Bor tɔ̈ në piny thok ëbɛ̈n, ago ke ya ciɛk de dɔ̈ɔ̈r. Kë tueŋ de thiɛɛc de uniform we nyïïr, abën wɔ jam thïn alä, kë kaar ba looi në ëmɛn, ee ku uniform duɔ̈n, ku lony officially, ago ya cieŋ, ke cï lony ku cïn wɔ nïm kuɔɔt në ye köölë, ku ba dhil ye kööl thiëk ëcïnë, ba dhil wun ë wenïïm na kököl duɔ̈n yic. Ku week ke we nyïïr ke Nimule, wën idara duɔ̈n we cuk ke leec wek ka bï ya kɔc tueŋ ke uniform de nyïïr Bor, Nyal Awai, nyan Bor, nyan Kiir Mariar. Ku wek tueŋ, cï kɔc paan Bor bï lɔ, ago nyïïr kɔ̈k ago ya cieŋ, ku bï rin bï nyïïr kɔ̈k bï kek caal. Në ëtɛ̈n, ke bï cï ba cɔɔl, na thɔ̈ɔ̈k, ke ke bï kan ë lɔ̈ŋic, yɔ̈k bï cï bï lɔ kɔ̈k. Yɔ̈k lɔ cï. May come forward. Can bï kë cuk looi, bï kan Nhialic, Bishop Martin. Ago Nhialic, ago thiɛɛi de wakɔ̈ɔ̈l, bäk ya cieŋ na thiɛɛi, bäk ya cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku bï rin cï wek röt cam, bï ke cɔl thiëk yiic. Ku cït tën kënë, ke uniform da, uniform nyïïr Bor, nyïïr Lawai, nyïïr Kiir Mariar, nyïïr thiëk yiic, acuk officially, acuk lony bï nyïïr ke paan Bor bï ya cieŋ. Ëmɛn, ke bï cït, ë ke buk lɔɔr, yɔ̈ɔ̈k lɔ̈ɔ̈r. You're welcome. Pɛ̈l nyïïr kuc kɔn bäny dɔm ba jäl lɔ nɔm. Please, yïn tɔ̈ camera nyin. Wei, bä tɛ̈n, bä tɛ̈n. Ke position. أول حاجة أنا بسلمكم باسم الرب يسوع المسيح. أنا بودي شكرًا عشان معناه بتاعنا، بودي احترام لنا كله. Lan cï piɔ̈u miɛt ku ɣɛn lëu ke we leec, can nyïïr thii kuɔn cï wo thiëëk yiic, agut bïk naŋ ya lɛ̈k piɛth ë kööl. ومعلش أنا ما سيلي، أنا داير أدي لكم advice. Lueel ka ŋot akën lɔ̈ŋ ke wek ba ke lɛ̈k wɛ̈t de week. أنا جنى بتاعكم. Lueel ɛn ë mɛnhduɔn. Ana kaman abu bitakum. Wɛn ɛn ë wuɔ̈rduɔn aya. Ana indi 1974. Alueel ɛn alëŋ weei de 1974. Advice de ma abu bitayi fi ana. Alueel yan weei cie baba yen adek ɣa. Wa kulina crisis fi madrasa fi Tori. Madrasa kana banadi, awal haja South Sudan building unity. De ya dina kan yani nimra wahid. Ɣɔn ë lony wɔ paan cɔl Torit thukul yic. Nina kan mashin abni mudiriya bita Rumbek. Aluel ka wok a wɔ la paan dïït de Rumbek, a wok a ke la ye looi. Nas al kan ma arif Rumbek de munu ya abni. Kɔc ke kuc yen na de yïn a ke looi yen. De ana ya abni Rumbek. Aluel ɣɛn, ɛn ye raan töŋ de kɔc ke yïk Rumbek. Ai, ke sura tuk, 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 yen ka lum. Në 1976. Ya wana ligo advice ya batan benadi Isaac Will, mudir bita madrasa zaman. Anɔŋ mony dït cɔl Isaac Will ke mudir madrasa. O mini wele bita Bor. Mony dït Bor aya. Huwa wori le ana. Ë cï lɛ̈k ake ustaz. Gal li asa ana barasil ita fi Rumbek. Aluel yïn ba tuɔɔc paan cɔl Rumbek. Ita ra fi mudiriya da. Acan ba ye paan dïït ba la yïk. Nimra wahid keli ita taram nafsu. Aluel kë tueŋ yöu rɔt. Kaman keli ita hibu nas. Aluel ku nhiaar kɔc. Aja itnin de keli ita amulu. Aluel kë lëu ba looi. Rabbuna kabutu ita fi kursi. Aluel ka Nhialic alëu bï tääu në kursi nɔm. De advice ana wodi le ita. Aluel kën ka lɛ̈k wek. Haja al kulu ita kun ga amulu. Aluel kë luɔi ka tënë. Keli ita kun amulu kwes. Ku na luɔi ke yen apiɛth. Rabbuna kabutu ita fi kursi. Ka Nhialic abï tääu në thuuc nɔm. Rabbuna kabutu ita kursi kef? Ku Nhialic tääu thuuc nɔm adë? Awal haja bejib le ita bet jadid. Yen alëu bï yen paan juëc. Bejib le ita jena yal. Alëu bï yen mɛnh piɛth. Yala kaman bejib ras bitak ya biya ze bitai. Ku alëu bï cɔl yïn cïn nɔm ë nïm wël. Kan Rabbuna kutu ita fi kursi. Ku na bï Nhialic tääu kursi. Keli ita kutu ras bitak ya biya, ma ta kutu haja tani aswed fogo. Ku bï nɔm ba nɔm ɣeer kë duk cool adï ben tääu yïn. Keli ita kutu haja tani aswed fogo, ita amul correction Rabbuna. Acan yen alɔɔr ba kë cool de mat ë nïm wël yiic, man ɔ yïn Nhialic aye. Lanu ita alis fi kursi bitak. Acan yen yïn cï kursi ŋa cï kɔɔr. Bana bitai kan ta silu advice de Rabbuna kabutu ita fi kursi bitakum. Aluel yïn cï na piɛŋ ke ye wɛ̈t yen, ka Nhialic abï tääu thuuc nɔm. Keli ita kun asma advice kulu nas. Aluel piɛŋ ke ye wɛ̈t apiɛth. Ina seli. Wɔ laŋ. Rabbuna Yesu Al-Masih, nina bodi shukran. Ya wede bana bitanina, bana bitai. Umon ja fi gidam bitana be ihtiram. Umon mesel. Umon kaman mejid asma bitak, umon wodi ihtiram le lebisa al kwes fi Junub Sudan. De al lebisa al zaman abuhat bitanina, ummahat bitanina, ya ba amul. Umon ji fi teriga al nina bejibu, le nina asan bekun mabsutin. Rabbuna keli ita barku umon. Wodi umon fi kursi, kutu umon fi kursi. Barku bet umon. Fata le umon bab. Afis umon. Keli umon mejid ita. Keli barakta keli kun ma umon. Zena gesel umon fi ida bitak, afis umon fi bet. ka jël, anyïr ka jël, Alpha. Alpha. Ënë cɔɔk muktam de Bor County, de Ruthii, ku de diäär, nyïn keni, ke we cuk ke loor. Kɔc ke cɔl ɛn nyïn keni, cï man cï chief guest of day function, ënë Maulana Day, de kuany cɔl ŋa kɔn, ku lɔ bɛ̈n ë function. Patron of the day, Elijah Manyɔk Jɔk, ku loor bɛ̈ny ë function ë Bor yiic, ënë cɔl patron of the day, nyan Gaida, Acan Makɔl Aguak, yen ë nyan Luɔi, nyan Bor, ku loor bɛ̈ny ë function yiic. Wɔ cä akuma de Bor County, BCYA Juba, man cïn Madiŋ Mayɔm, bɛ̈ny pith de Juba ke duk cï ciɛɛr ku kɔc cath ke yen, yen acuk loor. Kamaan cï bɛ̈n, kënë ke kɔ̈k lɔ, ke ka cuk loor. Wɔ cï bɛ̈ny de baai, bɛ̈ny de jiëc, base commander, Major Paul Amen, yen acuk loor, ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Wɔ cï bɛ̈ny de paramount chief de Nimule, ŋɛɛr raan cɔl Koma James, acuk loor, ku tɔ̈ kenë wɔɔk, yen kɔc tuɔɔc, aka tɔ̈. Other protocol remain observed. Wek kɔc cï guiir wedhie, ke wek kɔc paan Bor, wala ye kɔc Junub Sudan, ca bɛ̈n function ye köölë, ke we cuk cɔɔl, ba të wën wɔɔk. Feel at home, ku abuk ciët tënë, ku abï lɔ̈nda, abuk gɔl, abï yök thok lɔ̈ŋ. PMD, Yom Nyɔk Ayuɛn, thank you. The co-MC today, you may proceed. Thank you, Abang. Without wasting time, I would like to call His Lordship Bishop Martin Abuni to come and open our program with the Word of God. Your Lordship, you're welcome. Ana bɛsɛlɛm ta kulu bɛ isum Rabbi Yesu Al-Masih. Kɛlina gum fok asan na bi wodi ihtiram le Rabbana, asan bi kun fi nus tanina. Ana seli. Rabbana, shukran hina, bodi leka shukran fi usra ta Rabbi Yesu Al-Masih, halina lim fi midan hina. Nina lim fi usra al-wahid, fi dom bita Rabbana Yesu Al-Masih, lim nina ini fi ka Junub Sudan, yal ta Junub Sudan. Asan nina bodi shukran le bana bitana, wodi ihtiram fi gumasa al kwes, wa ihtiram fi ta Junub bitanina. Nina bodi shukran lehum. Umon lim nina asan bodi lena haja al kwes. Wa nina kaman silu haja al kwes min umon. Zai nina silu haja misal al bisabtu al kwes. Nina bodi shukran Rabbana Yesu Al-Masih. Zaman al shukran. Nina arif fi shukran, lakin fi ayam al ketir waja'ena fi, lakin ita istamir manina. Fi yal bitana wa nas kubar bita akwana bitana al ja beid fi medina bita Nimule. Kede ita istamir umon, wa barik umon. Hafiz ina zena gaidin. Jibu hawa al kwes, shilu malaria bara, shilu ayan al beji bara, shilu ayan al beji bara, wa ina ma barafu. Baraku moya bitana, wa baraku sitting room bitana. Asan nina besel de kulu be isum Rabbana Yesu Al-Masih. Amen. Shukran. Wɔ cï bɛ̈ny acuk leec, Bishop Abuli, acuk leec arëët. Kë wɔ lɔ tueŋ wën program da wɔ cï gɔl. Raan buk cɔl manë, ee raan muk committee de ya juɛɛr, man yen ye Maren ë Deŋ ë Mareu. Kë ka cï Mareu cï lueel në ya cï röt nɛŋ mushkila. So fursa acuk yiɛ̈n maktab de speaker. Bar ba word of introduction ba bï lueel. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen kë tueŋ cɔl arin ciɛ, ani cɔl Meth Maluak Abuɔi, ani ke Deputy Speaker ECYA Nimule. Yen ke rin ciɛ ke. Ale bɛ̈n ke kɔc dït ke ka ke Nhialic, aca ke muɔ̈ɔ̈th, bï bɛ̈n, raan Maulana Leŋ Pancol, jɔ ka. Maulana Leŋ Pancol, jɔ welcome, ke ye chief guest, an Nimule. Patron of the day, Elijah Manyok, jɔ welcome, an Nimule. Matron of the day, Nyankɛi Acal Makɔl, jɔ loor bɛ̈ny, bä tɔ̈ wën ë wɔɔk. Ale bɛ̈n ke engineer, bɛ̈ny, chairperson elected paan Anyidi, raan nhiëm baai, raan cï pale cï trust, ë cɔɔl Dɔr Deŋ Ayɔɔm, jɔ loor, jɔ welcome, paan ë Nimule. Wën akumadun cath wën yïn, Honorable former minister Charles kënë guest of honor, yïn jɔ loor, bä tɔ̈ wën ë wɔɔk. Bä bɛ̈n ë bɛ̈ny, Major Akol Ahmed, yïn jɔ loor, yïn ke cɔl wä jal looi kënë wën akɔ̈u, bï cï riɛl looi de kë rɔt lëu. Ale bɛ̈n, ke Sultan Ŋɛɛr, permanent chief në paan ë keek, aca ke loor. Bï la bɛ̈n, abɛ̈ny, akuma, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Okay. Bɛ̈ny Madiŋ Mayɔm, yïn jɔ loor, yïn jɔ loor paan Nimule. Bɛ̈ny thiɔ̈k akuma diɛ̈ ba jal recognize, bɛ̈ny Deŋ Guiir kënë akuma den ëbɛ̈n. Jɔl nɔm maar, raan lui kënë ɛn, cɔl Akuël Majak, kënë raan cɔl Mɛɛn Majak, kek ka kɔ̈k ke kony ɛn, ë ye lënë, abï rɔt lëu në ye köölë. Cie keek, ku cï executive, ku cï paan Bor, ë kënë cï wek rɔt lëu, de cï kënë looi në köölë. Kɔc kedhie aca ke loor, Nyankɛi, yen chair lady, Akuël Ŋatim, jɔ welcome, cie riɛldu kënë de kë rɔt lëu. Bɛ̈ny de diäär, man ee mama, ku ye Nyankɛi, Yar Aliɛɛr, jɔ loor, në kënë yic, cie rɔt lëu. Kë kur baai nɔm man köölë, ee launching ë Nyalawai, nyan Bor, nyan cïn kë dhuŋ kënë yen. Nyïïr ëbɛ̈n aa tɔ̈, lakin kënë akë Lawai kënë jal wuɔ̈ɔ̈r, kënë ke ku kur wɔ nïïm në köölë. Nyïïr Lawai akɔɔr bï uniform den bïk nyuɔɔth piny nɔm Nimule. Ee kënë yen ke kur kɔc kenïïm në köölë. Ɛn cï dhëbɛn ca jɔt arëët, an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kënë week, ku wɔ bɛ yök ë kööl cït ë köölë. Ëbɛ̈n, wala abun, kɔc dït kuɔ, jɔl a kɔc dït kuɔ ëbɛ̈n, jɔl a chief guest, ku kɔc cath wën yen ëbɛ̈n. Acan cï dhëbɛn acï bï lɔ, kɛn cï piny aca bï kuany. Muɔ̈th wën ëbɛ̈n aku cï wek wek diäär ku nyïïr. Kë tɔ̈ cie wɔɔk nɔŋ kë buk lueel, we nyïïr, aŋen a wek ake jiɛɛm ke kɔc cie dhamanda, kɔc wiɔ̈u aya tɔ̈. So, ɛn ke cɔl Anyuan Kuɔl Madöl, acän ye bɛ̈ny, bɛ̈ny aliu kuɛn ke deputy de. So, yen ke ɛn bɛ̈n man thiɔ̈kë. So, aya yïn tïŋ atɛ̈ acïn kë dït buk lueel, ee yen we cuk leec. Ke jam kɔɔr ku kënë an cï bɛ̈ny Anyuat aca muɔ̈ɔ̈th ku aca leec. Raan bï bɛ̈n manë, ee bɛ̈ny de Kolnyaŋ Payam, man yen acting chairperson, Thɔn Acieŋ Deŋ. Yïn a 1 minute cï kën ye cï wan muth looi. We cuk loor paan Nimule, ye function yic, ke bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Araan jam na ye cɔl Thɔn Acieŋ, araan Kolnyaŋ Payam, piny ë Nimule. Bɛ̈ny Kolnyaŋ jɔk röl. Yen wën abä lɛc arëët, bï kɔc cï guiëër kë. Në function lueel yic. Aya piŋ ke launching of uniform në nyïïr. Ka uniform ë jiɛɛm wɔk thïn, ke kë thiin kuɔn abï ŋɛk tääu, bï a kɔc bɔ̈ ɣɔn mec, ku wɔ dhiit wël. Uniform man thiɔ̈kë, acä nyic në background ke ye kerthi tɔŋ nyïïr. Aŋɛn en ŋɛk acä ŋic kerthi kën ka mïnde. Ka lok bï ya lɛ̈k aluel ke Nyalawai, lek tɛ̈ɛ̈u pantalon. Rɔt ba lëu kënë na. Acï rɔt bï lëu. Acï rɔt bï lëu, ë uniform ca tääu, ka ba tääu ye la jiɛn. Wën bï la cath, wën kɔc lɔ në lɔ̈ɔ̈r ka wec. Ke we yï Bor. Wany gɔl cï riɔ̈ɔ̈c. Kënë ka ba lɛ̈k wek, ku piɛth. Yen kë loi rɔt, ke nyan Bor, ku luel nyan Bor la yök tënë. Ku ka cieŋ uniform ku la yök në club yic. Ke bï ya uniform Nyalawai, yen bï ya la yök biic. Ku cie uniform la yök rac. Yen ka ben dït kuɔc piɔ̈ɔ̈th, ku ben kɔc ke nyiëc cath. Acie thok la yök club yic miäk, ke yï la rac cie ka bac, ku wec cak leec. Wec nyan Bor. Wec bɛ̈ny acuk leec. Wec nyan Bor. Wec nyan Sukar Jalë. Anyïïr Bor ka ka nyïïr Lawai. Wɔ cï bɛ̈ny acuk leec, ku wɔ cï dhiëëu ke bɛ̈ny acuk ke leec. Kë jiëëm ënë ëköölë, ee kë ye cɔl nya. Ku wɔ nyic kë ye cɔl piath de nya. Nya, yen ke Bor cɔl ye Bor, ku nya, yen ke Bor, rin ke Bor, aye kärɛc. Na yïk dhïŋ apiɛth ke nyïïrkuɔ, ke paan Bor ë rin lɔ piɛth. Na yïk la nyiɛc cieŋ apiɛth në bɛ̈ɛ̈ikɛn yiic, ke paan Bor ë nyiɛc cieŋ apiɛth. We ca kek leec. Bɛ̈ny bï bɛ̈n ëmanë, ee bɛ̈ny Danyidi Payam. Yen ka bï bɛ̈n. Man yen ë Col Mayen de Mac, ee deputy chairperson. Mara bä ke thiëëc du bɛ bï cuar. Col Mayen Mac. Raan kɔɔr. Ya Nhialic pïïr. An cï bäny de Nhialic, acak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cï bäny akumada, man ye ŋɛɛr akɔ̈l amɛt keek, acak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An cï bɛ̈ny ëköölë, ke thok wëna, Mamer Kuur, acak muɔ̈ɔ̈th rin tïŋ bï bɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔl aa deputy de BCYA, Madiŋ Mayɔm Cuar Acɔɔt, ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈n wën ë tïmdu. Yen wek kɔc kɔ̈k ëkööl cït ëköölë, ëkööl thiekic, ëkööl raan cɔl Bor. Aye man ëkööl raan cɔl Bor, ke ka bä gɔl raan cɔl Bor, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Greater Bor. Amen. Wek ca bä muɔ̈ɔ̈th rin ke paan Bor. Paan Bor oyee. Paan Bor oyee. Kon Arɔk Mabiöör, Kon Arɔk Mabiöör, good copy. Wek ca bä muɔ̈ɔ̈th rin ke Welcome to the function. BCYA Bor County. Ku jɔl aa rin ke paan ë cɔl Bor. Good copy. Yen ke muɔ̈ɔ̈th aya. Kon Arɔk Mabiöör. Rin ke paan Bor athiekic. Ke ka cɔk akääc në ëköölë. Ke ka nɔŋ lony cïŋ nyïïr, lony në ëköölë. Yen raan wek muɔ̈ɔ̈th aya. Paan Bor, ë paan ë wäthia, acïn amun. Ë man cïn en amun, ku nɔŋ raan ye cam luel ka cie paanduön, ka yuku luel ke paanda. Anyic Nhialic, ku ka nyicku, ke paanda. Ka cä rɔt muɔ̈ɔ̈th aya. Ye rin ciëk, akën ke lueel nhial, të bɛ̈n ɛn thïn, an, wa Anyidi Payam, an, ë cɔl Col Mayen Mac, ɛn ke raan muk Anyidi. Ayen ka cä rɔt muɔ̈ɔ̈th aya. An, bï nyïïr aba ke muɔ̈ɔ̈th. Makuac Kenyek. Nyïïr ke Bor County. Jaŋ Garaŋ Kuɔl cuk lor arëët. County. Stephen Jɔŋ Maler. Abï piny nɔm abï ŋic. Sonic. Acïn raan Peter Mamer Naŋ Jɔk. Acïn raan ber cieŋ raan pik ë nhial. Yen ke wɛ̈t ye lɛ̈k wek, yen ke yï thiëëk ë nyuɔɔth, ke ye kööl duɔ̈n thiëk ye kööl. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Yen ɣɔn Bor, aluɛl an, acï wut piath, ku luɛl an, bï wun ë tö. Ë ka cie wun ë tö wun yic, ë rɔ ɣɔɔc, ku le wun ë tö, ye ke yen ë nyic, lan ade raan ë kuëëth wun. Abuɔɔr ë këda wäthia, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Awɔ cï bɛ̈ny acuk leec, bɛ̈ny Danyidi Payam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na nɛn kɔc cï bɛ̈n, ke ke cal ke dɔ bɛ̈ny, ku bä la tueŋ wën ë jamdï, abä ŋic. Bɛ̈ny nyïïr Bor, nyan Bor, nyan Lawai, nyan Kiir Mayar, bɛ̈nyden ëbɛ̈n, ku leŋ Atem Manyuɔn. Yen aluel bä thok. Yïn cuk loor, ku yï bï dhil cɔl thïn. Wɔ bï dhiac ku wɔ la tueŋ, kɔc cï bɛ̈n ke cath kën Majaŋ Garaŋ, Mamer Ŋaŋ, Kunen Jɔŋ Malɛr, we cuk ke loor, Madul Dhïc, feel free, kënë function nyan Bor. Go ahead, MC. Thank you. Raan bï bɛ̈n manë, acan wɔ weer wɔ në dhaman, ë rɔt looi cï bï nɛŋ kë thiin në yom, ku ka bï Nhialic abï looi abï liu, bɛ̈nyde Jalle, Majaŋ Kuny Mac, you're welcome. Ee, kë tueŋ, ɣɛn cï kɔc dït ke wɛ̈t ke Nhialic, kek aca kek muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn cï guest of honor for today occasion. La raan ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ye kërë nyïïr Bor yiic. Wek ca ke loor, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ye rin cän ke raan cɔl Majaŋ Kuny Mac, ɣɛn ke raan muk ca bam de Jalle piny de Nimule tɛ̈ɛ̈n. Yen Jalle wei ye. Yen wek kɔc kuɔ jam yen abï kuur arëët. Yen kë tueŋ wɔ cï Nhialic leec arëët man cï tök wɔ thïn de wan agut yen ye köölë, yen ë jɔk ke kë jɔk ë rɔt piny de Nimule. Yen alec wän ma thɔn acie wɛ̈t piɛth cï lueel ëdiɛ̈. Wek kɔc kɔ̈k kë cɔl kë la wai, kë la wai, yen alɔŋ ë wël juëc. Yen alɔŋ ë wël juëc. Ku na candidate, ku aca lɔc ke candidate kï cï raan kuc yen aca tuɔ̈i. Yen alë ba lueel tënɔŋ nyïïr Bor ke kek aa raan la wai. Ka wël thiekic, ye cɔl kë la wai, ben kek aa cäk, ama ben kek aa cɔl ke nyïïr Bor yen acï lɔi. Yen akaar ba lëŋ wek, wek nyïïr Bor kek nyïïr la wai. Wël ka kän ye ke cï thɔn acie cï ke lueel. Yen aba ya kë la wai, ke ke ba ya lueel ke piɛth. Ku na lɔ lueel kërac miäk kööl, ke ke looi kun ye köölë, ke yen aca thaar piny. Ka ke ban ye jam thïn kek aa käŋ ke rou. Yen ku wɔ kɔc ke Nimule, ke wɔ lɔŋ käŋ ke rou ke cuk ke nyiɛɛi looi wɔ, tueŋ cuk looi apiɛth, ku yen alɔŋ tuŋ cuk looi arac. Yen acath all over nation wide tëde yen ke lueel acï tɛ̈n mɛt thïn, ë paan cɔl Nimule ke tɛ̈n mɛt thïn. Bɛ̈ny Abɔdit acuk loor, bɛ̈ny yen ke tɛ̈n mɛt thïn. Jairo, welcome to the function. Yen ke tɛ̈n mɛt thïn. But ale bɛ̈n in term of occasion, cï ba looi wɔ occasion ye köölë, ku wɔ ka number one kɔc occasion wɔ looi wɔ kɔ̈u. Yen akɔɔr ba lɛ̈k wek kɔc tɔ̈, kɔc Bor tɔ̈ piny de Nimule tɛ̈ɛ̈n. Yen apiɛth arëët buk löŋ ke serious note. Laanu miäk kööl kɔc acie bɛ bï yöök. Yen acï lɔ occasion yen abï gɔl attend. Kë piɛth arëët buk ya respect ku buk ye thaak. Kë jam yen awɔk kɔc ke. Acï bɛ ya lɛ̈k ke bɛ̈ny payam ke bï jam. Acï bɛ lɛ̈k ke bɛ̈ny Bor ka ŋic abï jam. Ama bɛ̈ny Tuic, ama bɛ̈ny Duken. So yïn dhaman ku respected. Kënë na kaar ba lɛ̈k wek në köölë, man adɛk yen, jɔl arëët ku time da, we are respected. Wɔk mɛn wɔ kɔc ke Nimule. Guest aya la rɛɛc wɔk. Because occasion wɔ na la guest of honor le bɛ̈n alë, ka bɔ̈ ku jiɛɛn jam ku piny cï cuɔl ku wɔ wɔ cï jam already. Kënë yen acie good. So le ba lɛ̈k wek ye kind of advice. Na nɔŋ kë cï ke nyuku looi, kë piɛth ku ya bɛ̈n on time, and then ku dɔc ku gɔl ku guest of honor kënë guest du kek aa loor, ama cuk ke cuɔl ye thaak, ku ka cïn enough time. Këde rou, ke wek kɔc Bor, ke loi kun ye manë, yen ee këde nyïïr Bor, këde nyïïr la wai. Yen acïn interest. Yen acïn interest. Yen yïn raan cï bɛ̈n, yïn ee bɔ̈ piny de Juba, yïn cï bɛ̈n piny Bor, yïn cï bɛ̈n an, wä cï cuk ke bɛ̈n. Kë bï wɔ lueel yen ye manë, ee buk nyïïr Bor, buk ke lɛ̈k interest ë wɛ̈t ë cɔl la wai. Ee buk ke lɛ̈k kë cɔl interest ë wɛ̈t la wai, wɛ̈t la wai. Ku na leny a leny nɔm ciëër ku lek ke yen muk, ye muk cï muk. So le ba lɛ̈k wek ku luɛl yen ke yï kuɔl ke thiɛɛl ke dhiɛl, ye ku keek, man de ke yen ABCD ku ke ABCD. Yen akaar ba luel ya nɔŋ week. Lastly, yen ɛn Honorable Mamer Kura Kuɔl ke team cath ke keek, keek aca ke leec. Once again, ye man pay because of week, ku na cie week ke kööl ke la yum cï man cïn thiɛɛl. So le ku buk lɛ̈k wek ku luel ku week, na cu ya lɔ ku wek kɔc tɔ̈ piny de Nimule tɛ̈ɛ̈n, ku wek kɔɔr ba bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, yak them në riɛl kun ke dhiɛ ba ya bɛ̈n cï man cï wek bɛ̈n. Ku lɛ̈k ka wa colleague cï döŋ ciëën aya, man adek yen Nimule, ayen kɔc loor thïn, kɔc aa rëër apiɛth kën kɔc. Na bï ke bɛ̈n ya yï ŋɛk, ke ye piath arëët ba ke ya jɔu kë kɔɔr, ama kë kɔɔrkï. Yen agut tënë, wek ŋic leec, Nhialic paan nhial yen tɔ̈ kën week. Thank you. Nhialic abï dhiac ku week, të cï we bɛ̈n. Yen ë kë thiek cï ke looi, ë mɛ̈th raan bï, yen ka looi yen ajuɛɛr. Mana wël bä bɛ̈n, yen ka bɛ̈n ke mïthke, bï ke lɔ bï kuɔny kɔc. A we, yen ke yen këde yï thiɛɛr. Yen akɔl amɛɛt aca le yen ke muk. Yen ke jɔl röl ë paan, acan bï bɛ̈n ë paŋ kënë. Jɔku rɛn akɔl amɛɛt. Nhialic abï kɔ̈k kuaak we kuny. Yen na yï kɔc lɔ ka community, ke ke yen looi ka kuma tɔ̈. Mana raan lëbï kol ë kënë alëbï le. Ba ya lɛɛc juka. Yïn Gäräŋ alɛɛc juka ya. Yak bɛ̈n cïn wa cɔɔl, piny yen riɔ̈ɔ̈c röt. Looi yïn këdu. Ka yï raan yï, ka yï raan de kë cï bï raan. Yen kë ba lueel kë. Wee nyïïr. Yen yïn meth dhëëŋ, yen ke dhëëŋ aye rɛɛc. Yen wek ke gɔl kën wäär kënë yic, ku acuk looi man. Ku yen man looi wek yen akɔ̈lic. Wek cï ŋa lɔ piɛth. Wek bï lɔ dhuk al, wek bï lɔ dhuk ni ka ye, wek bä lɔ cäŋ aläth rac ë lɔ kɔ̈k. Aläth wën abï lɔ gɛɛr wei, lɔ raan ë nɔm luɔc ɣel ei. Yen na cï ya dhëëŋ aya, bï them ya ke wuur nyuöth. Acän ka ye ke looi ke, aa ka ye community ke looi, bï ba community cool ya. Community duɔ̈n. Yen wër thii. Yen aye luel ka ja bï jɔt Bor, lekin amec kën. Yïn a them ba ya raan ë Nimule, ba raan juiir ya, ba ya raan piɛth. Na luel raan arac, kïn cï mɛ̈r raan. Man kɛ̈i wɔ tënë, ku cɔɔl ni ka raan man ku luel wɔ bï ya cath ëtök, ë ka cï gam. Yïn a määr kɔ̈k piɛth thii, ënë ka bï na dhɛ̈ŋ. Yïn cï bï ya dhɛ̈ŋ yïn cath rou. Kënë lɛ̈k week. Ayen, jam ye cï bï këde tueŋ arï. Kɔc aa tɔ̈ ke lɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ku jam. Ayen we cak leec we kɔc ëbɛ̈n. Nhialic abï ke mïth ka bï ke thieek, ku abï lɔ̈ŋ piɛth bï luɔi wɔ. Cï kɔc ëtɛ̈n rin ku wun ku waa ku jɔŋ yï la jek. Rin ku pac payam. Acï bɛ̈ny. Rin ku pac payam acuk loor. Kën wɔ, ma wun jiël ma jɔ, yɔ function. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan jiëëmku ë nya, ë nyan kënë dak, ku aca lueel Nhialic thiëëde nya, yen ke kɔc cɔi kɔc. Kɔc kuɔn cï bɛ̈n kedhie, acuk kek loor, ku pursa buk gam ëmanë. Ee tëya, man ë Twic East Youth Association, në lɔ̈ɔ̈ŋ de nyïïr, yen ke buk yiɛ̈n pursa bï nyïïr ke bï ke bï jam. Ku yïn tëya de wät de röt thii, ba rɔt juiir, ba bɛ̈n nyan kuc cök ku dhaman ë ka. Wën ë bɔ̈ man kɔn ë Nyumanzi. Ku na ca kënë gup nɔm, ku cɔl bɛ̈ny BCYA, ku liu ku ɛn tɔ̈, ke ɛn dhiɛŋ rɔt ë jök. So we paan Bor yen ka rɔt jɔt acan an nhiaar rin ke paanda. Le rin ke Bɛ̈nydït. Title yen teacher. Wek kɔc Bor ke ba lɛ̈k week. Raan anaŋ cin ke dhïc. Ku na bär jör cuïn yï nɔm, ke cin keek aa wäny nï. Ku ka naŋ duŋ yen ke röt dhuk, abï cuïn luŋ lueel kë cuïn ë thok. Ë dhuŋ yen ke röt dhuk, aa lɛ̈k week, wek paan Bor gɔ̈ɔ̈r ë Jalle, ale gɔ̈ɔ̈r köl nya, märkë cï cin ke dhïc. Yen ke wɛ̈ɛ̈r ca lɛ̈k week. Wɛ̈ɛ̈r cï lueel nhiaar, wek nyïïr ke paan Bor, an cï piɔ̈u miɛt, ku ɛn cï rɔt jɔɔr kɛn ye wan määthduɔn. Kë ba lɛ̈k week, aya wak ë kë looi, ku ka ya waŋ ë nyïïr, ku jur ë jar ë rɔt thïn ë kɔc kuala, alo waŋden ë kut akut nyïïr. Acï paan Bor bɛ löm man ë nyïïr akut, wek cï kut wek nyïïr. Ku nyan cï kut ë rɔt cä keny yen ë riëëu. Ayuku lueel lë, bɛ̈ɛ̈ikë wɛ̈t amɛthkuɔn ke Twic East, bɛ̈ɛ̈ikë wɛ̈t amɛthkuɔn du, ku yak keek cä cöt ë löm, ku yak wɔɔk ya dɛ̈ wɔɔk ke kɔ̈k kääckë, yak wɔɔk cä bɔ̈ në löm. Ago raan cï cɔl ke guest of honor bï nɛŋ wun tuŋ bï yök në yïn. Yen ka amana ë nyan la wɔi, të kɔɔr bï la wɔi. So duɔ̈n rɔt bɛ riääc piny, ku wek ca kek leec wek paan Bor, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kek a wël ke kë, athiɛɛn Nhialic pïïr. Märkɔ ɣɔn ke yïk cam ë taap, ku ka ke cie dek miaau, ku ka ke cie nyïï marungu. Marungu ë ya nyïï ku miaau, lɛ̈k ke bï ke pɔ̈l. Ku wɔ kën gääu, ke deputy chairperson de BCYA piny de Juba, Bɛ̈ny Madiŋ Mayɔm, yen ke buk cɔɔl, ku bï kɔ̈kkë bï kek bɛ address. Sir. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke paan Bor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Protocol tɔ̈ tëde, because min an cï ke yen kɔc cä liɛɛr arëët. Rin cɛ ɛn cɔl Madiŋ Mayɔm Cuaar. Raan Anyidi Payam. Ku ɣɛn jɔl la deputy chairperson Juba, BCYA tɔ̈ Juba. Raan cɔl Akur cï math wek arëët. Ayok bɛ̈n ke nɔŋ kë cie bï gɔ̈k. Kur Ayunikɔ̈u. So, ku luel yïn Madiŋ yïn ka bä lɔ nöm ëtï. Ke ɣɛn nya can bɛ̈n köl ca yök ca nyɔk guɔ arëët. Na ye man thiin ke guɔ bal yɛn. Nöm lɛn nɔŋ run ke 10 kan kën bɛ̈n thïn. Run ke 10 kan kën bɛ̈n thïn. Ɣɔn bɛ̈n yɛn tënë, kɔc ke yɔ̈ɔ̈k kek ake liik. Ku man wec röt juak kɔc tɔ̈ Nimule. Na cï kɔc röt juak, paan tɔ̈ kɔc thïn, ke paan pei, ke piny lei. Ke kɔc juëc, anɔŋ kärɛc juëc ke wuɔ̈ɔ̈c. Akɔc liik ke ka röt control. Cï wɔ juëc wɔ ye Bor paan Nimule, akɔɔr buk röt tïŋ apiɛth, ku buk kɔc cï wɔ ke nyuc paanden, buk ke riëëu ɣɔn tɔ̈ ke thïn. Kënë Nyalawai bän jam, Nyalawai ë yak piɛth yen thoŋ Jiëŋ. Ku kë piɛth, kë wëi nyïïr, ke cɔl kë la wai, ë raan cieŋ a wai, acïn kërɛɛcden ye guan. Ee këde bɛ̈n aye looi, këde ye raan ëbɛ̈n. So wëi nyïïr ke paan Bor, cï lɔc, ba luel wäär yen ku wai ke cɔl Nyalawai, nyan cïn Mariaar, Mariaar nhiɛɛr Jiëŋ, ku kën la wai, ke ye kë ɣer rëët, anhiɛɛr Jiëŋ ëbɛ̈n. Ke wëi nyïïr ke paan Bor, kë lë ba lɛ̈k wek kɛn ë Madiŋ Mayɔm, ciɛɛŋda yic, raan ë cït paande. Ɣɛn nɔŋ raan bän këthiinde lueel, lueel ë raan nɔŋ nɔm këc, ku nɔŋ nɔm mïthke, ku paande. Ku rɔt jɔt ku ler nɔŋ en. Ku yök ku luel yïn thiak ɛn, ɛn cï dhiëth wën ë wät ë mäthkiɛ, ku acïn wöŋ de panda. Ku wät ë mäthkiɛŋkë, akaar keek bï ke kɔ̈ɔ̈c, bï panda kɔ̈ɔ̈c nyin, go bïn ke ɛn thiaak. Go monydït go gam, ku raan cï dhiɔp, ku thiɛɛk nyan ku gɛm mande. Ku yen acï dhiëth nyïïr. Na ɣɔn, ke nyan ë bɔ̈ nɔŋ en bï ku luel thiak ɛn, ë dhuɔ̈k acï ke bï dhiëth ke diäk. So wëi nyïïr, ye nyin tiit panduön cï nyanë, raan jam käŋ wër awɛi, aye thiëëc. Raan jam wër awɛi, aye panden wun ku man, ku mïthëkɔcke, ku kuande ëbɛ̈n, ayï thiëëc, ku ayï cɔl Nhialic. Wek paan Bor, kë ba lueel ënɔŋ nyïïr kuɔ, na ye kek acuk ke dhiëëth, acuk ke tïŋ cï man ŋiɛc ciɛth kek ënë, wacï nyïn miɛr keek. But buk cɔl awɔ, buk ya cɔl wɔ min nyïn wiaa keek, apiɛth nyïïr acï ke thiak keek, wacï thiëk ke ca gaal. Thiëk ke gaal, ku aluel bï nya bï la wai. Bï la wai de man ku thiëk ke gaal. Ku nyïïr acäk yen ku ye luel ëlë, ye yïn bï a laar kanitha yic. Nya bɛ̈n luel bï la luɛɛk. Ku bï ke yïn ke röör bï akut ke ler kɔc luɛɛk. Cïn bɛ̈n ke yïn thïn bɛ̈n ke kur nïïm ka liu. Aya luel ë, këde päl, pär ke nyïïr cak nyïïr thiak keek. Acïn ye të le ben ë luel thïn kënë le luel Bor, të tɔ̈ wɔk thïn. Lakin wek kɔc tɔ̈ Nimule tën wec ber dhuk Bor. Dhuŋduɔ̈n bï we dac dhuk. Ë rïc ma. Röthii, röthii këduɔ̈n aluel. So yen ë piath bï nyïïr ke pär bï ke thiaak. Na nɔŋ yïn nya ya duɔ̈n ë ke ye kɔc kuɔ̈n lueel ku luel ɛn, ye moor lueel man adë ke ɛn. Ala de mony de yen ë tök ya, adë yïn cïn bï thiaak mony nɔŋ tiŋde. Ku nɔŋ akïn mony nɔŋ mony cïn tiŋde. Kïn bɛ̈n. Ku mony nɔŋ tik atɔ̈ ku alëu nyandu jiëëm. Ko ë bï luɔi raan. Ku loor, yen Ajuɔŋ. Ë ke cɔc a, acɔc a thiaak ke yen nyanë. Ana kɔc nyɛi ke nɔŋ guɔ̈r në atɔ̈ ku anɔŋ nïm. Raan nɔŋ diäär ke rou, diäär ke diäk, ku acieŋ paande. Man cieŋ en paande, ayuk lueel na nɔŋ nyande tök nɔŋ piɔ̈u dhïc, cak dhïc. Nya cï liep nɔm, ye ka bï nya la wai. Ku na tɔ̈ ke cï man tɔ̈ kek de, cïn nɔm lïŋ nɔŋ nyïïr ke. Wek kïn bɛ̈l a Juba bɛ̈r, këdɛn tɔ̈ kënë wɔ Juba dï bɛ̈r ke la tïŋ, ë paan peek tï. Bɛ̈r ke la Bor ya ba bɛ̈l a tïŋ nyïïr, akɔc woi nyïïr, wor nyïïr. Ë raan Madiŋ atök paande anɔŋ nyïïr ke ŋuan. Man aa nyïïr ke ŋuan, ku ke ɛn ke moc ke ye tök. Na wäär ke Nhialic riɔp ɛn bï wän methden, wä nyar rou, ku nyïïr ku diäär ke dhïc paandiɛ, nyïïr aa dhïc paandiɛ tiŋ manden. Man ke dhïc paandiɛ nyan manden. Na de ɛn jam luel nyandiɛ cï, acï mony nɔm tiŋ de cï thiak, ca lëbë gam. Alëbë nyan ye thiak, ago nyin kɔc. Ku na ë kë ye nyïïr lɔ këlɛ bï, ë kë cï wɔ nyïïr ca thiak keek. Ë kë ye nya jam ku luel bï thiak ë mony ë Nika, ë kë yï wɔ raan nɔŋ nɔm tiŋden dɛ, ayen tik ë ye thɔ̈ŋ, tik ë ye jɔk. Ku tik acie lum cï raan tik. So we panda ya luel, ë? Bärku nyïïr, jɔkku nyïïr ca thiak keek wek kɔc tɔ̈ Nimule. Ke ënë Madiŋ, cieŋ piɛth ayï bä röt kɔ̈ny. Na yuk cieŋ piɛth luöi kɔ̈k kɔ̈k, ku wɔ bï ke kɔ̈ny yen cieŋ piɛth. Ku abï wɔ lɔ, ku raan dɛ aa yɔ̈ɔ̈k, ku luelku kɔc aa cieŋ ëlë. Aca tïŋ në raan liep lɔ̈ŋ thok, acït ke mɛnh baai tënë. So, Muthuran, wa salatin bitat Madi, ana bashkurkum be wujud bitakum hina. Itu gidimtu inu tagaidu nasna fi mantiga bitakum. So, ehna dairin Rabbana yakun maakum, wa yahfiz al wahda al mawjud bainatkum da. Lanu min al saab jiddan inu inta tijib mujtama kebir ze de min mantiga tani, tiji tasakinu fi beledak. Ma fi nas kutar gaid yagbalu, lakin intu gibiltu. Ehna nas bita Bor al mawjudin fi Nimule hina, wa gaidin fi Juba, hatta lo fi mashakil gaid yahsal, bi hajat siyasiya al gaid yagulum da, ehna dairin nagul shunu? Nas bita istiwaiya al mawjudin fi sharq istiwaiya, wa nas al fi western Equatoria, nas al kulu ehna binashkur. Bilragm inu fi mataib ehna liginam, lakin ehna binagul azol al fidil gaid maakum da, intu hawil gaidu maakum. Ehna bashar. Hatta zol fi bet bitau ma iyalu bishakil. So, annas al aishin hum bishaklu. Nas al ma bishaklu, nas al matu dafanum fi magabir hinak. De tani ma bitkalamu. Ma fi zol biarif galat ben huwa tani wala tani, ma fi. Ya luel, acie ɣöök, a kɔc thou. Kɔc thou, kek acïn bï kek röm. But kɔc pïr, ai kɛɛk. Mani kɔc pïr ke kɛɛk. Wek kɔc kuɔ, na nɔŋ kë cï kɔc a röm, kɔc a nyuc ku luel. Na nɔŋ kë cï rɔt a wuɔ̈c, ke ka nyuc ku luel. Ɛn cï bï lɔ arëët. Nimule aca tïŋ ya panda, nɔŋ kɔc cï dɔc jäl Juba. Ku kɔc a röt bï thiaan Nimule, nɔŋ kɔc wec ake tïŋ man köl. Cï man yï ma jök. Raan ye rëër ke wɔ ku rɔt bï thiaan. Cï man anyɔn ma döt. Raan rëër ke wɔ Juba ku rɔt bï thiaan tënë. So wek cak leec, tëde bï Nhialic bï kɔc kɔ̈k bï ke jɔt Juba bï ke maar wek tënë. Ku buk bï rëër tënë. Wɛ̈t ciëënda, ke wɛ̈t kɔ̈k BCYA Juba, wɔ ka yen ka juëc aa röt looi në wɔ Juba rëtë. Juëc röt looi në wɔ Juba, ayï naŋ teer dhamandɛ. Kë lë ba lɛ̈k wek, wek kɔc ke Nimule ku jɔl a kɔc ke Nyamasi. Wek kɔc ëbɛ̈n ë baai lɔ̈ŋë. Ke röt looi Juba, yak wɔ lɛ̈k, ku luɛlkë wä kënë luɔi ke walɛ, yak wɔ advice. Ku duɔ̈kkë wɛ̈t rɛɛc dɛn de Bor, duku tɛ̈ɛ̈u thïn. Ayuku lueel wulë, teer ë tɔ̈, në wɔɔk Juba tï, aya käk luɔi cie kɔ̈k pei. Bä diɛ̈ käk luɔi, ai bɛ̈n ë lɔ̈ŋ ke cït activities ke yuïn. Wäär, anɔŋ teer cï teer cï rɔt looi, but wɔ cï röt bï maar Bor nɔŋ commissioner, acuk bï lɔ thöl. Ku wɔ lec Nhialic arëët, cï commissioner paan Bor, cï lɔ ke kuɛɛŋ ë runë. Go kɔc na run bï wɔ cï nïm commissioner. Ka lë ba lim nɔŋ panda. Kë cït kë wäär cï rɔt looi, akɔɔr buk pɔ̈l. Na nɔŋ raan nɛn ya kuany, ke yï ku pär ku yïn ku dhamande. Na cï dhamande cï thök, ku wɔ bï raan yï ku woi ke piɛth arëët, abï ba bɛ̈n. Ku kɔc aa lɔ ke wäär yen ke yen raan dhiëth, ku thou. Ku ber raan cï döŋ, ber dɛ lɔ thou, ku ber raan dɛ lɔ döŋ. Ee kënë ye nyuɔɔth man adë kɔc. Na ye kɔc ke pïïr piny nɔm, ke raan rac atɔ̈. Na nɔŋ raan nɔm kërɛɛc ye lueel, ke ye pär nɔm, ku bï jɔ tek. Wɔ ke kɛm kɔ wɔ në jiɛɛn kuɔ, cït man kɔ̈k duk, jɔl a kɔ̈k pan ë tui, acïn kërɛɛc tɔ̈ kɛm kuɔ. But ë ŋɛk aluel rinke, acïn kë tɔ̈ thïn. Ke rin kuɔn kë, ke rin kuɔn kë, ayuk kek luel wulë, we pan ë tui, we nhiaar keek, ɛn an wën nyan tuɛc. We paan ë Duk, we nhiaar keek. Man nhiɛɛr wɔ röt, ayï lueel man adë ku na ca kɔ̈ɔ̈c rin ku nïïm, ke wëër rac, acuk lëër. Ku wɔ Bor, ë Duk Bor County, ayï lueel wɔ cï wëër rac acuk lëër pan tui, wɔ cï wëër rac acuk lëër Duk. Keek ya lim keek, bï cieŋ wɛ̈ɛ̈r rɛɛc lueel rɔt. Bï kɔ̈k Nimule wec nyiɛɛm arëpiɛth, wec aake tïŋ rëër rëër week, wec kɔ̈k kuɔn acakë cɔɔl nhial. Kɔ̈k kuɔn kuɔn week tënë, so cieŋduɔn cakë cɔ tɔ̈ tëde ya. Ɛn, diäär abäk leec arëët ke diäärkë. Amuk mïth, ku ka ril piɔ̈ɔ̈th. Week röörkë, bï ke riɛɛr ë këduɔ̈n cie kë raandë. Ku acïn paan riɛɛr kë cïn rïc tik. Aye luel mony rir, ë mony tɔ̈ kën tik rir. Ku na niɔp tik, ke moc apiɛth bï niöök. Moc ë niöök arëët. Ku na rir tik, ke moc ë jël bɛ riɛɛr arëët. Wek diäär ke Nimule, ɛn cï piɔ̈u miɛt ŋɛc cï wek wɔk loor. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ɛn ku la dhuk Juba, ke ca bï tïŋ nɔm week tënë bɛ la lɛ̈k kɔc tɔ̈ Juba, ke ye kɔc BCYA. Wek cakë leec, Nhialic kenë week. Wɔ cï bɛ̈ny lɔ në chairman de BCYA cök, acuk leec arëët në wël piɛth cï ke lɛ̈k wɔ. Anɔŋ dïn ë jam ëlë. Aye nyan wɔ rɛɛc ë cuk dhiɔp. Wun aluɔk acï kɔc dhom de pei. Rem ɣɔn aye kueet në wëŋ ben nyan raande keny, ku rem ë runë acï ya dïl ë nya, ku wɛɛn mal. Athiɛɛn Nhialic bï. Ë pïu mɔ̈k kekë, acan bä nyic we nyïïr Bor we lɔ wai. Aake wöl në rinkuɔn. Ë gɔ̈rkë we nyan Bor nyan lɔ wai. What a special gift from your brothers. What a special gift from your father. Ë luel Bor, the people and the land. Yekë piɛth cït ŋö kë cït kënë? Athiɛɛn Nhialic bï. Juɛɛrkë röt apiɛth. Wek cakë lɔ̈ŋ, wek kɔc kuɔn rɛ̈ɛ̈r wedhie, acïn raan lɔ na juɛɛr ë nyïïric. A launching of the attire, bï uniform den bï launch. So wek cakë lɔ̈ŋ acan bï cïn raan bï bɛ lɔ në ke yï alë të bï keek. Cakë laath abï piɔ̈ɔ̈th thök, ku dhamanda lɔ ke lɔ. Bɛ̈ny de Tui, bɛ̈ny de Teya, yen acuk recognize Deŋ Gäräŋ Nol, bä tɔ̈ wën wɔɔk. Guest of honor, Honorable Mamer Kur, acä recognize. Chief guest, Maulana Deŋ Pancol, acä recognize. Patron of the day, Elijah Anyɔŋ Jok, Weka? Acä muɔ̈ɔ̈th yadë. Obstruction. Special guest. Ewa, agip bɛ̈ny nyïïr kënë. Acä recognize. Matron of the day, Acan Makol, acä muɔ̈ɔ̈th yadë, këden tɔ̈ yen thïn. An cï bɛ̈ny, an cï bɛ̈n, acä kek muɔ̈ɔ̈th, gɔl Jalle bï la guɔ̈r Kolnyaŋ, acä kek muɔ̈ɔ̈th kedhie. An cï bɛ̈ny ke tïï cï bɛ̈n, acä kek muɔ̈ɔ̈th, ku acä kek kɔɔr, bïk tën ë occasion dan yic. An cï duk, acä muɔ̈ɔ̈th yadë, gɔl nyïïrken ku wek thii cï bɛ̈n, acä kek muɔ̈ɔ̈th. Nyïïr ke Pakëër Golden Girl man cï bɛ̈n yadë, can bï man në keek, acä kek muɔ̈ɔ̈th. Yen, rin cä ye cɔl Akol Eŋa Tim Anyuɔɔn. Ɛn ka Akol Eŋa Tim kënë kɔc kɔ̈k adhil jam ku lueel, Akol ee raan dïït, lakin yen ka Akol Eŋ kënë. Ɛn atɔ̈ wën ë team diɛ̈, ye wɔ ke luui në mïth de wën, yïn ake cï ke lɛ tök kënë yen ake ka cä ke tïŋ thïn. Without keek acïn kë luɔi. Yen ee piath cï cïn këdäŋ ja juiir, kë nyin ee jäl tɔ̈ bï jäl daai. Ku na jɔ kɔc cï nïïm paac cï ke guiir, kë yic ee jäl miɛt abï jäl piŋ. Ku na jɔ kɔc puɔl kɔc lääu kedhie, kë piɔ̈u ee jäl miɛt arëët. So ɛn, acï piɔ̈u miɛt në ye köölë, në guiir, cän këdäŋ da guëër, acan ɛn piɔ̈u miɛt. Yen kë ba lueel, ee köölë nyïïr në ye köölë, nyan Bor, nyan Lawai, nyan Cïk Maria. Të le yïn bï, bï nyïïr mai keek, aa nyïïr Lawai. Nyïïr cï rɔt riaar piny de Nimule aa kek aa mai keek. Ku në mac mai en keek, mënë të wan nhial, an cak të wën keek. Acïn kërë wɔ wɛ̈ɛ̈t thok. Ku kë jam kɔc cɔl kɔc jam bɛ̈n ye köölë. Ake cath randomly is not good. Aca ke jam akën ke thuëëc jiɛɛm. Lakin aca ba ke maan nɔm. Bï ke bɛ bï jam. Në kɔc ë adï. Acïn atök. Bï ke jam jam. So aca ke cɔl ye köölë. Bï kɔc bï ke guiir kedhie. Ku bï nyïïr. Bï kek bɛ ben jam në kɔc wääc. So kɔc cï ben piny pɛ̈i kedhie, wek aa kek recognize në ben piɛth cï wek ben në kërë nyïïr cïn Mariari. Nyan cï Marial gɔl kë cï thiɔ̈k, agut kë kë ŋoot, kë kë ŋoot. Yen, atɔ̈u bɛ̈n tëde. Nyïïth ë ɣɔn, ke go ciɛɛŋ ɣɔn, yekë cɔl nyïïth ë wai, ke ka kuɛny nyïïth thii ke yiic. So nyïïth ë ɣɔn, ku cï kuöc thii, ke nyïïth thii jɔ ben man a kuöc thii. Lakin nyïïth ë ɣɔn ku nyïïth tök, yen ke cï kuɛny nyïïth, cï dhil yic në ëköölë. So acï piɔ̈u miɛt arëët, në kuiir cïn këdäŋ da guëër. Ɣɛn ee kën week, wek kɔc cï guiir në occasion kënë yic. Ku ba la tueŋ ë adïn, nyan Bor lɛi në ku, ku lɔ thiic, kë nyan Bor. Në mac mac ɛn ke wɔ naŋ principle kɔ̈k wɔ ye nyïïr. Ku na lɔ bï ba den ku lɔ thiic ye yïn ye ŋa? Ku gɔl ke nyan Bor, ka bɛ thiic nyan Bor baŋ ŋö? Ka bï nyan cïn Marial. Acï bï lɔ lueel, an nyan jurë, ku jɔ kuc de Marial. Na cï gɔl lɔ an nyan Aŋakuei, go ka jiël atekic. Ku na cï gɔl nyan Bor, next one bɔ̈, e bï lɔ nyan cïn Marial, ku je kuc ya. So na lɔ nyan Bor, ku ya luk lueel nyan Bor, nyan lɔ wai, nyan cïn Marial. Ku duɔ̈ lɔ cï nɔŋ deŋ bɛ lueel, wɔ cïn atɔ̈ ke wɔ ye nyïïr Bor, wɔ cïn kë. Ke wɔ lɔ ke cïn kë. Wek kɔc cï kuc në ëköölë, na lek wɔ ye nyïïr wɔ me thiöör, buku piŋ në wëlkuɔn. Ku na cuk wëlkuɔn piŋ ke ka ya wël ku lɔ tueŋ. Yen kë lë ba jäl ë raan cï kuc në ëköölë, piny acieŋ, ku cieŋ piny woi kɔc. Na nɔŋ kë ca wɛ̈ɛ̈c nyan Bor, ku nyan Bor alëu bï kuɔ̈n. Na nɔŋ kë cï nyan Bor wɛ̈ɛ̈c en, ka lëu bä kuɔ̈n. Ku kë ca lueel en, acïn nyan Bor tën në muk ë köŋde, ca jal tɔ̈ alëu kënë. So amai ke nyïïr ë riëëu en, ku ka riëëu en. Nyïïr Bor an ë gɔl nhiam ë keek, kan kënë dhïïth, nyan Bor, nyan Aŋakuei. Keek, abï thiëëp en, abï en jam dhïïth. So kënë, aca nhiam në nyïïr Bor aca kɔn kuɔn. Abï nhiam keek, agut cï tëde, ku cï tëde, la no, nhiam nyïïr Bor. So shukran ya kuni. Can ca kööl aca ke nyiɛɛi, aca ke juiir apiɛth, ku ca ke ben, ba ke ben witness. So kööl ee kööl nyïïr Bor, nyan Bor nyan cïn Marial. Launching of the uniform, acuk program, ku kë wɔ ke looi, ee bï nɔŋ unity të nɔŋ wɔ ku wɔ ye nyïïr Bor. So uniform dan yak tïŋ ëtëŋ, na cïn nyan Bor, yen anɔŋ riëëu de riëëu en paan Bor. Nyan Bor ee tɔ̈ kë riëëu kɔc. Nyan Bor acie ku cï thiaak kë pek, acï thiaak panden, acie kɔc ë la liääp. Anɔi, aliu ku nyan yen. So ke nyan Bor kënë. Nyan Bor ë nyi tïït monyde. Acie rɔt waar. So en ke ya nyan Bor. Na lɔ të thiŋ dïm yï, ku nɔŋ kɔ̈k cen, by the way, luel ke nyan Bor, nyan la wai. Na tïŋ kë kuöc de yic, ka cïn Marial. Ku na jɔ bɛ lɔ, acie ke yic, ka jɔ lɔ wai. Tënë ke jɔ pial dadu. So ka jɔ lɔ wai. Ŋa bï nyan Bor bï. So launching dan uniform cï kuc. Bï ku bï në ëköölë. Acan wën de wek kɔc cä juël looi. Kɔc cï contribution looi cï cïn gam. Bï ke këdan. Nhialic kënë, ë ya ŋɛk kënë nyan kïn de, ku ŋɛk kënë man de. Contribution dun ca gam bɛ̈n ë kënë bï rɔt looi në ëköölë kïn ë wän määth akuc nyan këida. Acuku leec arëët, ku wɔ ye nyïïr Bor. So në ëmɛn ka luel raan bïn të bïn tënë, cɔl rɔt ca lääu, ku wɔ ye mïth kë paan Bor, wɔ ye nyïïr kë paan Bor, wɔ cïn athek thok, wɔ ye kɔc wɔ ye nyan Bor, nyan la wai. Nyan la wai cïn anai ye kek looi thïn ayi. So shukran arëët, ɛn ka këdï na witness. Ama wɔ cïn bɛ̈ny nyïïr, ë cï jam, kë kek aa nyïïr, muk kɔc bɛ̈nydït de BCYA, piny de Nimule. Man cï nyan kucdu ca nyan muk, akek kë cït kënë acï looi. Ajuɛɛr ke ca looi wën nyan kucdu, abï bɛ̈ny, ku minit diäk. Ë pïïr. Acï bɛ̈ny cïn, abuni, ca muɔ̈ɔ̈th. Guest of honor of today, chief guest, matron of the day, matron of the day, special guest, deputy chair of BCYA Juba, Salatin ke paan Nimule kedhie, bɛ̈ny Teya, bɛ̈ny DC, jɔl a bɛ̈ny, nyïïr cïn Marial, diäär ke Bor County, diäär ke Twic, kɔc Greater Bahr el Ghazal, paan Apadang ëbɛ̈n, kë ca muɔ̈ɔ̈th, kë kɔc ëbɛ̈n ë occasion yic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn yen ke paan Bor kë cie wek guiir thïn. Yen ke Bor community kë cie wek bɛ̈n thïn. Wek ca loor. Yen acï nyin miɛt bɛ̈n wun. Acï nyin miɛt bɛ̈n wun. Wany piɔ̈u miɛt bɛ̈n wun ya. Wek kɔc pïïr wek ala ja guöŋ wei. Kamera ke kënë. Gala bati wek. Cï bɛ̈n piny kɔn aya. Wek ca ke loor. Ya kɔc bɛ̈n pan Juba. Ya kɔc tɔ̈ baai ënë. Bɛ̈ny Akɔl Amɛt, ë raan mac panë. Ë ca muɔ̈th ya bɛ̈ny. Yen ca wɛ̈ɛ̈r arëët ke yen 3 minute nhial. Wek kɔc guiir wedhie wek ca loor. Bɛ̈ny cï wek bɛ̈n ë köölë. Paan Bor community. Ca wek loor ë köölë bɛ̈nyduɔn. Kë looi ë köölë ke cɔl launching of uniform. Paan Bor County ke looi në köölë. Yen amit piɔ̈u arëët, kuɔn nhiam arëët, nyïïr ke Bor community, nyïïr cït Mariaar, anhɔm keek arëët, ë köölë, wek bä lueel ke, diäär ku jɔl aa nyïïr, ke taban nyïïr acie raak taban. Aa röör ka ye raak. Na ye kööl cïn kë piɛth cït kënë looi në ye köölë, ku we cïn guɔ̈th ë raak në ye köölë. Cän aa ye röör, ku cï rɔt pun yïn, jakɔ ya laar wei, ku jakɔ jam, yakë thiëk arëët paan Bor County, wei paan community Bor aye looi. Ya ɣɔn bï gök, an, ya ɣɔn mit piɔ̈u në ye köölë, ajuɛɛr cï looi, ku akur bä mun ë wei nyïïr kec kuɔ. Ye ka cï Marial rɔt bä bɛ̈ɛ̈i, wei nyïïr. Wɔ cï kuur raan rɔt bä ya cieŋ kë cieŋ, yïn nyan cï Marial. Ee nyal awai, yïn jɔt rɔt jɔl awai apiɛth. Wɔ monydu tiit, wɔ Marial bä bɛ̈ɛ̈i. Wɔ cï bɛ bä kuruuth thiaak abä. Go löŋ raan cï Marial. Ë kënë abï liu në ye köölë. Malɛ wek bä mun ɔ biäk waya. Wek nyïïr ke paandanë, wɔ nhiam wek, kën adhil tɔ̈ ya. Ku bä mun ɔ waya. Yen alec kɔc Juba bɛ̈n cïk ëbɛ̈n, support cïk ëbɛ̈n në ye köölë. Can we loor, bï le riaak. Lakin aca gam abɛ̈n paan ë le ye köölë, ku wɔ mit piɔ̈u. Yen ë paanduɔn. Wek piath wek kɔc bï röt aa neem. Bï röt aa ŋïn. Paan ë Nimule nɔŋ ë kɔc juëc. Kɔc juëc ku kuc kɔc, Juba ke marat ënɔŋ kɔc tɔ̈ Nimule. Ku awek we ca leec, can ca wɔ, ca bɛ̈n ë ye köölë launching ë nyïïr ke Bor community. Kënë acan we loor, ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ka juëc ku gup ye ke looi ke Nimule ënë, we buk ya cɔɔl, en kɔc kuɔn baai, we buk ya cɔɔl. En, Akɔl ë dït, acï bï jam arëët, we ca leec, acï kɔc tɛ̈n rin ke wun kuaar ku jɔŋ de. Invited guests, guest of honor, chief guest, patron of the day. Wek ca loor, wek ca Nhialic leec, nyuɔɔth cï muɔɔr wäär aköl apiɛth. Në kɛn ë bï wek wäär, wek cï bɛ̈n ke we wääc yiic. Acï bï kɔc kɔ̈k ke week bïk bɛ̈n ke piny cï ruu, ke cï thaak ë mat. Nhialic ee nyin tïït week. Nhialic ee nyin tïït week në kë tɔ̈ thöl karacic, ke we ŋɔ̈ɔ̈th, wɔ cï Bɛ̈nydït acuk leec në ye kënë. Kɔc kɔ̈k ke bɛ̈n në ye köölë, në ye kööl cï ke invited guest. Cï man matron of the day acan. Yïn ca loor. Kɔc ke cɔɔl bɛ̈n ë ye köölë, Bahr el Ghazal, ku Twic East, ku Duk County. Ke cï nyïïr cï rɔt riaar bɛ̈ɛ̈i, ku an cä nyin tääu, ku akën ke tïŋ ënɛ, akën ke bɛ̈n ke ye. Wek ca ke loor, wek ca nyïïr kuɔn yiic. Raan kääc thïn, an, ë cï rɔt bɛ̈n ke ɣɛn aɣeer, an, ë tïŋ Bor County. Aca ke tïŋ ke diäär ke Bor County në bï kek ënɛ ɣɛn. Diäär kɔ̈k atɔ̈ aa diäär piɛth. Amɛn ke nyïïr cï rɛl, amɛn ke nyïïr cï Marial. Amɛn ke nyïïr cï Marial. Nyïïr Bor, aa nyïïr rɔt. Aa nyïïr cï rɔt piööc në mɛnhken, ku wurken, ku wɛ̈tɛmɛthken. Acï lɔ rɛt, acï wël, acï ke jɔn ë kɛm bï kɔc kɛ̈ɛ̈r. Aa nyïïr cï rɔt piööc ku abëiken acï ke cieŋ arëët. Yen wël yïn ka ba lueel tueŋ, yen aka ba lueel ke wël ë raan ëbɛ̈n. Alɔn ë nɔm wek, wek jabab. Wek jabab, akɔɔr bäk tïŋ kë jam në liep. Aake yïn cï thieei, ku ke paandu, kɔc tɔ̈ kenë yïn, ku kɔc bä ke dhil ka ke thieei. Yen an, cï nyïïr Bor yadë, nyïïr Awai acak leec. Acak tïŋ në bï kek akën tɔ̈ green. Kek akën tɔ̈ green, bï ke wä cak leec arëët. Raan nɔŋ döl thïn den tɔ̈ kenë yen nhial, ee döl yïn dhëŋ ciɛk. Wek cï lui bleach, mɔ̈kë thïn. Akɔɔr bï kënë Nhialic ku cam Nhialic, akɔɔr bï ke ya keek. Bï cïn kë yuk man ë guɔ̈pic kënë kënë cɔl yï. Ye piŋ në kë cï lɔ cɔl yï. Akuën na ye ka jiɛɛk, ku diëër ëmën na ye ka dhiɛl ë kɔc guöp rɔt ke cï diëër. Yɔ̈ɔ̈k yïn ke kënë cɔl yï, yïn akɔɔr ba dhiɛl ë guöp tui. Yen cï ku nyïn ë röt. Të ka ba dhiɛl ë kë cɔl mac. Cï ku në dɔ̈ɔ̈r kɔc kuɔ. Dɔ̈ɔ̈r ka bï wala tueŋ, bɛ̈n ku wä tëk thok. Ye ke Duk, ku ke Bor, ku ke Nyarweŋ, ku ke Tui, ku ke Barakadhal. Bɛ̈n ku käŋ kedhie acï wɔ bï la tueŋ. Yen mɛ̈rku, mɛ̈rku, dɔmku acï, wɔ cïn baai kën ya, ku wɔ tɔ̈ röt kï. Wɔ tɔ̈ röt. Ɛn acï piɛth ë yum. Wek nyïn Awai, yïn akuënde ŋatë, Nhialic kenë yïn, yïn tuaany. Yïn cï bɛ̈n ë ëmën, yïn cuk tiit ënë. Na kek wɔ ca recognize, ku wɔ mɛ̈rku ŋic, wɔ cï wɔ yic thiɛɛk. Ku aa lueel wɔ tɔ̈ në cök. Aa këdun ë kööl cï rɔt lëu, acï rɔt lëu në wɔ, wɔ kënë rɔt kuɔth ë dhiɛl nyin. Ee lueel nhial bï a lɛc na ye yen ba kɔn lueel kën cïn nɔm kɔn man wɔ. Lakin acïn mïcïla, wɔ ye mɛ̈rku. Ana nɔŋ kë thiin cï kac wën ke yïn mɛ̈r. Ye kë wɔ cï piɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny, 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 dɔm bɛ̈ny. Bɛ̈ny, ye tɔ̈ bɛ̈ny. Kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ke Yecu Kërtho Bɛ̈ny. Bɛ̈ny dït. Nhialic kënë. Yen acïn kën den akuɔt tɔ̈ tënë man, acï kuɔny nyuɔɔth ɛn ë first lady. Yen ë raan pic man cï lɔ ke tïŋ ë bɔ̈ nɔŋ ë biaar. Ku yen ë yï na tïŋ na man ë ka lueel nya ka cïn nɔm tïc. Yen ë jal tïŋ. Is look ya. Aja nya tën ka tïŋ tïŋ. Aja piɛth arëët ku ke ka arëët ka cä tïŋ. Ka ka dï kuaar. Acïn tïŋ kuŋ duɔ̈k kën ke. Yen ë cä ka leec. Abɔ̈ yïn ë woi ë. Ku acïn raan ë gam aya, ade nyɔŋ wën yak tïŋ ke bä kaŋ nhïïm ëtënë. Akɔɔr bï tïŋ ke we cï wën ɣɔl tuɔɔk piny, ë raan jɔ jam ke bï yen yen ajɔ kuc. Raan wïïr wën raan ë jɔ nyi ë kuenyë yen ajɔ kuc. Ku yen cï wën raan acï thɔn bɛ̈n ë wën acï bɛ̈n ke raan jɔ la wuc yen aja kuc ëmën. Akën aya tïŋ ke yïn ya. Yen ke ye cɔl cieŋ. Nyïïr wën cï cieŋ. Nyïïr ë lueel aye ke nyïïr athïnde, aca gam aye nyïïr. Nyïïr wën ë apiɛth ë köölë ke piɛth. Wën cï ke ruu piny apiɛth. Yïn nyan, lueel ku kïn mony bɛ̈n. Ade nyan dɛ̈ ŋer rɛɛc ëtök. Da kuc cieŋ ke yïn cï rɔt rɛɛc ëtök. Akënë wek kɔc wën cath ë wek dït ke thiaak wek bï të ya wek cieŋ wɛ̈ɛ̈r. Amanë nyan kënë athiaak ë rɔt rɛɛc ëtök. Wek ka ya wek nyïïr, da yak cieŋ apiɛth, däŋ ba luöŋ wek kuɔc ke. Moc dak cieŋ ke kade mony ye rɛɛc, mony ca yïn arë, arë, arë bï mony guöp riɔ̈ɔ̈c. Ku na yök yïn kï kuc cieŋ ke ka të cï luc, të dɛn ye dɛn ŋɔ̈ɔ̈th pïn ye dɛn lɔ gam. Akën ayïn aya, yen aguiɛɛr piɛth. Yïn thɔ̈ɔ̈c, yïn athɔ̈ɔ̈c gɔ̈k. Wek kɔc cï ŋic mat ë köölë, ku yen amat ë leŋ kënë, yen amat ë lueel akëde amat piɛth cï looi. Akënë wek cakë leec, yen aköl ë cuɔl. Abï yen, aköl abï cï cuɔl, amɛn yen kuɔt de tɔ̈u ë thëdë, löŋ de jiëc. Amɛn yen, abï kɔc tën rin ke wun wäu jɔŋdït ajëk. Yen ka bï bɛ̈n. Bɛ̈ny Bara bä kë thiindu bä bɛ bï jam. Yen Greater Bor, ku yen Greater Bor ë bɛ̈n. The Bor community. Kedhie, kek aa looi keek. Man jɔŋ mac akaar ëbɛ̈n ëtënë. Jɔŋ acie, ŋadï, Lukany acie akaar ëbɛ̈n ëtënë. Deŋ mac, bä ëtënë. Gai Dɛl bï ëtënë. Wun Deŋ Akuëi bï yï tënë, aluk Biöör aliu. Ke Nhialic pïïr. Yen wën röt thii, yen aa ye jam bï në mi këden ku wɔ cie jam. Ɣɛn aya la ku tɛɛm kɔ̈u. Because an aa rɛɛc ëmën. Kɔc cä ke cɔɔl, man jɔk mac, ni ka bɛ̈ɛ̈i wɔ ke cɔɔl. Bɛ̈ny Jɔn Ŋaŋ, Jɔn Ŋaŋ. Jɔn Ŋaŋ an bɛ musajil because an worry time. Yen, man jɔk mac ke my deputy. Baden, raan cɔl Kuany Akë yen ka mac Kony Daŋ Pakam. Raan cɔl Gai Dɛl yen ka mac Makuac Payam. Raan cɔl Anyar. Deŋ, ŋadë Kun Deŋ Akuëi. Ku Maluk Biöör, Maluk Aliu. Ke ka mac baidït. Raan cɔl Deŋ Lual. Yen ka mac Anyït. Raan cɔl Jɔn Ŋaŋ, Anyïn Atɛm, yen ka mac Jalë. Yen ke kɔ̈k, ke ka kɔ̈k mac akun, ka tïŋ tënë ke kɔ̈k we bɔ̈, piny de Bor County, piny de Juba. Yen ee luɔi cuk looi baai tënë Nhialic ka nyic, ku ke community ka ke wɔ ka appreciate luɔi cuk looi, because wɔ tiit nyin keek. So we bï la nyuc, we 30 ca. Yen ke tueŋ ba lɛ̈k wek ke we jamahir. Yen raan cɔl Col Aliɛɛr. Col Aliɛɛr ka lɔŋ babur lui tënë. Babur lui tënë. Lɔŋ kɔc ye nhiaar ke ba gäk thok. Col Ŋɔŋ acïn dukan, Manjau acïn dukan, acie raan de nhiaar ku tɔŋ. But apiɛth Nhialic bï laŋ kërë wën wur tɔ̈ tɛ̈n alɔŋ cï nuan wï lɔ lɔŋ. Raan ë lɔ ë bɛ̈ɛ̈i wën ë babur yen ë lui, ë Manjau mac ku Malual Aciëk. Ku yen ë bï la jam lɛ, na ye ke lɔ Bor looi, ke yen acï juk. Ku rëër en ë bï luui, ke ka cï juk. But abï Nhialic jɔ cï riääk. Ku abï Nhialic abï cɔk ɣɔɔc babur de wär ke tik, thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke wɔ ye community da, wɔ rac thok arëët. Acï mɛnhde de laŋ ke thiinde, aluɛɛl acie kër yen aluɛɛl ɛn. Anɔŋ mɛnhde ke thiinde ake mïthkuɔn tɔ̈ piny Nimule, ake jɔ ɣɔɔc, ake jɔ ɣɔɔc. Kënë wan ke we community de Nimule. Manjau mac, yen ka bï yï tiɛɛk ë nyïïr Bor, ca pal Bor ka yen ka bï jam. Ɛn kɔc tɛɛr rin wun wau jɔŋ rin aja. Ake Nhialic pïïr. Wo dhiau we kɔc guëër, të pan Junub Thudan, we cä ke muɔ̈th rin ke wun ku wau jɔŋ rin aja. Ke ka rin cï ka ɣɛn cɔl Manjau mac. Ɛn muɔ̈th Bor kuɛn muɔny. Yï thiɛɛr duɔ̈n ka dï. Yï thiɛɛr duɔ̈n ka, ë tïŋ piny diɛŋ në wärkë. Anɔŋ raan cï lɔ wut dï cak röt dït thii ka man wä thii. We nyïïr paan Bor yï thiɛɛr duɔ̈n ka. Yï thiɛɛr duɔ̈n ka, we nyïïr paan Bor dɔk ber waar. Dɔk waar. Na cï we jäl lɔ, we kï jäl lɔ, we cï bï cïn bɛ̈n läŋ, ku kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n. Ke yöŋ piɛth ba jäl kuɔny kɔc, kë ba kuɔny kɔc. Yen akɔɔr ba lööm, ku ba kë piɛth ba bɛ̈i. Ɛn akɔn ë cuɔl wɔ kɔc kun, ka cïn ka juëc bï ke lueel. Acie wɔ kɔc tɔ̈ baai në naan, ke wɔ bï kuɛc jäl a jam, rɛ̈t a wɔ kɔc ëbɛ̈n cuk ke cɔɔl. Ke piath ya wek ë jam. Ba ɛn, këdiɛ̈n la ye tɔ̈ wek, ku ka nyïïr Bor ka jak thɔn ë lɔ, kë rin ë paan Bor ka. Ke ke jam de wek kɔc kuɔn kë. Ë jɔl kuc man. Ke paan Bor yak piŋ. Paan Bor yak piŋ. Akut, rin ke Madiŋ Bor ake buk ke 63. Addis Ababa. Akuc yan ke tëde ke bäk. Ɣɔn yen kë cɔl Madiŋ Awundi. Këde cɔl Madiŋ, këde cɔl Madiŋ. Na ɣɔn ke tiëm lɔ bɛ̈n ke Madiŋ Awundi. Ku Madiŋ Bor. Wek kɔc kɔc jäl kuc. Nɔŋ mɛnhde cɔk bɛ̈n dhuɔ̈k yiëc, akuɔc, acä nyic ciët ë dhïc. Acä nyic. Manë wär, abï jɔl tɔ̈ ya, mɛnh kuc dhïc ke dhïc. Cie bɛ dhuɔ̈k yiëc, rin ke wun kuɔk jɔŋ dït ajëk. Acï kɔc bɛ̈n. Guest of honor, chief guest, president of the day, different chiefs, ya mïth, ku röördït, ku acä ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic. Yɛn. Kë tueŋ ba dhuɔ̈k alɛɛc, yen Nhialic cït aba dhuɔ̈k alɛɛc, yen Nhialic, yen acäk nhial, ku ciɛk piny, ku ciɛk kä kɛ̈n tɔ̈ thïn. Yen ke de riɛl, ku yen ë looi këdɛn cï gam. Nhialic cä leec ë kënë akölë. Ɛn cï piɔ̈u yuɔ̈ɔ̈m, ku ɛn cï nyin miɛt, ku ɛn cï yic miɛt. Ɛn ke cɔl Gäräŋ Deŋ Dɛn Deŋ. Ɛn ë muk Jiëŋ community paan cɔl Nimule. Raan bä baai Bor, raan bä Uganda, raan bä Juba, Jiëŋ de Nimule, acie Jiëŋ de atek thok. Wok aa cieŋ ke wo cïn atek thok. Kɔc ke Nimule, ka kul ke kek Junubin acïn atek thok. Kɔc ke Nimule, ke kek kɔc cï cak ke piny nɔm, Mesihiyin, Muslimin, ghair diniyin, acïn atek thok. Ee kɔc lɛɛn pïïr, ke kek raan tök cï nɔn cï Nhialic ke cak. Nhialic cä dhuɔ̈k lɛc. Tääu ë akölë, ë shabab, ë Jiëŋ Bor, cuk witness, ku acuk tïŋ, ee ŋö yïdï, ku piath de pɛ̈ɛ̈k adï, ë man cï wok ë witness. Ku ke cuk tïŋ, ee ŋö yïdï, Gäräŋ Deŋ Dau kääc ë wenïïm, mïth ke Bor, acï nhiam week. Gäräŋ Deŋ Dau kääc ë wenïïm, mïth ke Bor ke bɛ̈ny de Jiëŋ community, acï nidham yen loi rɔt akölë, acï consider bï Jiëŋ community paan cɔl Nimule. Congratulations. Yɛn wëlkï acï bï juëc akölë. Akölë thän ke 2022, pɛɛi 11, ke ai kanitha, ɣɔn je nyal ë Bor jen cath, ɛn cï nyin bɛ lony wo pïïu. Ku kënë cuk ɛn lony nyin wo pïïu, ku cï diu piɔ̈u, ke miɛt piɔ̈u. Yen akölë cï bɛ mat, wën ye kek bɛ cath, ɛn cï piɔ̈u miɛt apɛi. Yïn tiiŋ adhiëth ë nyaanë, ku yïn mony adhiëth ë nyaanë, yïn acä dhuɔ̈k alɛɛc Nhialic ke yïn. Ku yïn bï Nhialic juak, ku yïn bï wo luɔi këc piny, ke piɛth, ke piny nɔm abäk luɔi wook. Nyan ë Bor, nyan piɛth, nyan Awai, kë la Awai, paan Bor ë këpiɛth. Kë la Awai, kë looi guɔ akölë ke cieŋ nyan la Awai. Ëmën en cieŋ nyan la Awai, en ka cak piŋ wïl kɔc jam ya nɔm tueet. Acï lueel ë dït bel agɔk yïn cï kuɔc cieŋ. Acï lueel ë dït bel cath kɔc ë kuɔc cieŋ. Acï lueel ë dït rɔt kuc, dït rɔt bï kuɔc looi. Na muk ciɛɛŋduɔn yiic, ke yïn abï piath, ku yïn bï yök piath ë piny nɔm. Mɔ̈kkï yic, nyïïrkï, mɔ̈kkï yic. Yen ke wek kɔc muk nidham, ke yïn raan cɔl Deŋ Guët, aba lɛ̈k yïn mubasharan. Mɛnhdï, kënë cɔl association kënë, akut ë kɔc juëc cï tuŋ mat, en ke cɔl association. Ëmën tɔ̈u wek ke we cï tök mat, ke wek ë Bor, riɛɛr rɔt piny mɛnhdï. Riɛɛr rɔt piny, ee rin kɔc ke piny nɔm, kɔc ke piny nɔm, kë cäk yïn këdïïk looi, ee këdïïk looi acï kek luui. Ku këdïïk looi acie yen kë nhiëër yïn, acie piɔ̈n duɔ̈n dïïk looi yen këdäŋ yen nhiëër yïn. Në nhiëër yïn, ke cïn duɔ̈n dïïk yïn käŋ looi, ku ka man yïn kek yiic, mɛnh bï Nhialic ke yïn. Nhialic ke yïn, riɛɛr rɔt piny. Kë bä lɛ̈k wek, wek community de Jiëëŋ tɔ̈ Nimule, pïïr acie kë piɔlic. Ku pïïr acie kënë kɔc tueec, acï bï ya luɔi ye kɔc cï yïn theek, acï bï ya luɔi ye kɔc cï yïn ɣeemu, ye luɔi ye kɔc riëëu yïn, ku ye luɔi ye kɔc luui ɣeemu. Cɔk röt piny, wek kɔc ke Nimule, ku bäk röt aa theek, ku bäk röt aa ɣeemu, yen abï Nhialic de kuc cök. Yɛn ë cï Paul Kany ye lɔ̈ɔ̈m, ë cï lueel yen ë këdäŋ du ka cï aa këthiin kooric, yïn abï jäl. Man bɛ̈n jäl, gabail mukhtalif, ana barhab bekum, chiefs from Eastern Equatoria, wek aa cä loor, de anda tabib. Tabib bitakum de, khali takun. Hayaglib badal unity dakhil Bor, hayakun unity dakhil Junub Sudan. I appreciate your coming, and I want you to continue by this way. Yen ënë këpiɛth, Bishop acä loor kɔc kanitha, ku yɛn cï tuɔm yɛn wïn mïthkï, ku ciɛɛŋ cït kënë, tankith cït kënë, mat ke wecin, ku luɔi ke tök, ku Nhialic abï aa tɔ̈ ke week. Shukran jazilan. Mɛ̈ku wecin Sultan, man en muk Jiëëŋ community arëtic. Without wasting time, Come on, come on. I would like to call the office of head chief of Nimule, which has sent the representative to come and give their speeches. And also, I want to say that we have the dancers from Gogrial community. They are there to come and welcome you. But if you are already here, welcome, sir. Lanu andina duyuf jai min Juba fi occasion bitena fi Tadakil. Acan wana kaman cï bɛ̈n piny de Juba në ye këduɔ̈n ë ye köölë. Ma hasal yom. Salam alaikum ya duyuf bita Nimule min Juba. Cï bɛ̈n të mec bɛ̈n piny de Juba ku Nyamathi, we cuk muɔ̈ɔ̈th. Ma hasal yom ta jomo zede libu nefsu. Acïn kööl töŋ cï kööl cïn kɔc ke nïïm kɔn mär ëlë piny de Nimule. Asan kida ana bugul, ana mabsut, mabsut shadid. Ku kënë ka yan aluel an mit piɔ̈u, an mit piɔ̈u arëët. Awul tabadil, ana al wagif gidamkum de, ana ma head chief. Në kë tueŋdɛn ke an raan kääc në wenïïm, acie an ye head chief. Head chief bitai ana huwa fi Juba fi occasion bita Juba. Bɛ̈nydït en muk salatin ë lɔ piny de Juba, na juɛɛr de looi piny de Juba. Asan kida huwa kida ana bi inu occasion de kida ana ma fotu, lazim ana nahadar fogu. Ku yen ka cïn ë tooc ku lueel në ya juɛɛr looi piny de Nimule, du dɔŋ wei thïn, lɔɔr thïn, yen ka can bɛ̈n. Kida ana bugul le occasion de, ana mabsut khalis, khalis. Ku kënë ka an alueel në ya juɛɛr yiic, an mit piɔ̈u arëët, arëët, arëët. Ku sultan tai al kabir bugul ke ana selam itakum kul wahid, wahid, wahid. Ku Bɛ̈nydït ye jam ba wo muɔ̈ɔ̈th wedhie, tök, tök, tök wedhie. Ana kida yom bita lela de, ma baraka bita Allah, kede shufukum jow de alena barid kef. Ye kööl piɛth na thiɛɛde Nhialic ku dɔ̈ɔ̈rde tiëŋda, alir piɛth. Tajamu kabir zede ma limu nafsu sakit. Ya mandït, mandït tënë mat akënë nɔm arabac. Fiu baraka. Anɔŋ yic athiɛɛi. Asan kida inu daiman wa abadan kalam bita barak fogu rizik kabir. Ku kënë në thaa thok ëbɛ̈n, wɛ̈t de nyïïr, anɔŋ yic amiɔ̈ɔ̈c de Nhialic. Ana bugul ya akhi, mabruk, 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 100,000. Wek ya ke yöök ya mabruk duɔ̈n, mabruk duɔ̈n, 100 mara, we nyïïr Bor. Sabab al nas lahu ma zede de kulu, kalam bita barak. Kë jɔ wän nɔm nïïm wedhie wulë, ee këde nyïïr. Kënë na mansa kalam bita balad muhim shadid. Duku nïïm mär në këde nyïïr, ee këde rïc arëët. Bas kida indum leadership kaman fi fogo. Ku në kënë en ka nɛn ke bäny kɛn ya dë atɔ̈ thïn. Nimra itnen ana bugul inu, lakin limu le ya akhwani. Këde rou ya kɔɔr ba lueel ya piny de Nimule tënë we mïth akäcia. De beled bita salam. Ee paan de dɔ̈ɔ̈r. Kɛn shuf, 64 gabila de kulu fini bita Nimule. Aye lueel tiɛŋkëda ke kuɛɛt kuɛɛt ke ke jëth ë them ku ŋuan atɔ̈ piny de Nimule. Asan kide Nimule de beled bita salam. Ku kënë ka yan lueel ya Nimule ee piny de dɔ̈ɔ̈r. Kide ke Junub Sudan ini ma fi gabila 64 fi beled ze bita Nimule. Piny de Junub Sudan ke tënë acïn paan töŋ tɔ̈ ë kuɛɛt kuɛɛt ke thïn yiic acï piny de Nimule. Asan kide ana bugul yaki le abna ta gabila 64 bita Nimule de, mabruk alekum. Ku kënë ka an lueel në ke mïth ke ke kuɛɛt kuɛɛt tɔ̈ piny de Nimule ënë, ma adek mabruk alekum. De yau terika bita kuat. Ënë ke dhël de ciɛɛŋ. Al bijibu salam, de yau bi terika de. Dhël de ciɛɛŋ lëu bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈r në kam kuɔ, aa juëër juëër yeke looi ciëk kakë. Kele namul taawun kuat, kele na gel bi terika sa, bi terika bari. Them ku röt buk mat, ku buk cieŋ apiɛth në dhël piɛth, dhël de nhiëër, ku dhël de dɔ̈ɔ̈r. Hajar al ga yasal fi nus bitena al kab, kab, giji waja gelib de. Kele na shilu bara. Ka ye röt looi në kam kuɔ piny de Nimule ka rɛɛc në ka macakël dɛ̈r bɛ̈i, ye ku keek në wo piɔ̈ɔ̈th. Kele namul takatuf. Mat ku wacin wadhia. Kele na ruh fi bet bita James, wad Bor. Lɔku lɔ piny de Bor, Madi abï lɔ piny de Bor, ku Bor abï bɛ̈n piny de Madi, ku buk cieŋ apiɛth wëya. Kan fi moya bari na kaman kele wa sharab. Ku na ne ajuëër piɛth ya lɔc de piu, ku yï ku de tuk. Fa ana ma bishilu zaman tawil, lanu fi barnamij katir. Wa dura hakina ana gulta lekum ya Sultan Kebir gal kele na selim lekum, u nimra de bitakum, u bitena kulana ka Junub Sudan. Acïn ajuɛɛr dït ba bɛ cɔl kë luɛɛl, bɛ̈nydït en muk piny de Nimule, alueel Nimule ee këduɔ̈n, ku ɛn an tɔ̈ ɣɔn week ke paanduɔ̈n. Ina derin salam, salam, salam. Dɔ̈ɔ̈r, wa shukran alaikum. Wa cuk leec arëët. MC Ayen Ajuɔŋ, ba lɔny cɔl ke Gogrial. MP Ayen Ajuɔŋ, ke Gogrial cɔl, ke yen nɔŋ ke thii ba ke cal. Madam BCYA Juba, yen ë barnamij de ëköölë, yen acï gam yic 1 million South Sudanese pound. Na cï dhuk Juba, together the deputy chairperson, ke yen kënë bï jɔl a tueŋ muktab. Këde rou, nyan këda, ke nyan Bor, nyan Lawai. Ala, aŋɛn Kuɔrɛŋ, yen barnamij de nyïïr ëköölë, acï gam yic 100 dollar. Yen arɛ̈ɛ̈r Kampala, ku ka daai këdäŋ loiku. So yïn cu leec nyan këda, yïn nyan Lawai, nyan cït Marial. Këde diäk, bɛ̈ny de diäär, or just to say, makam de diäär, in Nimule, Bor community, kek acï barnamij looi në kööl, barnamij de nyïïr acï gam yic 150,000 South Sudanese pound. Ka cï muktam de Col Ŋɔŋ, muktam de kɔc dït, acï gam 50,000. So, 200,000 nɔŋ muktam de diäär. Aku ciɛ̈t thïn, ke MC Ayen Ajuɔŋ, yen abï nyïïr ke Gogrial, abï ke cɔɔl. Lakin wa nyïïr ke Gogrial, japku we cök. La raan ëbën cï guëër, we cak dɔ̈ɔ̈r, rin ke wun ku wa ke jɔk bï la dik. Rin cï an ë cɔl Ayen Ajuɔŋ, jɔk tiëm marac, an nyan Tuic Mayardit, panda Tuic Mayardit, wën cï jäl thiak Bor, cï thiak ai Bor an tik ba thïn. So, ke raan bï lɛɛr arëët, ke ɛn an acï cɔl an ye ku rɔm thïn, ë function ë köölë. But an cï kääu simply because wek cï cak kuany ke diäär ajuëc arëët. So, aca pɛ̈i cï bɛ̈n anau kek dhaman ë lɔc kën wek atïŋ an cï kääu kööl. So, ke raan bï lɛɛr arëët, cï kë bɛ an tënë, ë ba kɔc Gogrial ba ke buk cɔɔl, ku aca ke cɔɔl nyin, cän ya nyan Gogrial. Ë lon cï gäm ɛn kööl ka jal ɛn ke, cï raan de kööl, bï raan lueel tëde ye bändä, yɛn ke bï cɔɔl acie yen. So, wek nyïïr ke Gogrial, ke ca ke cɔɔl, ba ke bɛ̈n stage, wek cuk ke käm, pin tuk bɛ̈n wek bɛ̈n thïn, ë ka ba ke bï diëër ku bɛ̈n wek lɔ biic, wan cieŋ ke dhaman ke lɔ. So, you're welcome. Wek ca ke lor wek nyïïr Gogrial. Na yï bɛ̈n dhaman ë lɔ. Cakë raandun bɔ̈ candidate bï gam MC. We are going back. Yïn ke Gogrial, na ke kɔɔr juëër, ku wɔ bï, na ku wɔ nyuth. We're going to be. Shukran duɔ̈n, shukran duɔ̈n. Atɔ̈ Akɔl Amet keek, ke bɛ̈ny jiëc, ë base commander. Ku atɔ̈ bɛ̈ny migration keek, ku atɔ̈ bɛ̈ny custom keek, ku jɔl a police, ku cït wildlife, ku sujun. Ke kɔɔr ke kedhie, wɔ bï purtha, abuk gäm Akɔl Amet, base commander, bï jam nyin ke kɔɔr ke yiic kedhie. So yïn Major Akɔl Amet, yïn cuk loor ku bɛ̈n. Ɣɔn kuan ke bɔ̈ Nimule, ku kɔc ke bɔ̈ ɣɔn waai, wek aya ke welcome. Ake ariɛn bï kakë, ë raan cɔl Amet. An cï lac tɔ̈ ke kɔc tɔ̈ Nimule tën ë dhaman bä. Kë bɛ̈n jam cï gɔl, ee kë looi ëbën ke kën dhëëŋ, wala kën nhial, aya nhiaar ma tɔ̈ thïn. Ke yen ee lueel këya, bat käŋ dhëëŋ ëbën aca ke looi. Bɛ la käŋ riɛl yiic wun cän ku riɛl. Yen kɔc kɛ̈ɛ̈c ɛn ëkööl. Ku dɔ̈ŋ nyïïr Bor, akuc kɔc kɔ̈k aya tïŋ ke thur röt tëmec. Ku kë lueel acie kë lëk raan tök, lëk wek wedhie. Dhiŋ cäk looi, acï Deŋ Guëër lueel wën lë nyïïr acie rääk, kë cï luöi week ke cï kil rɛ̈ɛ̈k. Aya wïc, ku mak dhɛ̈ŋdun, mak cɔɔr rilic, ku mak bɛ̈t kɔ̈u, mak kek bɛ̈t. Kɔc mak ke bɛ̈ɛ̈i, aa kɔc cït paan thɛɛr, ku jɔl aa riëny thii dɛn tën cït thɔn akur ke, ku mak kek bɛ̈ɛ̈i gurupi, dhil bï wek ke bɛ̈ɛ̈i, ala guën ë cuk gɔl bï bäk ke dhal guën dɛ̈t cɔl Marial. Yen guën të kïn ë ɣɔɔc yï riëny thii, ka yïn ë cï nya cï yï muth ye cï nyan cï guöt yeth. Ka thiëc yïn cï bäk, Majɔŋ Awan. Yen guën, acï bɛ̈n kac wäär bï aa ɣɔɔcdan wek, ye guën dhiŋ. Të cï wek la thɛɛr bei aköl ke ya lam dhiŋ, dak riëny thii kua, ku bïk la ë cieŋ puɔth cä gɔl kënë. Dhil bï ke dɔk, aye lueel lë, ku ruu acï juëc Nimule, alɔŋ kɔc niɔp kɔc thii wën cïn ke kök, kek cabab bïk, aye kek cɔl ku ruu, ku acɔl nikɛ, ku athoŋ cïn ke dööt cɔt. Lakin kɔc jäl ëtɛ̈ɛ̈n ke wëu paan thii Junub, bï kek dek lek go, cɔl kek däŋ ke kɔc gäk. Aya lueel ë wɛ̈t kënë akääc, wek nyïïn thii, ku ye gɔ̈k kek raan tït kek raan ruu wei, ke yï rɛc ruände aköl le tueŋ rin yï cï aa riëny thii. Ke nyïïn dït bärkë, apath bïk aa gɔ̈k ke kɔc cie Deŋ Mao. Ke yɛn wël lueel, riëny thii ëtɛ̈n ke cï cak yïn. Cï cak yï koor, yï cɔl röt ya lueel bï nhiaar, makë path aa looi. Cï cak yï bäär wïïn thïn, ye luui käŋ dhiŋ, ku bï raan ëbën bï röt aa thɔ̈ŋ yï. Awïc bä lɛ̈k week, panda, aa wok aa wën en cït kɔc kɔ̈k. Cït wäär cï jäl ë cie Deŋ mɔ, ku ma juëc ka ke liu, yen cï kek baai bɛ̈ɛ̈i. Eeŋö yak yök ye vision tën wok mën? Wok riëny thii Deŋ mɔ ku anyïïm arumdu, të le jiël ë tueŋ len jäl. Ye ku bï baai wën ŋa? Ë të nɔ cäk jal dhut ë kɔ̈u bac thïn. Kë lɛ̈k week, wek kɔc dït Bor salatin, ku jɔl aa Jiëëŋ dɛ tɛ̈n ëbën. Riɛŋ mïth këthii kor tɔ̈ ke we, ku ŋic bɛ̈ny abɛ̈k. Yen acï kɔl amɛt dɔm, ku le nin thijini, ka lueel mandhïïr kë ka luui kë cïn kënë. Ee amara, ee wïc jël maŋa, raan tɔ̈ cuëër en ye dɔm. Të cï mandhun nin wei aköl ku le guöp piɛl, bï kɔl amɛt dɔm, ma päl ma yek adabu ma dhok yï bath caar en. Wala cïn ë dëkën. Aya wïc, paan Bor, ee pan example anyuɔɔth cieŋ Jiëëŋ yic. Wën thɛɛr, yen gɔl ɣärka, agɔl ɣät Bor, ku yï baai bɛ̈ɛ̈i bei anamda kïn ke kääc. Ku bɛ̈n bɛ̈n ye gaat. Diäär aake cie guum thɛɛr, të len kë cï tik wuöc, acï mol ɛn acie guum. Baat acï mɔc Bor cɔl Abïl Aliɛɛr Kuai. Cï bɛ̈n them ë awël raan kum tik ë Thudan. Yen kën cï ye nyuɔɔth, buk aa cï juëc mën, cï yök ë cï amiëth. So, aya yök, të cï wek cieŋ path bɛ̈n nyuɔɔth ye kööl, ka bï Jiëëŋ dɛ tɛ̈n ëbën, abï la thïn bï röt theek, raan bï ya tem ë lɛ̈th en cï yök, ku looi ke culture, dhim acuɔ̈k tïŋ bï guɔ rial ke ben. Aya wïc wek Jiëëŋ Bor, yak röt cɔl ë example. Yï bï ni bäk lik, ke yak röt cɔl ë example kën Jiëëŋ. Ëmën, dakhil Nimule tɛ̈n wek kɔc wën bä Juba, ke ruu, ke ke ye mïth ë Jiëëŋ, majority of them aa mïth Bor. Reason, abor en dït tɛ̈n, ku ke yen mïth kony. Gabɛl ë cök tiëŋ Barkadhal, ë gam gabɛl ë thïn, aa jäl ala ke second tɛ̈n keek. Ku na lɔ ke tɛk payam aa dït lë, ku tɛk payam lɔ lɔ mɔ̈ŋ ben. Wïc bï në cïn tathir bï Barkadhal. Awïc ba lɛ̈k week, kɔc kɔ̈k kek second, ye jur cɔl Peri. Ku Peri aa cït payam wën ë ke buma. Aa kɔc kɔ̈k riääk aya kë. Wïc ba lɛ̈k week, jiɛɛm ku miɛ̈thkua, ku bï lɛ channel. Ee yïn mɛnhdu jam thïn, ye ku man tääu sijini, yen ya solution. Okay, bɛ̈ny Atɛ̈ny Majök. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈n, security da rɛ̈ɛ̈r, allow cïn këdäŋ. Wa wïc ku mäŋ miɛ̈thkun ke dɔm, ku bïk lac abɛ̈n bɛ̈i. Ala dɛ̈n la riɛɛr riɛɛr ca ye ŋic, na bä raan dɔm bï kɔ̈u, ke cïn, ka cïn raan path dɔm. Na bä ke pun, ke kɔc wën, ke dït wok, ke ka cam ke keek sawa. So, a information. Bä ye ku le tueŋ, tɛm gäm ma ka rëër bɛ̈ɛ̈i kun yiic saa 8 le, yen akën. Ɛn bï kɔc tɛ̈n, wek abï tɔ̈ kek dɔ̈ɔ̈r Nhialic, wek acä ke leec. Amɛ̈ŋku acïn Bɛ̈nydït, Akol Amɛ̈t, mɛ̈ŋku acïn arëët. Jɔl a cɔl Nun, acï we yiëk 100,000 SSP, a pledges cï ke yiëk wek. Peter Ateny Majok, Peter Ateny Majok, the former chairperson de Kolnyaŋ, acï nyïïr, acï ke gam 100,000. Yen wek kɔc kuɔ, agut cï tënë, ke yen dhaman acï lɔ. Ëna bï kɔɔr ku buk looi, kɔc cï döŋ ke kën jam, aa kɔc ke bɛ̈t, ku jɔl aa raan ë kanitha, në ŋuan. Na wek kɔc cï wek bɛ̈t, kɔc tueŋ, kɔc tueŋ ke ŋuan, wek nɔŋ minit ke bɛ̈t. Kɔc tueŋ ke ŋuan, wek nɔŋ minit ke bɛ̈t. Wek ba ke cɔɔl ya wek ŋuan. 8 minutes for all of you. Ee yen, bɛ̈ny yïn bï jäl raan buk cɔɔl, ba ke kɔ̈k abï loor lanu, table cïn wala thïn ë high table. Ku ba lɛ̈k wek, ku wek kɔc ke Majuɛɛr, bï këde looi ëköölë, cä ɛn pär, bï cï piɔ̈u nɔm week. Lakin number one, ku ɣɔn piɔ̈ɔ̈c, cï nɔm week, ba piɔ̈ɔ̈c mïth kɔ̈k, ku nɔm ke kërɛk köölë, ë dhaman, ku jam ye kɔc jam, ku jam man jiɛɛm ɛn, man jiɛɛm ɛn, acä lëu ba nyic raan de ke mïth cï bï kuan. But wek ka bɛ̈n tai, raan de ke mïth cï adhil juëc. Kënë akɔɔr ba tïŋ. Ye löŋ cï kɔc bɛ̈n in the public area cï manë. Ee cäŋ yïn cak, yïn cak yïn nɔŋ nïm. Kënë mum cïn arëtic, wek piööc, wek rɛ̈ŋ ke lɛ̈k wek, wek kɔc Ajuɛɛr. Barnamij tɔ̈u kɔc thïn, ye kërë nyïïr. Na cïn kɔc kɔ̈k tɔ̈u thïn, ke kɔc kɔ̈k ye ke luel culture, kë jiɛɛm wɔk ee kërë nyïïr. Kënë, ee ke kë ka ba lɛ̈k week, because dhaman ë lɔ. Ku luɛɛl kë, wek kɔc ëmën, ɛn, wek tɔ̈ kërë wudut. Kɔc kërë wudut, en, anɔŋ ka nyïïr ye ke kony nɔm week. Ku anɔŋ ka nyïïr ye ke riɔ̈ɔ̈k nɔm week. Ka ye ke kony nɔm week, ka ba ke lueel. Ka ye ke kony nɔm ka nyïïr. Le we wär nhiëër nhial. Cï man looi looi, ye kɔc ke lui wudun nyin, aa lëu bï we kony. Cï man raan ënë ku bɔ̈ jäl, leer paande piny, cï man Uganda, leer cï man Kenya. Kënë anɔŋ kony nɔm week. Ba de pei këde, de pei, yïn raan tɔ̈ wudun nyin, nɔŋ ke ye riɔ̈ɔ̈k, ka ye ke jam aa kɔc riɔ̈ɔ̈k, ka cï jam lueel kek bɛ̈n të wën, ku jɔ ye kɔc nïïm maar. Ee luɛl mïth aa riaak, ye mïth, cie wek ke mïth mïth. Ye ŋa kaar yen ë manë, ke cï kaar yen ë nya. Ee luɛl nyïïr aa riaak, ye nyïïr kë, ye nyïïr kë riaak yïdë. Cie wek röt dhil riɔ̈m nyïïr, cie wek kɔn dhil riɔ̈m nyïïr. Kë cï nyan cï riaak, ku acï mɛnh cï riaak, aa wek wek akï mïth aa jam. Kënë ya la jam kë Abiɔ̈k. Kënë, en ke kaar ba dhiëër week, kë tɔ̈, ee kënë cök, ke ya biäk week, ku ka tïŋ week. Ya ke jam, ee ke jam, acie kɔc cï tiit. Ai de miäk acie kɔc cï tiit. Ayï lum ë dhaman koor. Time du bɛ̈n. Luɔi kaku. Kënë ke kë kaar ba dhiëër week. Wek nyïïr, ɛn bï piɔ̈ɔ̈th nɔŋ week, association ca looi ëköölë. Wek nyïïr, wek aa riɛɛr ë community. Nɔŋ wërkuɔn, ku nɔŋ wurkuɔn, nɔŋ wuɔɔk. Kënë, muɔ̈k piny. Ku nya, ee jam aa bɔ̈ ku le lïm wecin ka luel, kë yï lueel acie yï. Ku luel kë, ee wël kë. Ku kënë ke kaar ba lɛ̈k week, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Lɛc kën yï. MP, MP. Raan ë MP ë parliament Jonglei. Yen abï MPs kedhie abï ke represented. Bɛ̈ny, ca yiɛ̈n minit 2. Ka cï tueŋ thɛɛr ɛn tïc kɔ̈k. Ee yen abï jäl kɔc ciëën ɛn cïk këdɛn wɛɛr kënë nɔm. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek bäny cï guëër, ku jɔl aa wek kɔc ke Nimule, raandït, raan tɔ̈ cï liip, ku jɔl aa meth, ku diäär, ku cï nyïïr la wai në ëköölë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin tɛ̈ɛ̈n ka ye cɔl Honorable John Mabil Aliɛɛr, ɛn tɔ̈ ɣön ë lööm ë Jɔŋlei, yen ka tään thïn. Wäär yen bɛ̈ɛ̈i ɛn, ɛn ee kïn cɔɔl ke kɔckë, raan lë bä dhuɔ̈k lɛɛc ëmënë, ee Honorable Abraham Mamer Kurak Kuɔt, yen ke yöök ɛn ku lueel Mabil, bä lɔ ku an cï cɔɔl ë nyïïr ke Nimule, nyïïr la wai, wala nyïïr la wai abä ke la tïŋ aa nyin. Na cä bɛ cïn la lueel, ke bä ke cuɔt tïŋ ka ye nyïïr yïndë. Ɛn cie gɛ̈r le kï kaŋ ëmënë, alam rɔ buɔɔt alɔ akɔ̈u. Ku ɛn ë miɛt piɔ̈u, ɛn jam ëlä. Acan bä jäl awoi ke kë ye cɔl meaning de kë la woi, yen akur bä kan aa nyuɔɔth ke we nyïïr Bor. Nyïïr Bor thɛɛr ɣɔn ke ye yiëndë, kɔɔr bä rɔt looi cï märkuɔ. Märkuɔ keek aake cie cam në cääric. Märkuɔ keek aake cie gɔ̈k ë cääric. Märkuɔ keek aake cie gɔ̈k ë telephone. Märkuɔ na thiëc arin, ke ka ye thiëc ku luel ayï cɔl ŋa, ka luɛɛl ye cɔl ŋadï de ŋadï. Ku na thiëc en ku luel paandu tɔ̈, ka luel paanda tɔ̈ de cɔl kënë. Ku kɛɛc, yen ke ye këde märkuɔ. Ku märkuɔ aake cie jam ë thöl, arap ë lim, arap ë thök ë cääric. Kënë cie lɔc aka ye thiik, cän ake kerou, ë lɛ bï raan lim, bï raan thiik, ake kerou. So ɛn jam ëlä, wok akɔɔr bä kë ye cɔl Nhial Awɔi, kɔɔr bï ya ŋëm ë cäŋ yïn cath, ku jɔl aa të bï ka ku la luɔi thïn miäk, të le yïn lɔ baai. Ɛn jam në nyin de kɔc Bor yic kedhie, ke we cä ke leec, Bɛ̈ny, cuk leec. Në rin ke Wun ku Wä, Dhaman Jɔŋdït Lajik. Cuk leec arëët, Nhialic kenë yïn. Former Minister de Culture, Youth and Sport, akuma de Jonglei, Bill Makuac. Yïn cuk lor, bï nɔm minit 2 bɛ̈ny. Yen raan da, raan Pigi County. I think Pigi anɔŋ ë tɔ̈ weny. Anɔŋ yic. Wu kɔ̈k kɔ̈k ka bï ke jal lueel. Bɛ̈ny, 2 minutes. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raan kääc akɔ̈u, lueel ë 2 minutes, 2 minutes acak bï cuɔp, kën ciëk ciɛk ke wël ke akɔc ya. Kɔc cï bɛ̈n kedhie, kuny wek, wek cï kuany bäny kuɔn tɔ̈ wek kedhie, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke loor. Kë ban jam, ee kë bï kɔc ëköölë, ban wël ke rou bä ke lueel thïn. Wɛ̈t tueŋ abä lɛ̈k Nhial Awai. Kë la wai ya këpiɛth. Lakin ade kë cä la nyuc wään can cieŋ Bor, wään can Bor aa kuany cök, ka bä lueel, can wok ke wok. Kë ka bä lueel, bä la tueŋ, bä la këdäŋ, wën de cï Bor. Kuny, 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 ë dït arëët Bor. Kuny ë dït Bor, ku kë yen dït Bor arëët. Raan ë röt kuny, ye gak ë raan ë bï lɔ kuny. Acan pɛl, pɛl ayï dït. Ka luelku keek ëköölë, miäk të bï yïn ku thiëëc raan, Kë Nyalawai acï ke bï dhuɔ̈k yic, abïk döŋ tën. Acan luɔi, ku jɔ ya jam akoor paan Bor. Ee jam në tɛ̈n dït, ku tɛ̈n luɔi cï koor. Yen atïŋ paan Bor man jiɛɛm wok. Paan Bor man jiɛɛm wok. Atëër ë jam, ku acï tëër ë luɔi. Ku good example, acï luel wo Christian, wo cïn dam ka ke, acï good example aba luel. Ɛn kuɔm acïn të pe wan, ka wan thïn, ɛn cie jam, ɛn ai kɔc thok. Man jam bɛ̈n ke ya ba luel. Good example is, ma mer kuro, in ka rɛɛt ɛn, mɛn, alui we, i ke ye kuɔma. Ku na thiëc raan, ke ye kuɔma. Adï lueel ënë ke nya ɛn la wai raan, raan nya wai raan. Ke ca nya wai raan. Wani yom mɛn ke nya ɛn, ɛn kɔc kadhër kuru, ke nyaai. Wala kɔc ke thiëër ku dhïc, ke nyaai. Ku na raan nya kɔc ke dhïc kuru, dï looi dï. Kënë pɛl cï raan wuɔ̈r nyin. Ee wɛ̈t tök. Yïn Nyalawai, ke ka ba luelkï. Ade kë cï tɔ̈u culture de Jiëëŋ yic, atɔ̈u mɛn akɔɔr bï aa kaam, ku kënë arac. Kën cï dhiëëth, acie yen bï tɔ̈ la wai. Kën cï dhiëëth, cï raan col, maintain that color. Ka ba thɔ̈r wek, wek Nyalawai. Bɛ̈ny, cï döŋ 3 minutes. Okay. Kënë rou, kï Nyalawai, aluel bï na thiaak nyɔɔr Mariam. Lakin ya, yïn ala yök bä nɔm, la ya baai. Why? Wën akɔɔr bï thiaak nyɔɔr Mariam, nyɔɔr Mariam. Ke yïn dur bï lɔ Sultan nɔm, luel an päl baai. Nyɔɔr Mariam ku cï gam kï cieŋ aya. Kï yen akë. Ka dhil piŋ. Kɔc ka rou ke jam, ku raan du lueel ëlë, man cï cɔk, man cï dït. Wan na ko ke cak jam de area. Raan lueel an cɔl Ahmed, raan an cɔl James. Na lek tueŋ, buk lɔ paan de jam, buk lɔ yök Muslimin. Ku wan mɛn ye yök yen, yïn raan yen, yïn yïn cɔl Ahmed. Ku yɛn, yïn bï cɔl James. Acan na lok paana, Allahu Akbar. Wo, mɛn amada dubere. Na cuk bï tɛ̈n, wan, Allahu Akbar, go ke thiëc rɛ wei, luel yɛn Mohammed. Wan luel yɛn James. Okay. Ëtɛ̈ɛ̈n, na lek wut, ke deŋ wït. Ku raan Muhammad dun cï rɔt jak, ke yen a Jesus, ku luel Jesus Christ. Ku raan ma, guta cunu, la, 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 ma zedi. Na lek duel, ku raan Muhammad dun go be luel lɛ, yen yï bï wo ŋiɛc cam. Go lueel, my friend, bï rɔt looi, dun a Ramadan. Yïn cïn kë cam bï. Ya lueel, duk röt cak. Duk röt cak. Cieŋ piɛth tɔ̈u wo raan ë cɔl mam, Gut. Ai cieŋ cï wo röt cak agut ca thɛɛr. Thank you. Thank you. Honorable Minister, yïn cuk leec. Gift from BCYA Nyumazi to Nyanbor, Nyalawai, Nimule. Come and pick the gift. Chairperson, the BCYA Nyumazi, raan ë cɔl Paul Kɔu. Wala Agɔɔt. Bɛ̈ny de nyïïr, Akur, Alir, Ayɔɔm, ku nyinden, cïn Jɔn Jual, cïn jam wën, we cuk ke loor ë nyin kuɔn ë. Agut cï tënë, ku wac 1 minute, acuk gam raan cɔl Deŋ Pɛɛi, bär medan yic, ba ket 1 minute. Deŋ Pɛɛi, yïn tɔ̈ kaamic. Ayuku pɛl ë dhorou. Ke yïn dɛ. So an ë cɔɔi Deŋ Pɛɛi, aye rin baai, an ë cɔɔi Deŋ Ɛŋ Deŋ. So an cï piɔ̈u miɔɔr ku this is thank you. Ku jɔl a raan ë cɔɔi Col Ayuen invitation cak yen ë cam buk bɛ̈n tɔ̈. So acïn raan ye juur paanden. So dui ti bï cuar piny paan Bor, ram bï jɔl a të cï wël bɛ̈n. Shukran Anyaar Yɔ̈k. So ya bï jɔl jal a kën wël cɔɔr. DJ. Yen, kë tueŋ, ee protocol cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ɛn wɔ honorable, former honorable minister, Mamer Kur Akuɔt, our chief guest, wɔ nɔŋ Maulana Lim Pancol, our patron of the day, Elijah Manyɔŋ Jok, patron of the day, ku ja bäny ke BCYA tɔ̈ Nimule, ku ja Juba. Yen acï piɔ̈u miɛt. Ë lɔ ban lɔ jamic, arin cä, ka bä kɔn lueel. Ɛn, an ye cɔl Dɔr Deŋ Ayɔm, an raan Palek, dɛ tɔ̈ thïn, ɛn chairman elect, Yen, ɛn chairman elect, Anyidi Youth Association in Juba. So, my coming here, I'm kɛn ye mɛn both, kuan bɔ̈ kɛn ye guest. Kë before ba lɔ thïn, before ba lɔ jamic, ke we ye kɔ̈k, yen anɔŋ my team ë bɔ̈ ke ɛn Juba. Anaŋ 2 minutes, ka lɔ bä yen 1 minute, bï bɛ̈n podium. Kë yen a important we wekë, we panda. An ë bɔ̈ Nairobi yesterday, ku wɛ̈t amathiëŋkë ke tït ɛn Juba, wɔ bä war thaa 9. So anɔŋ right bï bɛ̈n, bï rinken bï lueel. Acïn kë cak lueel, a cak requested bï bɛ̈n tueŋ, bï bɛ̈n podium. Wɛ̈t ke bäk ëbɛ̈n. Delegate, delegation de engineer. Akɔɔr bɔ̈ ke ɛn Juba, ku ɛn nɔŋ piɔ̈u, an cï piɔ̈u miɛt ë tɔŋ keek arëët. So ladhim bï bɛ̈n, ku bï rinken at least, bï ŋɛk rinke bï lueel, ku ba ke tïŋ, ago baai ke leec. So welcome. An cɔl Anyaŋ Gäi Luɛth, an Palek, ɣɔn bɔ̈ ɣɔn Dɔr Deŋ Ayɔm. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Nyan Bor oyee! Nyan Bor oyee! Nyan Bor oyee! Ɛn ë cɔl Alier Madiŋ Guiir. Yen pan Bor awec amuɔ̈ɔ̈th, wec piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Raan kääc tɛ̈ɛ̈n cɔl Mɛɛn Maŋök Mɛɛn. An cak Dɔr Deŋ Ayɔm. Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! Raan kääc tɛ̈ɛ̈n cɔl Thuan Tɛ̈ɛ̈n Mɛɛn. Ai, ani jɔl ajuëc ma ajuëc. Ɛn ani strategic advisor në maktab yic. Wek de dɔ̈ɔ̈r. Ë mɔc ë këdë. Rin ke Bɛ̈nydït, wek ca keek muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ke Nimule, kɔc juëc ke wek anyic ɛn. Ɛn Marko Deŋ Atɛ̈ny, ɛn acï bɛ̈ɛ̈r yaar wäär ë nïn kɛn cï lɔ Juba, ku ɛn cï la rëër Juba apiɛth, so wek ca keek leec. Ee yen, we wɛ̈ɛ̈tkë, we bï jäl a nyuc. Thank you. We nyïïr Bor, nyïïr Lawɔi, nyïïr paan Bor, nyïïr cï Marial. Ɛn, kɛn ye Dɔr Deŋ Ayɔm, ɛn mit piɔ̈u arëët, bɛ̈n can bɛ̈n. Anɔŋ 13 years, kɛn kïn kɔn bɛ̈n Nimule. Ku kënë special indeed. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, bɛ̈ny Deŋ Guïn Kuany, ba leec arëët, ku ja his team, ë cï lɔ Juba, ku cï jam ke ɛn, ku le yïn dɔ̈ɔ̈r yïn kɔɔr ku Juba. So an opportunity tɔŋ ɛn, cak piɔ̈u miɛt arëët. Kɔc ba ke leec, Mike Makuac akɔɔr ba thok, raan cɔl Mike Makuac. Kɔc ba ke leec, ake ke nyïïr Lawɔi, nyïïr ke paan Bor, wec wän muɔ̈k cieŋ piɛthduön, cieŋ piɛth arëët, ya lueel lathduön ëdhie, cak tɔ̈ cieŋ yic, muɔ̈k ë tiaŋ, kɔɔr ba muɔ̈k tueŋ. Lɛcde tɔ̈ löŋ yï Anɔŋ luŋ, luŋ yï kawaja lueel, yï kawaja lueel, akɔɔr ba nation, kɔɔr ba educated, ba piööc, ke yïn piööc ë nya. Kë ya lueel ɣɛn ye dɔɔr, la dhöönë nhial, ya yök ke piööc paan Bor, ee piööc Jonglei, ku piööc Junub Sudan. Ku cieŋduön, acan piɔ̈u miɛt arëët, ku daai can daai. Cieŋ paan Bor, aya yök, cieŋ nyïïr Awɔi, acï lon ë luak. Aca jam paan Jiëŋ wäär, yïn cïŋ baai, ku ye raan kë jɔ luaŋde yïn, ke kɔc cɔɔl, yen ke nɔŋ guest cï bɛ̈n, ku yen ke nɔŋ wɔ kɔc cï bɛ̈n ë Juba. Ayuk lueel cieŋduön acuk tïŋ, ku cieŋ piɛth. Ee cieŋ nhiëër, wek cak tïŋ wek nhiaar röt, ku wek cath apiɛth. Ee cieŋ dɔɔr, ca tïŋ nhiaar, lɛ̈th week, nyïïr ke paan Bor ëbɛ̈n, acath ëtök, nyïïr ke Ariar Beek, aca ke tïŋ, kɔc ke Duk, agut cï Junub Sudan, ca tïŋ bɛ̈n cïn we bɛ̈n tënë, kënë ee cieŋ mɛth. Wa piɛth ba dɔɔr, ba buk kɛm kuɔn. Dɛ̈t, karkï ba nyuɔ̈th kɔc, ee luɔi. Aye lueel aluɔi, ku liu këriëëc ëbɛ̈n, ke wɔ cï lɔ tueŋ, ke wɔ cï tiëm. Nyïïr Awɔi, nyïïr cï Marial, alueel lë, cieŋ baai kan, akɔɔr luɔi, kɔɔr ba ya working hard, ku ba pïïr panda, ku ba geer. Cieŋ panda, ee cieŋ ka ye raan bɔ̈, ku bï daai week, ka luk piɔ̈u miɛt, ku Junub Sudan atɔ̈ ke cï matic. Wɔ nɔŋ challenge, ke we ye mïth akëcë, we ye nyïïr ke paan Bor. Challenge panda, aŋiɛc keek, ku generation ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, cïk nyïïr piɛth nhial laath tënë, acït dhuur, dhuur, ku ye miäk duur, ka lɔ bɛ̈i yic you, bï yak piɛth, aye thïn ka lɔ ka bï nɔc. Ë kënë, ya lueel cieŋ piɛthduön, ke cieŋ dhuur, muɔ̈kkï baai nyin, ku muɔ̈kkï cuëŋ. Lɔ tueŋ, akɔɔr ba luui apiɛth. Dhaman, yen ka determining cieŋ ɛn raan. So, dhaman kan, ayï time du, yï nyiɛc plan, ke ka piɛth ba ke luöi rɔt ë pïïric, alë ba ke kony. Nyan Bor, nyan Lawoi, nyan cï Marial, acan piɔ̈u miɛt arëët. Yen can piɔ̈u miɛt, ee brand, brand cï man alath ku lɔ thuk, ku lueel ka lan cïn cït kënë, bï we nyan Bor, nyan Lawoi, ya yök ë cieŋ piɛth, we cä creating a brand, ku Junub Sudan ëköölë, kɔc tɔ̈ Nimule, amit piɔ̈ɔ̈th arëët week. So yen mɔ̈k brand, mɔ̈k apiɛth, ku we cä ke leec. Kë la kër, kaar ba lueel tënë, ajuɛɛr miɛt cï rɔt looi tënë, anɔŋ pledges kaar ba ke looi. Pledges kaar ba ke looi, aluel $500, aca yen support nyïïr ke paan Bor, nyïïr Lawoi, ku muktamden, kënë acan piɔ̈u miɛt. $200, aca yen diäär ke paan Bor, diäär aca ke tïŋ ni. So, we ca ke leec. Kɔc diäär, raan diäär, cï piɔ̈u miɛt arëët, kɛn ee raan piɛc cuɛ̈ɛ̈r wäär, ke diäär ke Palek, aca ke tïŋ tïtï. Palek woyee! Anyidi woyee! Yen Anyidi woyee! Kë loi rɔt, we ca yen cï dei kerou ke US. Raan ca nɔm määr, aa nyïïr ke Golden Girls. Awesa Yau, ku Awesa Quartet. We ca ke yïk 100, ke kërë muktamduön. Yen, Nhialic paan Bor abï a tɔ̈ ke week, we ca ke leec. Nhialic kën yïn engineer, yïn cuk leec. Cï ke mai kuar kënë. Kɔc ëbɛ̈n aya kɔc thekï ke ye gɔl ë dɔ̈ɔ̈rë. So, yen akɔc bï ke cï lueel. Kuar ke. Ateny Majök ke ye röl nyïïr Bor aca ke yen miɔɔr. Wën, ë cï caal, ke ye 100,000. No, kër nyïïr Gogrial kënë. Okay, 100,000 kër nyïïr Gogrial. Aiwa, ku miɔɔr kër nyan Bor. Yeah. Abraham Makuei Makir, yen kë cï 100,000 South Sudan pound, acï ke yen nyïïr, ya cït Marial. Ku ciɛk tënë, ke wɔ cɔl matron, nyan Bor, nyan Lawai. Second LT, Acan Makɔl Aguaŋ, yï cu loor, ba bɛ̈n podium nɔm. Most welcome, nyan Keita. Number one kï, na bï kɛn piny na kï cï jam, ka ba kɔc lɔ në thiaar awek. Gɔl ë na de gɔl mïkë. Ana në nyïïr. Ana në cï kek nyïïr. Jël a jël a kï cï, bï nyïïr paana, bï nyïïr paana, bï nyïïr paana. Na bï nyïïr ka ke jam, ba le ke, ke yen ke cieŋ. Ku wala ye gɔl gɔl wania. Ku le wa ke gɔl. Nyan duɔ̈i jäl ba ye ke nɛn bɛ̈k. Ke cä la piɛth, la la mi pan ba ke cä la piɛth. Awa ka ye gɔl. Ku na man de man nya, ka le ka. Ina ta wala ɣɛn. Ina mi ta wala ɣɛn. Mi ci mi ta wala ɣɛn. Na la na ba tu. Na la na ba tu. La ku bɛ man yïn ɛ, man cï la wënë, wënë ɛ. Yöŋ ina jɛ la jam guɔ̈p. Wan cï la wan yen ë ka bï ŋiɛc jɛ. Yen, wan cï la wan yen. Ayen. Ë man nya na wën yen tu Juba. Ba wën yïn ke. Na la mɛn de ya ka ke lo yen. Na la mɛn de ya ka ke lo yen. Ku acïn mïcïla. Ke ka de wɔc ku le bï wël thukul. Bï wël jam. Bï wël juäi. Na cï wël ke bɛ̈i, ke piath. Ke yen, na la ku le tik. Ku le jeran, nyan ke ruëc cek, ka le jeran mïcïla ke le ɣɛn. Wan cïn mïcïla wan yen. Yen, nyïïr Bor, wek ca ke ŋeec, lɔ cïn wek ŋeec cïn. Cïn wën, kuany ku jam wei yiic. Kuany ku jam wei yiic, raan ku jam keek, ka lɔ ke lɛ ɣɛn mïcïla kën wɔɔk. Wïc cïn mïcïla wan keek. ciɛk piɛth. Yak nyin ake ciɛk. Ɛn a lui ca thok thïn. Na la nyan ŋɔ̈ɔ̈th yï wïc kuöc ciɛk, ku dam en. Ku duɔ̈n na kï cä la wä yïn. Kaman an police. Na yök yïn, ka cä ka yï dam yïn. Ka cï cä la wä yïn. Ee ku cï kuöc ciɛk. Yen an, raan nɔŋ kï cä juɔ̈ɔ̈i ɛn, ka bä päl yen. Na cä juɔ̈ɔ̈i këdäŋ, päl ɛn ya wɛ̈t. Ee, an mɛn paan Bor cï wïc ë lëk ë piny. Wek nyïïr Bor wek cï nyiɛc cin. Lakin cï kën wek nyiɛc cin, mɔ̈k thïn ya. Na raan ë ke yï yök raan Junub Sudan, ka ye mani, wek ye cï nɔ̈k, wek ye cï nɔ̈k, wek ya thii bän en, kë ye. Duku jam. Ëna ben jiɛɛm na ben athïn. Lakin aba kuc jam, kïn na bï cï la wën yen. Yen jam ya cï bï dït. Yen jam yen yïn acï la bɛ̈i. Bï jal la bɛ̈i. Bï nyïïr ku paan Bor, ɣɔn thɛɛr ɣɔn bɛ̈i ke theek, ku bɛ̈i kɔc keek. Ɣɔn aa bac ke jam, na jɔ bï paan Bor. Ku cïn ben ke nyiɛc jam, ben ke kaŋ nyiɛc looi. Ku na ba dhuk dhuk thïn. Ee ɣɔn an kïn jam, ku ɣɔn an cïn kë juur, ba la nyiɛc ke nyiëëŋ. Nyiɛc ke nyiëëŋ. Na nɔŋ tak abï raan la piny këdäŋ pei. Lakin biäk dië, acïn raan, cïn tak nɔŋ ɛn. Ku kë biäk dië ya këdï. Ayen ë ŋäth ke cï. Bɛ ku ya tɔ̈u kuɔth, ben wek thiëëc, nyan ke baai, wek raan cä adan, adan piɛth. Na cä adan päär, acïn ben kɔc yï rac. Na cïn kë cïn, yen aben yï laar. Yen anɔŋ kë cä wuɔ̈c ke päl wɛɛr. Wek nyïïr, wek cä ke leec, ku wɛɛr, an ka cä ke tik. Na ka ya ke tik ya nyaŋ. Yen thanun wuɔ̈n, can acïn kë dït ba looi, lakin Ku kɔ̈k röör ku ye yï la thii gɔ̈k tënɔ, ku ŋot kë ba lueel an ë dhɔ̈ŋ Bor. Ku paan Bor rac ka kuɔ kedhie. Mɛn tui ku kɔ̈k röör ku ye yï la thii tuny tënɔ, ku ŋot kë ba lueel an ë tuny Bor. Acïn paan cï kuɔ̈t tɔ̈, adhiɛ thïn ka kuɔ. Ku nyaar wei yen. You're in the mix with South Sudanese number one, number one. Rin paan Bor aka kuɔ wedhie. Wïc cï wɔ cäŋ jë ya jäŋ dï. DJ, DJ, ma jäŋ dï. Deŋ Malual ku bɛ̈ny Bul Kɔc, kɔc yï ŋɛk baai nhiar aŋuɛ̈r athou. Thou kërë baai. Manar, Manar. Go cien, go cien. Go cien ama. seminar. Ku në mɛn, ku wɔ bï raan dït tekic, patron of the day, Elijah Manyɔk Cɔk. Ku cɔl, ku bɛ̈n to the podium. Welcome, Elijah Manyɔk, CEO of the SADO. Thank you very much. Akɛ̈ɛ̈c Dawid Macɔt, nyaakë mïthkuɔ kɛ̈l anɛ̈kë. Thank you so much. Thank you so much for the recognition. Go ahead. Guest of honor, Honorable Abraham, Council, recognize, my counterpart, Nyankai Chan, patron of the day, one more, special guest, Mario, Bɛ̈nydiɛn BCYA, Bï Mayɔm Juaar, presenting Bɛ̈ny Majid, kënë kɔc cath piny yïn, Honorable Mobil, former minister, ku jɔl a MP. Kɔc dït ke community, Bor community fi Nimule, kɔc dït ke Jiëŋ, ku Sultan, yen ye head chief de Nimule. Wek cä ke loor, an cï piɔ̈u miɛt aya can ba bäny ke nyan Lawai, nyan Cïk Marial, nyan Bor. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku wek cä ke recognize wën nyïïr akëc kuɔn cath kën wek kedhia. Ɣɛn ë cɔl Manyɔŋ Jɔŋ Mabän Nhial Uciëŋ, an raan Ateet. An ke ke jam. Kɔc kï jɔ ya juɛɛr acä ke leec. Nin cï ke tääu thïn acän kë jam ka piɛth acän patron. Acie raan ye bɛ̈ɛ̈i bï kɔc leec. Patron, lon cï bï ŋoot looi baai. Yen ë da cï wuc, cï wïn pïïr, cï wïn waar. So, ka bï cath kën ɛn war wïc, ku jɔl a wïc, ka bï cath kën ɛn. Ku yïn ŋoot acän lon de ba wïc, ba wïc yïn, ku yïn pïïr. Na jam, yïn cï yen. Guest of honor, ku jal of honor. Wɛ̈ɛ̈r man ë patron. An bä röl wek. Yöŋ ë maana de, yï cɔl Nyalɔi. Në lieth ë kɔc jɔt wɛ̈t, thok jiël ë kɔc anuaan, ke kɔɔr acän bï waari. Kë lɔ wai, ë thoŋ ë Liŋlith, ë kërë perfect. Ë kërë perfect. Ë käŋ jak wuɔ̈ɔ̈r kedhie. Yï piɛth guɔ̈p yen ye dhëëŋ acï wuɔ̈ɔ̈r, ë naŋ piɔ̈u acï wuɔ̈ɔ̈r, ë riëëu acï ban nɔm. Ku ke kën ke ke jäl mat tei, na ye Liŋlith ke luel ke perfect. So nyan perfect, yen ke Nyalɔi. Liŋlith. Na ye nya ye perfect, therefore, ke ye käŋ wëi nya ke lɔ wai. Aban ke wël ë diäk. Ku bï jël ke wuɔ̈ɔ̈r ke bï aban ke gɔl ë cieŋ. Ë cieŋ ke yïn lɔ wai. Acän ë cïn paan cï kan nyuöth, ku luel ë tïŋ ke paan ë tïŋ piɛth ɣɔn, nyan ɣɔn cï jäl lɔc arëër nyïïr yiic Nimule, paande ka tï. Acie nyuöth aya, paan ë nyuöth, ë paan ë tïŋ cï nyiɛc cieŋ, tïŋ nɔm piɔ̈u, tïŋ kɔc loor, tïŋ kɔc muk, tïŋ cï mïth nyiɛc bɛ̈n nhial, yen ka ye luel ë tïŋ ŋɛɛ tïŋ cï cieŋ. Ka na jɔ piath, ku cï cï cieŋ, kïn cï baai acï lëu. Cieŋ aba lueel ke yï dhïc. Cieŋ aba lueel ke yï dhïc. Cieŋ tueŋ, ee bä rɔt riëëu, ee cieŋdu wën guɔ̈pdu, cieŋdu wën guɔ̈pdu, lon yïn rɔt riëëu. Lok diu, lok diu, lok diu. Cieŋdu wën guɔ̈pdu, na bä rɔt riëëu ke kam bä ke looi, ake lɛ̈k yïn, kɔn de yï jam tueŋ. Lana de ke bä nyiɛɛc cieŋ, ku ke bä rɔt tïŋ, ku ke bä nyin tïït guɔ̈pdu. Cieŋ rou, ee cieŋdu wën mïthëkɔc ku baai. Na yïn Nyalawai, kïn ke nyin tïït ku baai. Acïn kë ye töny guɔ̈p thiik ku cïn ë thaal. Ëna ca thaal, ke ye ŋɔ̈ɔ̈th, lana de ke na koor, ke mïthëkɔckun thiik, ke ka bä ke kan kuɛŋ bï. Yen ka yïn a tïŋ kɔc muk run riaak. Yen ka yïn a Nyalawai. Acïn ye kan cam mïthëkɔckun kor. Yen yïn thek. Ee cieŋdu kën kɔn mïthëkɔckun. Acie yïn ye ke nɔ̈k. Ayï ke gël, ku nɔŋ kënë keek, ku piööcë keek, ku ke nyic. Ee cieŋ rou kënë. Cieŋ diäk. Ee cieŋdu wën kɔ̈k ke paanduɔ̈n, kɔ̈k ke dhïïth yïn, yï moor ke wuur. Nɔm cä bɛ gɔl ë cä ya luɛl adai dït akën nɔm pac. Ye nɔm cï pac, de ŋu le na bï dhïth wei ŋu. Aya ɣet de nɔm pac. Cïn raan kën nɔm pac. Apiɛth can bï kërac diɛu. Ke kɔc dït. Wo kɔc ku wodhia, nɔm bï cuc dai tïŋ. Kɔc dït wɔ dhïth ke wo wɛ̈t ka cïn man awai. Na tɔ̈kë, ke ka cï nyi yï thiëk det në can miëth ëbɛ̈n awac. Lakin kun na wai liu, yen ke kun në nyi ma nɔm cïn bï ya. Kun na wai liu, yen ke kun në nyi ma nɔm cïn bï ya. Yïn ke thiëk, ai pial ke dhiau, ka lɔ bï wur dhur. Cïn bï ya wai cï yïn. Yen ke lɔ mor ku wur bai ke. Thiëk kɔ̈k cï wär kën, kɔc cï wär kën, abï lɛ̈k wëi ke jik. Wä ke piɛth jik, yïn lɔ cï wur bai, ku dai dït ë wär yïn. Na ku mony dït en cï bï a piŋ ke ke. Ënë ka kuany pïïrdu raan. Yïn kan dhɔl, ye pïïr, ënë ka bï nyiëë pïïr, cïn Nyalawai. Lueel ɛn, ka tɔ̈ wɛ̈t kɛn cath wën wec, ku jɔl a pïïr ku waar, ku cïn piɛth ke tɔ̈ lueel lɔn. Wo kuur, athek ye can bä gɛɛr rin, ye ke piŋ. Të thiin bän jäl woi wën ke ke can, ye rɔt geer ëmën. Ënɔŋ kɔc ye lueel, ëna cï monydu bɛ̈n thïn kuk bä kor. Anɔŋ raan kaar bä tääu rec man thiinë. Ë wään muth ke rec man thiinë, të cïn yïn moc. Acan wäär yïn moc. Ee lueel ke wën ŋadï, acan wuur ë nyiɛɛi këde ŋadï. Ku man thiɔ̈kë, wën ŋadï ë tɔ̈ Medina ke kën bɛ nyiɛɛi ke looi thuŋ kën ke wäär ke wun. Ë ke wään muth tɔ̈ ke ye cäär yic, ku wɔk alɔ bäär wën ye, ku wɔk alɔ daai kura wën ye, ënë ke nyic ke looi rɔt ënɔŋ raan. Ënë wään muth. Ye kan thiëëc ku na muc, lɛ̈k ɛn monydu guɔ̈p alɛ̈k thïn, ye mony bï muk, ye mony nɔm riëëu, ye mony lëu bï cieŋ ke yiic, ke bä lueel, kënë wään muth, ënë jam ku luɛɛl. Shukran, Nyango. Kënë apiɛth ëya, ku wään muth. Ee yen abï lueth nhial. Abï bɛ̈n nyan Bor lɔ tɔ̈ ke rou. Nyan wäär cän ë cä. Ku bï le go le ke wa jak. Alan wa ke bɛ̈ny, bɛ̈ny ba jal mai. Bɛ̈ny, dong 1 minute. Amana mo nyan ke le ko nyan der. Bï cieŋ ye, lok cieŋ, ë cieŋ duööc meth. Bï nya, ku ye maath, ka mïr maath kën yïn. Bï cieŋ meth, bï cieŋ wɛ̈t cieŋ nɔm, wɛ̈t mïth akëcku. Maath, anɔŋ ka ŋic kɔ, yem, acï ke puɔ̈k. Bï cieŋ cieŋ, ë cieŋ le yïn thiaak, wën moc. Yïn nyan Bor, cieŋ, cïn thiaak, ë piath jäl lou. Ku ka ke lɛ̈k bɛ̈n röör piny. Röör lɛ̈k ŋïn, ke luel ka juëc ke kedhie, ke ke kɛc nyuɔɔth, ke ka rɔt jïth, adek muk piɛ̈ɛ̈de, ë jɔt rɛc cin paande, ë kënë ke mɛɛn, ë ke röör kɛ̈k ke kɔc. Moc aye cɔl nɔŋ authority de ku naŋ voice de pande, yen ke ya riŋ, kënë looi kënë nyan Bor, pan ku lolo. Këdiɛ̈n thök, wɔ nyuc jam kedhie, wɔ cï kuɔ̈c thiik, wɔ cï nyïïr acuk wɛɛi, nyïïr juëër ago ke piath. Lakin yök tɔ̈ thiik kɔ̈k. Wɔ nyïïr arëët kɔ̈k, pïïr acï thiik nyin. Nɔm cieŋ baai, cieŋ pïïr rɔt looi dɛ. Ani jam na nyan dɔ̈th thukul yic, yïn kuɛc cök. Ba riɛɛr, ba naŋ kë ye lëu paan anindu. Ɛn ŋen. Ee cɔk ke kɔc kɛ̈ɛ̈k, yen ala la cɔk nhial ku lɔ la pan col ŋook, acïn dɛ bɛ̈ɛ̈i cɔk. Lakin na yak cï rou, nɔŋ kë thiin ye bɛ̈ɛ̈i, ku kë thiin ye moc bɛ̈ɛ̈i, ku le tuny wën maan thiin, ka la, cïn pan col, ka dëk bɛ̈n. Ee cɔk ke ye bɛ̈ɛ̈i. Akënë luɔi wec gäric, cï tuak piööc, ba tɔ̈ thukul yic, ba thukul wën ba ke thul, jak. Ke dhaman cï lɔ, ke we nyan Bor, ye këdït ca looi ëbën. Of course, ba cï tääu kë thii ku, wo da ke, man tɔŋ athek. Nyan Bor, abï duɔ̈n ba yen 2 million pounds. Be wek ke uniform wën ke bɛ la support. An dur jam nyan gari, nyïïr gari aba nyan. Okay, 100,000 because of the cï looi ne. Ya la nyïïr ke bon gal, an nyan, we jai ku tiɔŋ ka ku ja ke ŋuan. Awan atɔ̈ ya. Wek ca ke leec, ku Nhialic abï a ke bërë. Ënë ye patron of the day. Ku wɔ cï bï gääu, ke raan ë cɔl Dhɔŋ Wut, Anyariɔl Mathiaŋ, yen abɔ̈ medanic. Anyariɔl Mathiaŋ. kööl tɔ̈ tëde. Invited guests, BCYA Nimule, community Nimule, indigenous community. Yes, hello. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, we cä ke loor në kööl cï we wɔ cɔɔl Nimule, ye köölë. Kɛn bï jamdiɛ̈ gɔl, team Deŋ Guëëc kënë Thɔn Ŋɔ̈ŋ Mal, ku Akëlëŋ Atim Manyuɔ̈ɔ̈r, we cä ke leec acan cɔɔl Nimule në ye köölë. Në kööl wäär cï lɔ, wek cï lɔ tɔŋ ɛn, that one of function kënë. Në thaŋ tueŋ, function tueŋduɔ̈n, BCYA, an kën bɛ̈n, ku ba jɔ them, ba ɣön ajɔ can ba bï bɛ̈n ë kënë. We cä ke leec, acan ca lui insist ba bɛ̈n Nimule. Në launching ë uniform Nyalawei. Kɛn ŋoot kɛn kën lɔ tueŋ, an, bï kɔc cath kɛn aba ke kɔn introduce, can ba ke nyuɔ̈th baai, wala ba ke nyuɔ̈th community Nimule. An, ë cath wën Maulana Nhial Madiŋ, Nhial yic bï rɔt jɔt, ba tueŋ ëmääth. An cath wën Many Ciɛɛr Nhial, an cath wën Mayɔm Deŋ Many Kuur, ku jɔl a Mayɔm Bol Deŋ Macar. Kɔc ke cath kënë ɛn, a part of my delegation. We cä ke muɔ̈ɔ̈th wek ke luɔi ke kɔc wek. Kë ba lueel, yïn Nyalawei, nyan Bor, I think rin apiɛth arëët, nyan cïn Marial. Yïn nyan cïn Marial ë jic, wïr Nyalawei. Lakin yöŋ bï looi ba ya Nyalawei arëët, ee cieŋdun yïn kɔc ciëën, ke yïn ŋoot ke yïn ë nya. Të tɔ̈ yïn thïn, të tɔ̈ yïn panduɔ̈n, ku në community tɔ̈ yïn thïn, yen ke bï yïn ya Nyalawei. Ku na cï cieŋ ëbɛ̈n, cïn community tɔ̈ around yïn të cïn ë cieŋ ëbɛ̈n, ke yïn cie Nyalawei. Yïn cie Nyalawei. Ke rin akën dik kenë yïn. Rin aye ke luɔ̈ɔ̈i. Rin ku cï ke yiën yïn, wala në tɔ̈ rin ke kuanduɔ̈n, ke rin ke adiɛl ke them bï ke luɔ̈ɔ̈i. So në ye köölë, ke we nyïïr ke Nimule, we cï uniform duɔ̈n Nyalawei, acï wu lony në ye köölë, ku yen ka lan ba ya cieŋ, ku yen ka lan duɔ̈n, në ye köölë ke Nyalawei. Diɛl ke them ba ya Nyalawei. Can na yï Nyalawei panduɔ̈n, cïn bï lɔ ya Nyalawei pandu. Wën ke kë kɔɔr ku kënë. Nɔŋ raan cï jam ënɛ, bɛ̈rkuɔn ke dhil wook, aa Nyalawei. Ku na në ke cie Nyalawei, ke de kën ke wo muk. Ë raan jam në ye köölë, my father, Pan Col Leŋ Agɔɔt, ë näk Bɛ̈rä Mohamed, 1983, pɛɛi dhetem, thaŋ yɔ̈ɔ̈r ë kɔn roor. But then, an ë nɔŋ run ke diäk. Ku agut ye köölë, an tɔ̈ kɛn ë lawyer, an tɔ̈ kɛn ë raan important in the community in South Sudan, but because ŋa tɔ̈ ka, ë tiŋ dhïtha. So that means, na yïn Nyalawei, mana ke yïn bï mïthku, aba ke dhil move to the level yï Leŋ Pan Col. Than because yen ke Nyalawei kënë. Ku na cï rɔt pal wei, then ke yïn cï wo bï nhial. Ku na kën rɔt pal wei, ke yïn bï kɔc cï ril lec, ka bɛ̈ɛ̈i ke nhial. An example, Majuk ke kënë, Majuk Ciɛŋ Kɔ̈k, kënë MC duɔ̈n aya. That same bär töŋ kënë, yen ke në wun thïn. But today, wɔ kɔn luel ka ke baai, can because nyïïr la woi, ke ye nyïïr Bor, ake piɔ̈ɔ̈th lɔ̈k riit, ku luk wɔ mu, ku cï bï ya kɔc kɔ̈k. Ku yen ke ke lɛ̈k wek, ku yen ke ke thɔ̈n wek. Na yak lueel ba ya nyïïr la woi, then ke yï them panduön, agut cï ba lɔ pandu, ba ya nya la woi, agut cï mia në kööldä. Yen ke ke lɛ̈k wek kënë, ku yen ke thundiɛn lɛ̈k wek. Kërë rou luɛɛl, wek nyïïr akëckuɔ, në run tueŋ wän, wek ke cie lɔ thukul yic. Lakin thaŋ wäär wɔ lɔ wɔ thukul, wek ke tɔ̈ thukul yic wën wɔ, wek tɔ̈ thukul yic wën wɔ. Agut cï bï kɔ̈k kɔ̈k wek bï thök jamat. Në ëmɛn, wo wedhie, wɔ lui. Yïn lui, ku ɣɛn lui. Man jam ɛn ë wenïïm, ɛn cï thiik ke nɔŋ diäär ke diäk, diäär ke rou athök universities. Ku tïŋ tök ë thök dhil ëmën, ku ke bï ŋot ke kuën ë jama. But what is it that we need ku wo ye family? Wo kɔɔr acan buk mïthkuɔ, buk ke yiëë tueŋ. Wo kɔɔr acan buk röt muk, ku ya kɔc piɛth kɔ̈k ke Junub Sudan. Yen ke ke kɔɔrku, ku yen ke ke lɛ̈k wek. Na tɔ̈ pandun, ye them acan bä rɔt piɔ̈ɔ̈c. Na cä lɔ pandu, ye them acan bä käku, bä ke looi, acan go rɔt muk apiɛth wën ë mïthku, go rɔt muk apiɛth wën ë monydu. So, aluɛɛl ëlä, piööc acïn ë ber ku lueel, lakin ë economy. How do we empower ourselves? Yen ke ke kɔɔr ku mën. It should not stop here from the launching the uniform in Nyanoway. It should go beyond that. It should go by having an innovation that yïn ke yïn ye tik, lazim ba dhil naŋ wëuku. Na bï le wëu ke bï, ku cï nyöŋ në kööl, ke yïn loi këdu yï tök rit, yen ke kë kɔɔrku. Can week ya, we cï piööc. So yen ke kë luɛɛl. Yïn ë Kuɔlëŋ Atem, wën ë teamdu, uniform aca looi në ye köölë, ku ke luɛɛl ëlä, na ye run bï bɛ̈n cï, raan bï bäny lööm ë tɔŋ nïn, then ke cak a small business, acan bï looi for team duɔ̈n ë BCYA në nyïïr Bor në Juba. Ku cï ke lueel ke kɔ̈k në tueŋ na nɔm, ke wukë, duɔ̈kkë ke cä la kɔ̈ɔ̈c në uniform kɔ̈k. Thɛmkë, can bï wek ke luui kɔ̈k, ka wën bï ke ya yen we. Na nɔŋ kë function kun cït ke ke, ku we cï wëu bï thiic nɔŋ wook, ku we cï wëu bï thiic nɔŋ community, ku we cï wëu bï thiic nɔŋ mɛrkuɔn. Yen ke kë luɛɛl kënë. Ba ɛn bï dhaman aba päl, ku kë thiinë yen ke luɛɛl. I need you, acan now let us transition from the time of association. Time association ë thök. Time association ë tɔŋ wook, ke wɔ ye communities ë thök. Association ake gɔl kek 90s, but now wɔ tɔ̈ 2024. Still a reason for association. What we need ë association ku wëu bï ke abë ke ka kɔɔr ke. So wek, ku we nyïïr ke Nimule, thɛmkë acan ba dhil naŋ thanduuk kun, thanduuk kä, abï we ayen wëu. Na yïn wëu ke we, ku gam ke bï, na nɔŋ këden wanë, ku le ke duɔ̈ɔ̈r tɔŋ week, then ke ke nɔŋ kë looi. Na le 20,000, le duɔ̈ɔ̈r ke nïïm, acan aka community. You cannot make it and be 100,000. Ë kënë ke ke nɔŋ kë kony. Yen ke kë ba lueel, kɛn ë lɛc. Na ba ka cie ba ke guur, ke ke ye looi ëbɛ̈n, cï man kɔc tueŋ ŋɛc cï jam, an bï kë thiin ya ba yen we. We ba ke yen 2 million South Sudanese pound. Ka ke payment, ke cï we ke function ë looi, but akaar ke acan bï we ke la lup në kɔ̈k, ba ke luɔt mit akɔ̈l. Yen ke kë luɛɛl. Ba ɛn, agut cï tënë, an bï kɔ̈ɔ̈th yen. Ku lec Maulana, ɛn kuan cɔl yen akɔ̈l. Agut cï tënë kë wɔ cï bï gääu, ke raan ë cɔl Macol Anyaŋ Macol, of Dizzy, Bar Village. Of Dizzy. DJ. DJ. An cï bɛ jai tënë. Agɔl këdë. DJ ni. My colleague Peter Majok, yïn ca lɛc, yïn cï dït ke ca tääu, yïn acï dït ca lɛc bɛ̈ny sakit. Ee dït kɔn, ke dït jɔk nyan thuk, ke dït de kual ba ya tiɛɛŋ. So, yïn ca lɛc ë dït kënë. Ku cï tënë, ka kë lɔ në jam yiic. Ke cï piɛth ye köölë, ke cï röm thiek ye köölë, man yen Maulana Leek, Leek Pancol, jɔ looi, bɛ̈ny Jɔk, man yen cï jam Jɔk, yen patron of the day, jɔl a bɛ̈ny Ŋuan, man yen jam ke ya, Chan Makol, man yen matron of the day, jɔl a bɛ̈ny David, bɛ̈ny Jɔk, ye köölë yadäŋ, man yen wan madam, the chairman elect, bɛ̈ny Kɔɔr, yïn ca lɛc my brother, yïn ca recognize, yïn ca lɔɔr, yïn ca luny. Bɛ̈ny ke UTYA, ya kï chair, yïn ke UTYA, ya bɛ̈ny ke Bor community tënë, bɛ̈ny ke young community, bɛ̈ny ke Greater Bor, can woman, wa piɛth ke yï köölë, wa piɛth ke yï köölë, man yen ye BCYA të bï jël Nimule, kën yïn Nyalawai, jɔl a diäärken, jɔl a mïthken. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke lɛc, rin ke panda, rin ke pan Bor. Agut cï tɛ̈n kënë, kɛn cï lɔ në jam yiic, ka kɔ̈k ke jam kënë, ye ka bä cɔl tueŋ, acie cɔl thiëŋ, acie rɛɛc cï Nimule, acï jam kënë, acie raan ka ke wään, ka cï röt gam ëbɛ̈n, kënë ɛn, raan tueŋden, ku acï rɔt ke jam tëde nhial, ku abä ke dhiɛc ke jam keek. Raan tiŋden ë Honorable Mabil Makuac, Mabil Makuac Dau, yen ë former Minister ë Culture, Youth and Sport, wäär akuma yic, ë my colleague in the service, ë luɔi ke wäär. Raan cï ëmɛn, bɛ̈n paan ke Fiji, ye yɔ̈ɔ̈k bɛ̈n tueŋ, Honorable Mabil, ale rɔt cït bɛ̈n tueŋ, Honorable Mabil Aliɛɛr, aya our representative, AMC, representing by payam de akumadan ë Jonglei, yen abï bɛ̈n tueŋ, raan ë diäk, David Ayuen Dick, Ayuen Dït Alec. Yen David Ayuen, ë former deputy chairperson ë BCYA. Kek aa kɔc ke luui BCYA ɣɔn 2002, 2003, kek aa kɔc luui establish raan tueŋ ë kɔc muk BCYA, ë raan ë cɔl Zakaria Keny Mac. Na thok tɛ̈n Zakaria Keny Mac, ke ya Ayuen bɔ̈ kën raan ë cɔl Nhiam Keny Thiɛk. So, former chairperson, former deputy chairperson, raan de ŋuan, ë John Mayel Nhial, John Mayel Nhial, my family friend, ku ke former chairperson de UWA, ku ka ya advisor akuma de UWA ke de man thiɔ̈k kënë. Raan de them, ë my uncle, Senator Achol Mabior, Achol Makor. Yen ë Deputy Secretary de External Affairs në akuma de UWA. Achol Makor. So, ke kɔckë, ya ke jam ke yen, ya në wok maar ënë, kɔc ke bï, kɔc cɔk kööl ë jɔl thiëkic, cɔk nɔm jɔl daai, ya kööl thiëkic ye kööl kënë. Cɔk Peter Nyaŋ Akuei keek, yen ye tɛ̈ɛ̈n ke da jam guɔ̈m, yen ye kɔc tääu YouTube, ku yïn ke jɔl lueel na raan yen, Nyaŋ Akuei tääu Nhialic, Ku ka jël në YouTube kën jam daai, ka na ku lɛ̈k arëët. Jam ke wɔɔk, jël awän mäthda, akuëi në luui kën yen. Jël akɔc kedhie, kɔc ëbɛ̈n, kɔc cak bï cɔɔl yedë, ka ka bä ke bä lɛɛc, akɔ̈k ke paan jël ë tɔ̈ tëde, kɔ̈k ke youth, especially kɔ̈k ke youth, ke my uncle, Ajam ku Mike Keek, kënë bäny ke section Waji nɔŋ Abɔ̈dït, ku jɔl a Alian Wiëët, we cak ke leec, duɔ̈ɔ̈r ca lueel, ku jɔl a yic ca lueel, ku jël tɛ̈n kënë, ë kɔ̈k ka bä ke lony, acuk kɔc, acï ke lɔ paan lueel, acak ke lueel rin, ku cï ke looi raan, abä ke lony cï thok, ba jam, ba jal a kɔn, we cak ke leec, we cak ke lony. Në köölë, can ba jam ye gɔl kɔc kɔ̈k, ke ke tueŋ, ba jam ye gɔl, aya lɛɛc, can acï raan looi ke piɛth, ke ke yï looi, ke ba raan dhuɔ̈k alɛɛc, can käŋ ke rɔɔr looi alɛɛc yic, na cï raan leec, ke cä looi de piɛth ë kööldä, ke wär ë kuar akul cï looi këdä. So, wek kɔc ke Nimule, ŋɛɛr, especially kɔc youth, ŋɛɛr bɛ̈ny Deŋ Guëër keek, ku jɔl a bɛ̈ny de biak de nyiir, ŋɛɛr Akuëliŋ, na de Manyuɔn, ŋɛɛr keek, jɔl a bɛ̈ny de kɔc dït kuɔn, uncle, Col Ŋɔɔk, jɔl a bɛ̈ny de diäär, we cak kek leec, ajuɛl diɛ̈n ca looi, na de cie week, ku wek bï cïn mac, ke dɛ̈t kën wek cɔɔl, ku ye kööl cä ke cïn, kööl kën abï a bï köl, ku ke lɔ rɔt week, we cak kek leec yiic diɛ̈n ca wek wɔ. Ca ɛn cɔɔl ba yɛn kɛ̈k kɔn ë ye köölë, kën athiɛk arëët, ca wek leec alɛɛc ye ka kën week, ba de piɛth ë pan Bor, ba looi, yen kɛ̈k wek leec. Wala jam yic, ka ba gɔl në biak de nyiir, acan kë loi wun ye köölë, ee kë cɔl lɔc cïn uniform. Uniform acuk lony ënhial, ë acuk lony, ku acuk teem, ku uniform duɔ̈n wën nyiir, kaar ba nyuɔ̈th wek nɛn adäk yen. Uniform duɔ̈n ku lony në ye köölë, acï Nhialic cï gam paan nhial. Käŋ ke rɔ̈m abï nyuɔ̈th wek cï Nhialic cï gam në ye köölë, ke life example, ke ka dɛɛi keek. Kë tueŋ, në bï wek wo Jɔŋ Thɔɔr, Jɔŋ Mariar akuɔc ca tïŋ, Jɔŋ Mariar cï dual dual ë kuec juai apiɛth alɔ ke dhiëŋ cï nyïïr Bor, ku dhiëŋ cï nyïïr lɔ wai. Go bei, alɔ bï lɔ thɔn ë jur amany. Ke nyuɔ̈th ë cï duɔ̈n, cïn cïn ŋö cäŋ, yen kë luel Nhialic cï kë cä looi, aca gam ke Jɔŋ Thɔɔr bei. Ë man piɔ̈u nhial, kɔc aa lɔ bɛ̈n kënë miɔɔr. Nyuɔɔn Mariar ënë, ë bal bɛ̈i, ë nyuɔɔth ë këde köölë, ku loi guɔ̈p ë tueŋ kënë këde rou, ë nhiaar gɔl ë wën arëët. Na ye bäkë köölë tënë wën ye ku looi cï tem, jël ë ku nyuɔɔth aya thiɛɛi kënë. So, ku cï tënë, ka ka ye nyuɔɔth adäk ke yen, kë ca looi në köölë acï Nhialic gam, ku man cï Nhialic gam kënë, kë kaar ba lɛ̈k wek cït ba looi. Rin ka thiek yiic, rin ka ye ke jɔŋ piny, rin cïn ke yïn cak, rin cïn ke rɔt cɔɔl, rin cïn ke paandun cak, ye ka ye ke riɔu piny nɔm. Ka ba lueel na kɔc caan, ku rin na jɔk kuc mai, ka wai yïn, ku na jɔk ŋiɛc mai, ke ka cal yïn. Ka ba lɛ̈k wek yïn Bor, wek yïn lɔ wai, yïn cï Mariam. Rin ca kek lööm, ke paan Bor ca kek lɔi, ku ka cɔl yï lɔ wai. Ke rin kakë, na thiëëk, na piɛth, cï man cïn wɔ ke lony në ye köölë, ku wek aa kɔn piŋ, ku wek kɔc ke Nimule, ku yak nyïïr ke Nimule, bäk ke uniform de nyïïr, bäk ke lony official, ku wek ca ke rin kë, ca ke cɔl dhiëth yiic, duɔ̈k ke cɔl ya ciɛɛn. Ë yï thiɛɛi yïdë, abï yï thiɛɛi kë cak looi. Piɛth raan ee ŋɛn raan guɔ̈p, piɛth raan ee ŋɛn ka yï raan ke looi, piɛth raan lɔ wai raan ee ŋɛn ka yï ke lueel. Cak röt cä ciɛɛr yïn keek, duɔ̈k röt cä wɛɛr yïn keek. Nyan Bor, nyan Awai, acie gɔ̈k dai cï thöl ë cäärë, ka cie nyan Bor, ka cie nyan Awai. Ya ye ken Jiëŋ yen nyuc, ken Bor yen mo nyuɔɔc ë wäär, wäär yen bɛ̈n ku wäär yen ke nyuc, ake nyuc kɔ̈u, ku na ye wäär ka cuk wɛl, cuk wɛl la kɔl. Ken kɔc nyuc yen mo kɔc baai thok, ee bï mo nyuc bï mama du tïŋ, ee bï mo nyuc bï wan du tïŋ, ee bï mo nyuc bï wun tïŋ, ee bï mo nyuc bï nyan kuc tïŋ. Yen ke yen mo cɔk kääc. Ke röör ya ke wo dɔm Junub käkë, acie yiëth ke nyan Bor, acie röör ke nyan Bor, acie röör ke nyan Awai, käkkä acie kek käkë. Ku nyan Awai ë kɔc baai lɔ kënë kɔc cin. Na le määr nhiam ku nyan Awai, ke lɔ kuan acan ku le biäk ke thii. Ke ka yic, ke kɔc aa luk ke tiam ku kɔc wäär ë kɔc baai lɔ. Na nyan Bor cï määr ku jël kɔc ke nïïm yen acan ke kɔc ke dɔc lɔ bɛ̈n. Ku acïn kɔc bï teem, acie nyan Awai ke kënë. Ku acï cɔl nyan de ke kënë. So në ye köölë, ca uniform nyïïr Bor ca tääu ë kɔ̈u, ke yï rɔt bɛ̈n nyan Awai. Dï cïn nyan Awai, acan anyiɛɛi piɛth, ë dï dït ë nhial, acï lɔ Awai ëbɛ̈n wek. Ku apiɛth bï lɛ̈k en, anɔŋ raan cï lɔ Awai ke bï rɔt woi. Ku rɔt ë ciɛɛn, ku riɛk ku yak apiɛth. Ku riɛk ku yak apiɛth, ku ciɛɛn. Ka bä lɛ̈k wek ke we nyïïr, diäär ke dït wɔ bï thiɔ̈k, jɔl aa ke diäär, cakë deet ke ŋoot ke riɛtkë, acï diäär kuɔ ënë, adhie ke ya nyïïr lɔ Awai. Na në ke rin ke cï ke cäth ë diäär ke mär kuɔ, ku aake cï ke cäth thɛɛr, aake cï Nhialic ke tɔ̈ɔ̈u, ku ke jäl yen wek në ye köölë, acan ago wek aa jam, acan wäär kɔc aake cï ke jam. Mär kuɔ adhie ke ye cï muɔl an, acï nyiɛɛi ril. Kɔc cï piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, kɔn kɔ̈k Bor yic ka ke mut diäär keek. Ake mut diäär cä lɔ bï ya mathon. Acïn dhil mac, acïn dhil apiɛth, acïn dhil këriëëc ëbɛ̈n. Ku ba jäl bɛ̈n, ba jäl dɛ̈ rap, ba jäl a cïn kɔc aa yɔ̈ɔ̈k ɛn, ka ca cï kë ŋaar kɔc ke yïn. Wek cï ke muk yïn. Kɔ̈k ake mut diäär keek, ku adäär ke thïn ë mac. Awɔ ë bɛ̈n kan mol. Në bɛ̈n 1976, ku në dhiëth thok 1975, në bɛ̈n kan ŋuɔ̈n. Kɔm agɔ lɔ kɔc cï thaar tääu thïn, can käk paan Bor can kek aa lueel. Na de nyïïr ke run dë, ku cie nyan Awai, nyan cï Marial caal, nyan cï paan Bor caal, kënë cï yɔ̈ɔ̈t bei. Can ayï yɔ̈ɔ̈t na de ye, na cï wɔ cï lɔ thou, ke lɔ lɔ dɔk wei dɔk, ku thou ke cal kuɛɛt tɔ̈ ku bɛ̈n aya, cie ke yic. Na cïn nɔm ku kënë yïn ku nɔm kë cï thiit, ke muk mɛɛth kënë abï a mɛɛth ë paan Bor ë köölë, ku yen ke ya man ë nyan Awai ke kënë. So week, thamkë ba rin, ba kek caal, ba rin, ba kek ca caal week. Duɔ̈k rin, wok ke ca ya wai tɔ̈ week. Kën kënë duɔ̈k wei yen, lɔ tueŋ, ku ban jam thïn kɔc kuɔ, kë duɔ̈k ban jam thïn, ee kë ye cɔl cieŋ, cieŋ de paan Bor, cieŋ de paan Bor acï riääk, acïn ë wär wäär kën kënë. Wär wäär dït wär kuɔ thïn, ku cïn thaar tɔ̈ kuɔ ŋuɛ̈ɛ̈n, ku ke deet thïn cït man ya kul cït ŋɔɔm, acïn ë wär wäär kën kënë. Ku ke cï Bor yɔ̈ɔ̈k wïn, wär wäär ayï kï ŋɛk looi, kɔc ayï jiäk, kɔc baai cieŋ. Raan tueŋ, kɔc tueŋ, ee raan ë dɔm, maŋic ë dɔm. Maŋic ë dɔm na dɔm ka cï bɛ̈n, ke ŋa ke bï baai de wäär. Na dɔm ka cï bɛ̈n, ke raan ë acuk piu, acuk piu, acuk piu, acuk waar, ku ke lɔ̈ŋ aye röör, aye röör maŋ alɔ ke lac. Ku ka waar, awaar ë ke wut wëër, maŋic ke kul dɔm aröt dhɛl bei, ku bï kɔc kony ke kul dɔm kɔc ke waar, aye ke tääu tɔ̈. Ayï ke lon den ke kënë. Ke lon den ke kënë ke maŋic ë dɔm. Maŋic rou, ee raan jam. Maŋic jam. Na jɔŋ ka bɛ̈n wäär, yï Bor yï nyiɛɛi looi wäär, yï jiɛɛm nyiɛɛi looi. Na jɔŋ ka cï bɛ̈n kɔn nɔm tɔŋ looi, ke tɔŋ aye juiir, agut bï maŋic ke jam. Kɔc jam kɔc wun wël ayek ke tɔ̈u, ku lɔ ka cï lɔ tɔŋ ayï ka cï lɔ wël ke dan thath. Ku lɔ ka bï ka cï lɔ wël acan ale ke tɔ̈u, ku raan lɔ, ka cï raan lɔ ke juiir. Maŋic abiäk, akɔn apiɔ̈u wään, kɔn aɣɔ̈k, ajiɛk kɔn awun ye kööl. Ku maŋic ajal ajal arëët. Acï Nhialic, ka kuɔn ye raan ŋɛɛny piɔ̈u, raan ke ŋiɛc piɔ̈u apiɛth, can piɔ̈u ye ŋiɛc, acie kɔc ye wɛ̈ɛ̈t. Raan ke ŋiɛc piɔ̈u apiɛth, wek kuat, wek kuat. Kuɔn cïn wek juëc, ee ka kuɔn aye ke piɔ̈u apiɛth, na jɔt yïn ŋot ku ruɔ̈k tök, ka bï wuɔ̈ŋ de bei. Na jɔt yïn ŋot ku ruɔ̈k kerou, ka bï wuɔ̈ŋ de bei. Na cï ka kuɔn, ka ke bä lɔ kuɔn kɔc cï wek cï ke la yen acɔɔk, acɔk yïn rɔt aye tök, cï ka ke kueet. Jɔt yïn ŋot ë malë, ka luel cuɔŋ acï gɛɛm, ka luel Marial ɣɔɔc ke 15. Alɔ lu ɣɔɔc ke 15. Alɔ Marial ɣɔɔc ke 30, yïn ŋot ë malë, ajɔt yïn tök. Na yïn ya paan ke tiiŋ, ë bï rɔt thiëëc adï wäär ku jɔt. Mɛnh ë bï dït ë bï rɔt thiëëc adï wäär ku jɔt. Kɔc ka dhiac ke tɔ̈ cï ma tɔ̈ wɔɔk thïn. Anɔŋ kɔc yen ke tïŋ wun, wun wur ë jɔt, yen ë ke tïŋ wun wur ë jɔt, cï la de ba lëu dök, ka cï guiëër piny. Ku na ye miäk kööl, ku cï tïŋ cï de thiɛl la ke cä tïŋ. Na ye miäk kööl, kï bï kɔc ŋuan alɔ kɔ̈ɔ̈c, kë ba löŋ ë kïn. Raan acïn anyac, ë raan pan anyac, akuec cï we mïth ke röt. Ke cɔl anyac, aa rɛ̈u cuk kuöc luɔi ke kueer piny, ba raan acïn anyac. Raan cï dhiëth ëde, acïn anyac yen ëkööl ë piɛth cïn ë cuɛt bɛ̈n. Ayen kɔc jam. So, kë lɛ̈k week, wɔ cï cieŋ cieŋ acuk ke liääp, wɔ cï ŋɛk apɛ̈l röt. Cï man raan, raan ëbɛ̈n ë bäny atɛ̈ɛ̈r, ë cï raan tɔŋ ë suppose bï tɔŋ thiic. Ana cï tɔŋ bɛ̈n, ka bï kɔc nyiɛɛn, ka tɔŋ bï kɔc wɛ̈ɛ̈r. Aluel miäk bɛ̈ny cï jël kɔc ala maŋ muak. Jël ŋa ca cieŋ yen luel ë jɛn ŋadï. Ku ka jël ë lɔ de wuɔ̈c taban. Ajël baai la kɛ̈ɛ̈k atɛɛr. Raan acï yen ya bɛ̈ny kën kënë. Bɛ̈ny, ë raan ë caar ë ke duöny wään ke bäny cök ke cɔl baai. Acie raan bɛ̈ny bäny nhiaar wɛ̈ɛ̈r. But të cïn bäny jäl baai nhiaar thïn tënë, yen ke baai, yen ke yen dhɛl rɛɛc. So wek kɔc ë Nimule, wek ca ke leec, cieŋ piɛth wën, bɔ̈ ke thïn, ka kuɔn ke Juba kuc, ka kuɔn Bor ku ye can ɛn ke Bor. Ka kuɔn Bor kuc, ka kuɔn Juba, duɔ̈k ke ke looi, luɔi Bible ë jam lɛ̈k nɔn adë ke yen. Duɔ̈k ka yï Parithai ke looi, duɔ̈k ke ke looi. Ya ka yï ke lueel, ya ke looi, acan ka yï ke lueel apiɛth. Kë kaar ba lɛ̈k wek, wɔ kɔc Juba, wɔ kɔc Bor, na cï ya bɛ̈n cï man cïn wɔ cɔɔl, ke kë yï lueel ya ke looi, ku kë yï looi, wɔ ke looi, ku wɔ cï ke dhɛl arɛɛc. Kë kënë can ba pial. Kë yï looi, wɔ ke looi, kë yï lueel yen ya ke looi, yen ka bï ya pial wɔ. Can ë paan wën, ë paan töŋ, yen ë nyiɛc cem, ye la unity de paan Bor, paan ë Greater Bor, ë bï döŋ paan Bor kënë. Yen ka bɛ̈n yen ya unity. Kë cïn raan lɛ̈k wek, duɔ̈k ayuk looi, duɔ̈k kek looi. Ya cï ba lɛ̈k wek alë, wërë thii. Wään cieŋ baai, man cïn wek bɛ̈n Madina wek cï kök. Wään cieŋ baai, wɔ especially wɔ ya thɔn, wɔ ya liɛɛm, wɔ ke la mac ajuɔ̈k, wɔ ke la mac Pakeer. Ai wɔ ke la mac Pakeer. So, ɣɔn muɔi, ai cie tuk ke dhiam piɛth, a tuk yɛn ya, ku ka cie dhiën ëbɛ̈n ke cak ke thïn. Ku wään ë jiëŋ ë meth yen ë jam, can nɔm meth, bï kɔc aa cam, wään jam ke ye guaar yïn tök, cïn kɔc aa juöör, can ago raan ye yök këdï, ago röt guöm de wo ba dït, bï kakë ba jam ya ɣön cïn kakë bɛ̈n. Go raan wuk tökï, raan tök cï rɔt maar wut yɛn, go dan yen ago kuec, ca rɔt ke ye kuec wään. Cieŋ cïn bɛ̈n Madina, paan Madina cieŋ group. Na cieŋ paan Madina në group, ke group acie kɔc kedhie ke Juba, acie kɔc kedhie ke nɔŋ wëu, anɔŋ kɔc tuŋ nɔŋ wëu. Ku raan cïn wëu, abï wëu lɔ ba yiëk nhial kööl, ke ka lɔ lɛ̈k week. Däm ka can ba röt kuɛɛr, acïn wëu bɛ̈n në group nyin, ku wëu röt thii, wek kɔc däŋ ya cak wek aa cɔk thïn. Yak ciɛŋ kuɔn, yak bɛ̈ɛ̈i mɛ̈ɛ̈th, ago raan cïn këde në ëköölë, bï ya pïïr, cï raan cï pïïr ciɛŋ aa cuɔ̈ŋ wäär. Na ye nhial kööl, cï këde ba yiëk, ke ka guɔ̈p ba kony. Yen ke ya cieŋ, cieŋ Madina kën kënë. Ku Madina, cïn ŋɛɛc lɔ kuɔt piny kënë cï yak thïn de yetök, ka ke ruëëc lɔ ke thöl. Aliu, yak ca tëë Madina, yak ca bɛ̈ɛ̈i mɛ̈ɛ̈th. Kënë, ka ba thɔ̈k week, ba ciɛŋ kuɔn ba ka bɛ̈ɛ̈i mɛ̈ɛ̈th. Ku la ku wala, ca wala ke kënë. La de cɔl wëëth, ë nɔm rou cï tiam ageer. Yen, ë mei de kë piɛth acan yen resources ke bɛ̈ɛ̈i, ba nɔŋ kɛm, ba de mei de rɛɛc. Nya cï macakël ke cï baai lueel, ke cï macakël ë ke rïm kanitha yic, ke wëëth ke bï yen. Wäär cïn en wëu wäär thɛɛr. Wäär cï Garaŋ Anyiɛth lɔ̈ŋ cï paan Bor lɔ ke je cök, ke cök, ke cök, ke cï raan de ke ye. Acïn akut ke juëër yic, ku acïn ka ye juaar kanitha yic. Ku cïn macakël. You take example, wäär bï wëu wäär tiɔ̈k, ë cï wäär tiɔ̈k 2000, 2001, 3, ku cï 2010. Wäär cïn wëu nyic. Kanitha lɔ lɔ, ë cïn mushkila. Wäär cïn wëu nyic. Go mei rɛɛc, yen ya mei rɛɛc, ku jäl bɛ̈n cï lɔ ke rɔt man kanitha, man ë kanitha cï ku bɛ̈n thar mei rɛɛc, man ë kɔc cïn kanitha. I want to tell you, cïn kanitha. Ke rɛɛc. Lɔŋ life example dɛ̈ thïn ya dɛ̈. Wïïrdan wäär, wïïr wäär, yen nya tök wïïr aroc. Wïïr kuɔi kunden kënë, wïïr kunden ë la den, wïïr aroc, cäk ciem ŋa paanden. Kɔn an, ë cï tɛ̈n ë daai yï rɔn kuɔl cam nyin kënë jɔ bɛ̈ɛ̈r, ca daai në ba lɔ̈ŋda. Kɛn ë cï nyin pɛ̈l. Lɛn, wun aa cɔl yïn, kɛn wek tuɔɔl, aku mac röt, ku wiɛl kɔc lɔ̈ŋ ë dhuunden. Na ye wäär cï makɛ̈n yen ke wëu cï bɛ̈n thïn, can jam ë jam akek jam ke project ë nɔm wëu, ca tïŋ man ë ke cɔl luk man Bor ke cin. Awëu, cïn dɛ̈t cï guiir dhɛn lukic. Na tɔ̈ ba cï dan wäär yen ë yïr, ba la ku raan ku ke cïn bï. So wëu apiɛth, ba rac, go wëu aa nyin kɔ̈k cï jam abï. Këde lam keek, na tɔ̈ kënë yïn, ke yïn ke ye baai, cän cï jam ye rɛɛc cɔk yïn, bïk jam ye piath, yïn ke baai kony, yïn ke kɔc kony. Na lɔ dhal döŋ ya, ka ku kɔl ku döŋ në piny nɔm, yï lɔ ba lueel cï de yï woi piny nɔm tënë de bï yïn piny nɔm. Wek nɔm cï waar, ku lɔ ba lueel, bun ciɛɛn, ke de ku döŋ, cän acï raan röör piny nɔm tënë. Kë ba lueel cïn ban thök, wërë thii, ë Debili, jam man apiɛth. Ku cä këde mɔk thïn. Ku kal bï kɔ̈k cï Palual thïn, ye la kɔ̈k Bor. Yen, kë cï macakël bɛ̈ɛ̈i yïku. Kɔn 45, kɔn 46, kɔn kɔn bï alɔ, kɔn kɔn bï la tueŋ cï mandan, aluel ke yï ke youth, awut teer ke youth. Bï suppose bï ke youth tɛ̈n, bï ke jäl pal kɔn 35, bï piny, ku raan 18. Ke bï youth akut, ku bï këdan 36 teer, ku wɔ yï la riɛl nhial ba jäl la pïïr nɔ, ba la pïïr bï ya wëër nyin, ba la pïïr juëc, ba la pïïr thiɛɛk, ke ba nɔm ku lɔ lëu cï mandan, ba jäl la riɛl, jäl la riɛl. Ë suppose bï tueŋ bï ke pal shabab. Ka cï suppose wɔ nïm ba ya riɛl thïn, cï gɔl 36, kï ja raan man, cï lëu ba nɛc lëu ba ku. Bäny kɔ̈k piny nɔm wäär, ake gɔl raan bï kum ke nɔm 33 years, 34 years, 35 years, ka cï 36 years. So wek, ka cï luɔi ka cï pal ka bäny wërë thii, na cäk kë duɔ̈n looi, cäk looi pɛ̈i, ke paan cïn kɔc thïn, kɔn nɔŋ 80s, akï kɔc thïn, ka cï kɔc thïn, kɔc la looi pɛ̈i. Cïn të leer thïn. Na cäk ye looi, ka ke piny, wɔ yï la piny nhial thïn, ke ka cïn kɔc wëët. So, kën kënë, wɔ ke cïn duɔ̈n thïn. Yak bäny, wɔ ke bäny cäk ye wëët. Bäny yak ŋic cï kɔc wac. Ë kɔc cï kɛ̈ɛ̈k man, kɔn kɔc yïr man, thiɛɛi ke cï wär ayï man, ku bɛ jakɛl. Ku bäny mɛn kɔc kɔ̈ɔ̈c, ë bï tek rou, cï ŋic cï cɔl Golgotha, ë bä tiam, ku ke mïth jam, yen ke bäny kɛn kënë. So week, cïn piɛth wën, aa lɔ bɔ̈ tueŋ, ku alɛɛc cï kënë week, wek cï cam arëët, ku luɔi nɔm kë jɔl lɔn, yan bɛ̈n ɣɔn kë jɔl lɛ̈k, wek ke cä ke yɔ̈ɔ̈k ɣɔn lɔ yen, kɔc aa ke tɔ̈ ɣɔn aa tɔ̈ ke bäk. Na jiɛl tɔ̈ ke bäk, ke bäk ë thiik, wën thiik akën thiik, ke ŋa kɔc jam? Yen ayï thiik aa ke jäl mat yiic, aduɔ̈k, acï den jam. Na ɣɔn kë raan cï thiik, yen ë piɔ̈u thiik aŋiɛc ke nɔm, yen ë math yen ë cïn ŋɛi lɔc ë wël. Ku jal döŋ baai kööl tök, tïŋ ajël ɣɔn tɛ̈n döŋ. Raan cɔl Col Kuur, Col Kuur na tɔ̈ bï. Ku jal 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 tïŋ ë yök rɔt jal protect, jɔl looi cï kë wac, jal lɛn cï ber mar wär raan wäär. Wacï kë ber kë mar cï wär raan wäär, ku cï ku nyiɛm jal acan jal akööl nyan Mathɔn. Nyan Lɔŋ ku yï. Man de ke ye kɔn ba lueel ë kë ber kë mar cï ber mar. Go lueel yak jam wɛɛr cï ke nyuɔ̈th wek cie ku mat ke ye ku wek. Ca lueel ku wäär cï jal ye wan. Na yï bɛ̈n tɛ̈n kënë, wok yï ku lɔ wun ku kɔc aa puɔ̈u yɔ̈k yak col luɔi ke matic. Ke yak lueel wek mat ku ke ye ku wek, wek kɔc ku acie yï luɔi ku kɔc Bor. So kënë, yen lam kë, ku cï tɛ̈n kënë, ka jam apɛi, jam arëët, ku ca ke leec. Jɔt wël nhial, yïn bɛ̈n tueŋ määr. Yen ë lɔ wɛ̈ɛ̈r cï määr, na tuc yen ke cï pal yen luel. Na lɔ raan liu mɛn de baai. Na yïn cï bɛ̈n ë mɛn, ke yïn bɛ̈n baai den. Ku wek kɔc ke PCYA, ke ni ke de judge bɛ̈n ke looi ku ca ɣɛn cɔɔl. Kë thiëŋ yic, ë bï kɔc miɛt wël. Jiɛŋ aye lɔ̈k ke rɔt miɔɔc ku wël ke rɔt nyɔ̈ŋ piɛth. Yan acï piɛth ku en ke raan jam alë, ku na wël yïn baai yïn jam. Yan en apiŋ yïn cak jam yïn en ka röt ke lɔ wa jɔl ya köl. So, ku jiɛŋ rɔt miɔɔc ku wël. So, kë bɛ̈ɛ̈i ɛn, ee buk rɔm wël baai ke jiɛŋ en ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Na nɔŋ kë thiin ë tɔ̈ kënë ɛn, ben wek kënë bä looi, ke ka gɛm week ke cal cït kënë aye looi në week. So kë thiin bä gäm week, ke we ye nyiëër ya juɛɛr këde looi, ka bä lok tɔŋ yol nhial manë, ku wɔ kën jal, bä lip kerou South Sudan pound. Aya dɛ, ya mɛn kuɔ, ya wään kuɔ lor apɛi, acï wek kony nyap, ku acïn nyan riɛɛr, acïn man tɔ̈ ku man ë rɛ̈ɛ̈r. Wek ya, kë thiin bä yɛn week, abï Nhialic ë jiɛɛm bä jäl ë jɔu, bä ke yɛn ë kerou pound abɛ̈c. Alɛɛc, kënë tënë, kɔc ke Gogrial, abä ke yɛn ë kerou pound. Bï Nhialic abï ke jɔu ëdë. Ku cït tɛ̈n kënë, wek ca keek leec, jamda, aya buk ka jam bɛ̈n, wek buk guur, ku alɛɛc wën ka, Nhialic ka, jam ku paan wën ka cï man ë jɔu wek ke wun thɛɛr. Yak ayuk ke lueel, yak ke lok, ku lal ke yiic, ku ke yuk looi, wek ke looi, wek ca keek leec. Ënë cɔk wɛ̈t de Nhialic yen ku bɛ̈n ke bï cök, acïn raan bï ŋɛɛn ke bï kɔc nɔm can aye ku ye kurcï, ku kɔc jiëëŋ bï wut lueel, thiɛɛi Nhialic keek. Na bï ye kuc tɛ̈n, ke kɔɔr në ŋu, ee ka bï wël nɔm, bï guest of honor bï ya yen kɔn bɛ̈n, agut bï wɛ̈t jɔl a thök piny ciëën, acan jam ku kɔ̈u cït man. Acïn raan bɛ̈n cɔl jam, thiɛɛi Nhialic keek. Ama na ye kursi ku raan döŋ cï röŋ ke abï bï cök ke lɔ̈ŋ, le baraka ya wën ë thok. Ku abï cök, ënda ya bɛ̈ny yïn can dam lɔ̈ŋ, ku nu cïn can na bɛ̈n cï. خلينا نكون فوق من الصلوات. لأن سيدي، ربنا يسوع المسيح، إننا برجع لك شكرا لأننا جاء في witness قناة بتاعنا، اللبس قماش جديد بتاع unity في South Sudan. ربنا كليتا بارك من، كنت من في كروس، فتح لمن باب، عشان بكرة من بيكون future leaders، من كمان بيكون أمهات بتاع بيت، كمان بارسو من بطريقة الكويس، عشان من كمان بولد بيجيب لنا زيادة عيال في الكنيسة. فتح لمن باب، ربنا كليتا بارك من، بارك أبواب تومن، بارك سكول تومن، على من قامل. لأنه دي من فيدا بتاعنا. إننا كمان ودي ناس اللي جا في جوبا، ناس اللي جا في بورو، إنه دي من فيدا بتاعنا. زي إننا قرا في بيوت، أنا كليتا بارك إننا بالليل. أفسنا بالليل مع عيال البطال، عيال متواجدين، عيال اللي بيجي في East Africa، بدور برا برا. يسوع المسيح ساعد منا. إننا من حاجات كتير. إننا بس لكل بس برا يسوع المسيح. Amen. The peace of God which passes all understanding, and the keep our heart and mind of the knowledge of our Lord Jesus Christ, and the blessing of the Almighty, the Father, Son, the Holy Spirit be with you, remain with you always. Amen. Amen.